E muamua, e muamua ona ou faapoipoi lilia. E muamua ona ou faapoipoi lilia faalofisa nai tupua o le vavau, aua le paia maualuga o le tapuaiga Samoa i le susu i susuga o auauna a le Atua, aemaise tupu ma ee o Samoa o faafogafoga mai, o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua. O lea ua uma ona toto le niu i lo tatou va tapuaia ma le Tapaau o le Lagi. Ua momoli foi laau i Fogaa e ala i galuega folafola sa feagai ai auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Malo le tautai i lenei aso paia o le Alii. Faamalo foi le tapena i tou susuga. Le Aso Sa lona lua o Setema, aso 8, 2024, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Bidwill i Sini, Ausetalia, vaalua ma le ataata noa le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa, te maimoa mai ai tala o mea o tutupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Lolofie Galumalemana Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi, fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga o le e ono faamanuiaina ai le mamalu o so tatou atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata Numera 3, le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o le viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Niu Sila, Ausetalia ma Samoa. E faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Epikopo, a le Afioga i le Akiepikopo ia Mosese Tui, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko, lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, le nofo a sea, susuga i tausi Matagaluega ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor faapea foi ona faatalofa atu i Taitaifono o le Ekalesia EFKS i le nofo a Toeaina, Susuga i Faafeagaiga ma Maualuga o le Ekalesia EFKS, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Lau Susuga Pastor Visita Felavai ia Mosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Rev. Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Le Au Paia o Aso e Gata ai, lau Susuga i le Epikopo Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua. Molimau a Ieova Ekalesia Soofaatasi Kanana Fou, malo lava le soifua maua. Le saofaiga a tama ma tinā malōlō manumalo, Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Rev. Savailoto ma le faletua ia Perry Soloto, tama malōlō manumalo ia Rev. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Poto Fou, Bevi Taotua maua i se aso Faumui logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea Julia Moli, malo lava le nofo tatalo. Le ao sinasina si o tatou atunuu, malo lava le onosai i le soifua matua o lo o feagai pea ma outou i aso uma, maise e o lo o taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise totonu o maota ma laoa. Ia lagomaluina outou taotoga tiga i aao agalelei o le Atua. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani i lau Afioga i Le Ao Mamalu, Afioga i le Tuiaana, Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Fetai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele, aemaise le faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele, malo le soifua manuia. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Malo foi faafetai i le HRPP supporters, lagolago malosi i tatou polokalame nei. I lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le fomai foi o Tamaoaiga, Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood Salele, Tuitolovaa ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leusa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Tatou sponsor malosi mai Hawaii lau Afioga Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredton ma le nofo a alo. Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Lemalu ma Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo. Ia aemaise le tapuaiga a tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanaifau-muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Telesia Sekolasi Tikato'o, malo tatalo, malo le tapuai. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasutusa Faaefili Lesina Leavai Maria Akiau Tuala Maria Blakelock Pepe Siitia Epa Galuafi Saufo'i Tooa Mataio Maluloto Matagi Vilauano Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva ia aemaise le tina matua ia Rosalia Mupopomila mafuta mai i Aukilani i Niu Sila. Maasili i Fiti Fulisia i Nuaitele Ili Faasootau ma Matau Malo le tapuai, Gafopula Salua Tele Moas ma le tausi ia Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, Afioga ia Teo Sanele Tunai ma Toomata, Galuvao Leota, tapua pea foi nai matua ia Tapuai Lefau ma Pepa, Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama ma Pauli Ului ma Gafosifulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Seiuli Aliilagolago, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Tafuasua ma Roini, Sua Pentito, RTS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Victor Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faaafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa, le tausi ma le aiga alii, aemaise foi Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Selina Aling Nahio, Petonia Salele Venikuva ma Anita Siliva Leuii ma Peta Salue, Finau Moni Mulipola Mose ma Maria Oulai, Fonoimoana Lagaaia Pele Sauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le Faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seuluga ma Maliumai, Tauā Fesili Amituanai ma Lisi. Pea foi ia Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, aemaise foi le afioga ia Tupuola Perenise Anau ma le faletua, malo lava le soifua maua, Moto Sagele Toetu ma Anastasia P. Weaver, Lofi Posia Moape Lua ma Rosita, Matafeora Mota Hilton, Faumoinapo Wesi Tagiilima ma Tania Niumalikau Valoia Pasui ma le tausi, aemaise le fetalaiga ia Lefau Vaotuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Aoatua Julia Leifi, Taila Faalua ma Aliitasi, Fautua Lelei Iosia Savina ma Jenny, Taateu Fatialofa Semilona, mai Nuu mai Nuuoti Vainalepa Kay Chelson Kuka, foi le afioga ia Faumuina Sefo Sione ma Alapama, susuga ia Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, le afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua, Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei, Tofilau ma le faletua, le Auanae ma Lina Tiuli, Faasavalu Liu Faasavalu faapea foi le faletua ia Faalogo a Felila, malo lava le soifua manuia, Tuuu le Autalili, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Fiti Saifoloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta, Leata Auelua Tavale, Pita le Aututu Manuleleua, Susuga ia Eletise Manuleleua, aemaise le tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart o le Afoa, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Elisapeta Ite Tamausu, Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, le fetalaiga ia Samau Leatigagaeono Solitamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii. Viia le Atua i lenei itula o le afiafi Samau, manuia foi faasausauga o lenei afiafi, le matou api o foliga faapea foi le tatou YouTube. Malo lava le tapuai, a o le viiga lea o le Atua tatou te vii faatasi ai i lenei itula o le afiafi ona o lana tausiga mo tatou. Aleluia. 7 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. O le alofa o le Atua ia ua sili lava lea mo tatou i aso uma. Pei ona tatou maua lenei aso sa matagofie i Lona alofa ma Lona faamaoni. Le aufaipese, tapenaina le viiga o le Atua mai le aufaipese a le Ola Toefuataina mai Samoa. Ia, malo lava i luga o le matou api o foliga i le tusitusi mai foi i lenei itula o le afiafi. Ia, ae le faatalia le fesootai atu i Samoa i le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ua leai foi se isi e alu e video mai le tatou faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei itula o le afiafi, ia, ona ua toe malaga i Farani ia le tatou tama lea o Senio lea sa i Samoa i taaloga a le Manu Samoa. Ia, ua leai foi la se tatou video i lenei afiafi. Ia, o lea la tau faafesootai atu le Afioga i le Taitai Sili i le tatou alalaina pei ona masani ai. Ia, ae faamalo atu foi ia Vi Lauano Tupaitaala lea mafuta mai i luga o le tatou api o foliga. E toe faamanatu atu lava le fonotaga a le afioaga o Lepea e faia lea i le aso Toonai lea o le a sau nei, aso 14 i le itula e 4 i le maota o le Afioga ia Tauaaletoa e pei ona faasalalau atu foi i le taimi ua fano. Ia, o ai foi e manao mia le fia auai i lea faamoemoe, ia faafesootai mai le Afioga ia Tauaaletoa ia mo nisi faamatalaga e pei ona masani ai. Ia aemaise foi le matou le ami a le HRPP i Ausetalia, le itula e 12 le tatou puega ata pei ona pei ona folafolaina atu foi mo lena vaiaso. Faamalulu atu foi ia i latou na se mai nei i le Aso Toonai. Ia ua leva ona folafola atu e leai se tatou mafutaga i le Aso Toonai. Ia ae o le aso 14, ia i le itula e 12 e amata ai le na tatou puega ata, ia ona sosoo loa lea ma le tatou foi ma tatou polokalame ua uma ona faataatitia pe a uma le tatou puega ata, tapenapenaga lava mo le tatou faamoemoe. Ia o lea ua toe 3 nei vaiaso. Momoli foi le faamalo ma le faafetai mo i latou uma lava o e na valaau mai, ia latou o le a manaia latou nai o latou faipule, ia o lea na valaau mai, ia pei o nai tauaiga foi o le faipule ia Aliimalemanu, le Afioga i le Tamaitai Faipule ia Aliimalemanu Alofa Tuuau, ia aemaise foi le Afioga i le Sui Usufono mai i Falelatai ma Samatau, lea foi sa valaau mai ananafi. Ia malo faafetai ia te outou le utagia mai o le tatou faasilasilaga. Talu ai o lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, atu le foa. Le Afioga i le Taitai Sili, le Susuga ia Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Naioti Galumalemana Aiono Dr. Sailele Malielegaoi i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Taitai Sili, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua i le atunuu aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. Talofa lau Afioga i le Taitai Sili, Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia. Ia, lea ua lagona atu. Ia, saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e faamalo atu i lenei itula afiafi. Tai lava. E valaau mai, o lea foi faatoa uma isi sauniga lotu le afiafi ma e manaia foi le taimi e talatalanoa atu ai. Ia ma faatalofa atu ai i le tatou i la outou ofisa ma le tatou polokalame auala atu ai foi i le faafeiloai atu i le mamalu o Samoa o lo o faafogafoga mai i le tatou polokalame o faatalanoaga i lenei itula afiafi. Malie lava. O le solo la nai mea na fai nei vaiaso. O le vaiaso lenei faamaea ai le tatou vaiaso o le teuila. Ia, ae faaiu i le sailiga taupou e sue ai se tamaitai Samoa e tauva mai isi taupou mai le Pasefika. O ai lava e malo, ia e fesoasoani i le tulaga o le faalauiloaina o mataupu taua i mo malo o le Pasefika. Ia, e manatua foi la le vaiaso o le teuila. Na amata mai le vaiaso lenei o le teuila i le tausaga e 1991. Ia, ae na tofia ai au i le taimi lea e le Afioga i le Palemia ia Tofilau e avea ma Minisita o tagata asiasi maimoa mai. Ia, o faatalanoaga la a au ma le pulega foi o turisi, aemaise foi ia le Faalapotopotoga o Faletalimalo. Na mautinoa ai le taumafai o Samoa e fai se gaioiga e faatoatele ai ni tagata asiasi mai i Samoa i le masina o Setema ma Aukuso, Aukuso Setema. Malie O le mafuaaga o lea, lea mea, o taimi pito sili ia ona leai ni tagata e asiasi mai i Samoa. Ma tulai mai ai le gaugau o tatou faletalimalo. A o faatalatalanoa le mataupu lea, ae ou tuua loa ia Samoa ma le Failautusi o Tupe, le Afioga ia Afoa Kolone Vaai. Lea e faauluulu i ai le Ofisa o le Tupe. E ma te malaga i Fiti i faatalanoaga o le faatupega o le Iunivesite a le Pasefika i Saute. I lou tulaga la o au foi o le Minisita o Tupe toe i le taimi lea. Manatua o lea e Palemia ia Tofilau. Ona maolo la ea ma le Failautusi lea o le Tupe. Ma te o atu, o taufua, taufua mai Fiti i Suva. Ia, aemaise le faalauiloa o le pualaau o le aute. E faatoa ou vaai foi lea o au i ia mea. Ou te le masani ai. Faatoa ou vaaia lea o lea foi atinae o turisi. E matalatalanoa ai lava lea ma Afoa ma suea po o le a le faamatalaga o ia mea. Ae faamalamalama mai ai. O le isi lea mea e faatosina atu ai tagata asiasi maimoa i Fiti. O le faataua o aso la ia fiafia a latou. E alu lava le vaiaso atoa, pei o se vaiaso foi lele faaigoa la o le festival, Hibiscus Festival. O aso fiafia o le fogalaau lea o le aute. Ia, na ou maua mai ai foi lea i ina. E tele atunuu e i ai latou mea faapea. E pei foi la o i Hawaii. E fai le latou aso fiafia, ae faaigoa o le faaigoa o le pua foi lele a. E latou festival o le pua lena taunofo. Ia ma talanoa lea ma foa ta o atu loa i o. Ta oso loa se mea faapea. O le a alu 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 ia fugalaau uma. E matua foi la Niu Sila. E latou te faataua le siusiu o le fern, le lau foi lele o le fern. Le siusiu o le laau foi lele lea e tele i Samoa o lea e faasosolo ai ia teuila. O ia faasosolo ai mo mea o isi foi laau teuteu. Ia, a oo i Kanata, e latou te faataua le laau lena e toeitiiti lava tai pei o le gatae. E tu foi la i luga o a foi o ata o latou laei foi e taalo, tai pei o Niu Sila. E le ata o le fern i le metiafu taalo foi lele o le tama All Blacks. Ia. O o la e Fiti. E taualuga i le Aso Toonai e mo mea o faiga tausala. Ma e o le tagata, o le teine la, e piko i tele tupe e lafo atu i tagata e tau ai. O le teine la e seli. O le auau atoa la o le Hibiscus Festival of Fiti. O le tailiga la o se latou kuini. O le tamaitai tausala. E tele ana tupe e maua. Ia, ma mai loa maua ave le pepa i le Kapeneta. Ae ese la le faataua. O le a faataua tagata asiasi mai mo mai. Toe alu le vaiaso atoa. E faataua ai le tatou tu ma tatou agaifanua. O lona uiga o lea mea, e fai ia tatou pesepesega, peselotu. Lua e fai ia, fai foi ni nai faaaliga pese. Tolu e fai taaloga lea sa toe faaolaola ai mo mea o lapega. Ia, le gata i lena o taulafoga. Fai taulafoga a nuu. Faatoa matamata ai lea o tagata i le i taaloga sa fai aso la. Ia fai oʻa popo o kilikiki. O kosoga. Koligagogu. Fai uma taaloga ia. E le gata i lena, a ua fai ai ma kuka eseese faa-Samoa. Lea foi la na fai ai ia faaaliga kukaga o meaai. O tatou o le umu. Ia, o isi e fai le umu tagutagu foi lele a Niu Sila ma Toga. E faatoluga fue le umu Samoa. A la e tagu lava le ia mo mea o hagi. Ia, Foi mai loa avatu le pepa i le Kapeneta. E lua la fugalaau na filifili ai le Kapeneta. O le tauiga ma le mosooi. Ia, alu alu le fono a le Kapeneta, fai loa le faaiuga o le a tauave le teuila e e a foi e e fai si umi o lelei. Ae tuu le mosooi e e felesi i le taeao ae oo i le aoauli ua ua magumagu. Ah. I, magumagu koe magogi. I. Faaaoga ai loa la e o le le teuila. Ia. A le laau foi la lea o le teuila. I. Na maua ai i ma le igoa. Na ala la faaigoa le le mea lea o le teuila. Ae manatua foi o na faaigoa i le toalua o Robert Louis Stevenson. I. I le taeao foi lele e ese le igoa o le teuila sa i ai. Ae ai e fiafia le ia le toalua o Robert Louis o Tusitala. I. E ala mai le taeao foi lele na ai e tele sona toga teuila. Ia na o ane lea o aufaigaluega teine tau teuila ma faatutū solo ia teu i lona fale. A oso mai la le la i le taeao i ila foi lele. Ah. I. Leaga la lea, faaigoa loa le fugalaau lea o le teuila. Ae ese le igoa sa faaigoa ai le teuila e tatou. I. Ia. Ave loa i le Kapeneta. Lea la na talia ai loa lea o le o le fautuaga lena. Fai loa ma le iuga o le a fai le tatou laa tatala. I. I o i le malae tutuu. I. Valaau mai foi Malietoa alu atu tatala. O le matua tumu i tagata ma meaai eseese. I. O umu o faautaga, fai umu e o atu papalagi tilotilo i ai. Faiga umu. Ia le gata i lena, a o le tulaga foi lele i le i le ofu luau. Ia o le fue e ao atu ia palagi faatutu ai. Ah. I. Ia ma ia lakou pai ua pau. Makalo ma u. I. Ia, o le mea la lena sa sa fiafia tele ai ia o e lagona mai. I, lea e kilia lelei lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, sa fiafia tele ai tagata. Ma o le mea ua tupu. I. E tatala i le po o le Aso Sa, le vaiaso muamua o Setema. I. Le vaiaso mulimuli o Aokuso, ona amata loa lea i le aso muamua o Setema, le aso mulimuli la i le Aso Sa mulimuli. I. Amata la i tauvaga pese lotu. E lea na matua tuga i luga le le malie o Pakuga. I. E tumu o isi tauvaga ua keletele o faipese ta le fale vaveao. O la e alu lava ia ia tauvaga. I. Ia, o le mea la ua tupu, ua tai mai loa i ina i le taimi lena ma mea o malologa a le anoano o Samoa. I. E le gata mai Niu Sila, o Ausetalia, o Hawaii. Ia, ua oo ai ina toe foi mai le toatele o tatou tagata ma turisi. I. Ma ua suia atu ai le mea ua, ua le ofi ia tagata e faimalaga mai ia Aokuso ma Setema. I. Ma ua matua tumu ai ia, ia hotels. I. Tusa la lea ua, ua taunuu lava le faamoemoe. I. Ia, aemaise loa la, ia, ua toe fai ma le tatou totogiga foi lea o elei, a. Ia, ua matua omai tagata i fafo ma faatau elei e ave e faimeaalofa ai. Ua toeitiiti lava pe le elei. Ua le toe mananao i ai ni tagata. Ia lea la ua matua malosi loa le alu o le teuila. Sosoo ai lea fai ai ma le isi iuga lena. O le a teuteu maa ai. Ia toe sosoo atu ma le isi iuga e o le a tiai mo loa laga mataga ia na i ai. A o le a lalaga loa i Samoa, a, sa faaigoa i o le iniini. Ia toe faaaulelei ia Toga. O mea e o faatasi uma lava mea na. Ae fai la ia faaaliga i le vaiaso tonu lava lea o le teuila. Ma omai ai ma nai loomatutua mai Savaii ma Upolu e omai foi e tafafao ai. Ia, ma faasalalau aloaia ai loa. O le a faalauiloa Samoa i le fugalaau o le teuila. O le ma, ma, ma tusi loa i laei, a, a i taga o laei foi o tagata, o le teuila, o le national flower lea a Samoa. Ia, o le mea la na malie, lua ea tausaga ou toe alu i Fiti. A ou alu atu loa ae faamaea loa le ia le latou foi festival. A matua leaga lava le ia upu a tagata na aumai i le nusipepa, ua tatau tapuni. Talu ai e i ai si teine lena na malo i le po. E tapuni faitotoa ua malo le tele o lana tupe, ae toe oso atu lava le isi faipisinisi oso mai tua, aumai ana tupe i lona afafine lea e a foi e totonu. Alu atu lava le tamaitai lea toe sili. A o lea ua uma ona faasalalau le taimi o le po i le taimi na tapuni ai. Le la lea na matua faitio ai lava tagata. Malie lava ua tatau ona tapuni aua ne i toe faia le ituaiga faiga lea e fai e Fiti. Ae fai se mea e ua'i ai turisi, ae tuu ituaiga mea ia o le suetupe ai foi le mo fesoasoani. Tatou o e faataitai mea la e fai e Samoa. Ona ou aka ai lea. O tatou lea na tatou atu tatou gaoia maia ma faataitai mafaufauga o le au Fiti. A o lea fai mai le Fiti toe mai toe gaoi atu ia mafaufauga o Samoa. Ia o lea la sa sa tapuni anapo ia ia le tauila, ia ma o se mea foi pisapisao ai foi le tatou atunuu. Ae faamalo foi i aiga o nai teine ia 15. O le a saili mai ai se tatou tausala. Moi. O le mea la matautia na tupu i le tausala, o le e lima lelei lava tausaga o ou Minisita o le Turisi. Leai lava ma se tege Samoa na na oo i luga e sili. Sili ia, e sili uma ia ia tege mai fafo. Ia, fai ai loa ma le iuga, o le a le toe faia e le Faalapotopotoga ia a tina i tua le ia le a foi le ia filifiliga o teine ia e o le tauvaga. O le a filifili e le Pulega o Turisi. Ua le lava lou mā, ia, aua matou te o i Toga, ae sau, ae lau mai e malo le Toga ae oti lava tatou. Ia na la lea na take over ai loa le, ia le tatou ofisa o lo o vaaia turisi ma faagaoioi. E o i ngā loa la lea na tatou sili ai loa. Pe 5 ea ia tausaga sosoo, ave ai Samoa le, ia le numera muamua. Ah. Ia, a le tala puupuu lena, lea foi sa pisopiso i lenei vaiaso. Ia ma le vaiaso foi lenei na tuumalo ai le se tasi o toeaiina lauiloa foi sa faifeau toeaina malolo o le EFKS sa toeaina le gata Taitaifono i le au toeaina toe Taitaifono i le Fonotele a le EFKS. Tau se kale faitoa. O le tulaga la lena, lea na tuumalo ia ma fai ai ia tapena o ia sauniga faaiu le Aso Faraile. Tasi lea faifeau ua leva foi ona faifeau i Vailoa i Savaii. Ona sosoo ai lea ma Apia ma malolo mai ai. O le tasi lea faifeau sa masani ona fiafia tele le Malo e valaau i ai. E faapea foi la ma le e pei foi ona fiafia le toatele o le Malo e valaau Oka Fauolo. Oka Fauolo Utufua. Ia, o le isi la faifeau matua fiafia le Malo e avatu e ana sauniga. O le faifeau o Vailele. Susuga ia Sios. E afua ona fiafia i ai le Malo, ona o le loloto o latou tapenaga. E le gata la ina loloto mataupu silisili, ae toe puupuu. Toe puupuu. O le mea la lena o lea e sa tele ina faaaoga tele ai ia Utufua tatou Malo i le tele o sauniga. Ia, ma o lauga foi na o le aso. Ma molimau. I le tele o aoga taua e maua mai i le loloto o le laugaina o Afioga a le Atua. E le susuga le ia Utufua. Ia, faamafanafana e le Atua le faletua ma le fanau ma le aiga faaaloaloa. E tasi la lena mea tele na tupu i lenei vaiaso, ia aemaise foi. Ia, o polokalame a le 100 tausaga o le lakapi i Samoa. Lea sa faagasolo ia ma faapena foi ona ona ai ia le toatele latou sa omai mai Niu Sila ma Ausetalia, tama tuai o le Manu Samoa. E auai i le faamanatuina o le 100 tausaga o lenei foi faagatama ua lauiloa ai Samoa i le lalolagi. E ese le mataina o le savali i le taulaga, ia ma e momoli foi le faamalo i tama tuai uma o le Manu Samoa sa mafai ona felelei mai e auai ma latou molimauina ia lenei foi faagatama ua lauiloa ai Samoa i le lalolagi atoa. E taua tele le tulaga lea, aemaise lava le taimi lenei i le toe taumafai foi o le tatou Iuni Lakapi e toe sii i luga le tulaga o le Manu Samoa. Lea na maoae tele lana taaloga ma Toga, manumalo ia Toga. Ia, e ui ina malolo ia Fiti. O nei la lea e malaga i Iapani. Mo le latou taaloga mai Iapani. Ia, talosia ia e manuia le latou faamoemoe. Malie lava. Ia, e momoli atu foi faafetai a le Iuni Lakapi i le aao foai. Faafetai lava. O le toatele foi na auala ane nai a latou meaalofa mo le lagolagoina o le tatou Manu Samoa ua fesoasoani tele lea meaalofa mai. E tau faamalosia ai le ia le itu tau tupe aemaise le faaleleia atili o nai seleni mo le maua tupe a tama taaalo. E masalo o le tulaga lea o mataupu sa ou fia talanoa ai. Ae e i ai le isi mataupu taua e tatau lava ona ou pai pea i ai. Malie lava. Sa ou talanoa atu i le muamua i a matou feiloaiga ma na fai e ma Faamasino Sili i le 2016 mo le sana tali mai i le fanoga o faipule, le toatele faipule na i ai. E i ai lava la faipule o le matou vaega e le o i ai, e le o toe i ai nei, ua oo i le itu o le FAST, e le i auai. Ia ma e masalo a na auai, e latou te le taumafai e toe sui ia suiga taua na matou faia i totonu o le Faavae. Ona o le fesili lava lea i le tulaga e afai e moni faavae i le Atua Samoa ma ana tu ma ana agaifanua, aisea ea la e faiaina soo ai ia alii ma faipule e mataupu e molia ai e se tagata e toatasi o lo o faavevesia le pule le toatele. Faapena foi ma faalapotopotoga e pei o fono Ekalesia i ai le mea foi na tupu i le EFKS toeaina. Nofo ai ma faatea ia se faifeau toeaina, se faifeau i Brisbane EFKS. Lea na ave i le faamasinoga. Ia ma iu ai ina i le apili ina malolo ia ia toeaiina o le Ekalesia, o se mea mataga tele lea. Mo'i lelei. O le malo o se faifeau o lo o faatuiese. Ia faapena foi i totonu o nuu. Ia, a o le faamalamalamaga la lena na aumai e Tiaveasue, o le faalavelave na o aiatatau na aumai e papalagi. Aiatatau tagata taitoatasi o lea e puipui ai i totonu o le Faavae. Ae le o i ai ni aia toatele e pei o alii ma faipule ma ma faapea foi ma Ekalesia. Ia, e le o i ai tonu, e le o i ai foi i totonu upu ia e faavae i le Atua Samoa. Mo'i lelei. Ona o mafuaaga la ia e ono teena ai le tatou faavae e le Malo Aufaatasi ona e le lelei vaai mai pei ua fai mea faapito. Mo'i lelei. Ae e oo foi i tatou tu ma agaifanua, e nai mea faalelelei na i ai. Ae tai pei o le mu o le foaga e aafia ai le soifua. Ia, o le tulaga foi lena na taunuu i ai ia tama o le tatou faavae. E manao e fai mea ia, ia ae fautuaina aua. Se i ai se taimi mulimuli ona faatino lava lea e le tatou Palemene. A o lea ua pulea le Samoa ia le latou Malo. Ia lea la na matou fai ai mea ia. Ia tali atu i puipuiga o tatou tu ma tatou agaifanua. Malie lava. Aiatatau a alii ma faipule. Ia ma tuu ai totonu ma le lea ua i le i le a foi i totonu o le tino o le Faavae. 31 paia. Ia le tulaga e a foi faavae i le Atua Samoa. Malie lava. A le faalavelave la o latou nei faitio pei o le tusi lea na ou vaai nei i le taeao. Na tusi e le isi tagata ae saini ai le Minisita o Faamasinoga e le malamalama. E malamalama latou uma. Ona e le i saofai ai i totonu i mea ia. Na o matou ma tatou. Ia, o lea foi la na matua faaali lava le fiafia o Patu ina ua pasi ia teuteuga ia le 2020. A o lea e tete'e ia le Malo. E manao lava e soloia. E soloia ia ma avatu ai mo mea o tagata pepelo. E toe pepeloa le atunuu. Ae ou te le faitio foi. Mo i lelei. I le sa na taitaiseseina pea. Aemaise loia e loia foi ia e fou mai totonu. E le o malamalama foi latou. Mo i lelei. E matou te le o matua matou le lagolagoa le mea lea. Lea la ua uma le faitauga lona lua ma pasi, aua e pasi lava e latou e toatele. A o le pasi taua la, o le pasi taua, o le foi mai le faitauga lona tolu faatoa faitau ai loa i ina le 2/3 ma 2/3. Ma e tolaulau mai. O le a faalogo lelei atu lava le nuu ia ma le itumalo i le latou faipule e lagolagoa le pulega mamalu a alii ma faipule ma le faipule e matua teena mamao le le a foi le pulega a alii ma faipule ma ma faapea foi ma ma le aiatatau a le toatele o ia Ekalesia ma faalapotopotoga. O le manaia lena o le mea. A oo nei ina faitau le faitauga toatolu, oi, faitauga lona tolu, ia ona fai loa lea tau valaau. Faalogo tau valaau. Ia ona faalogo mai lava lea o le o le a foi o le itumalo ia. O le a tu i luga le latou faipule e teena le toe aloaia o le pulega mamalu a alii ma faipule i totonu o le faavae, ma teena le toe aloaia o le malosi ma le aiatatau a mea nei o faalapotopotoga a Ekalesia. O le faalavelave o latou nei, e le i auai i totonu o le faatalanoaga o mea nei. Ma le Afioga i le Faamasino Sili. O le Faamasino Sili ua lata i le 30 tausaga, sa tofia uma le aualii ia e faamasino nei. Ma faa ma faamalamalama i ai mea o le faavae. Latou uma ia e faamasino nei. Ma faamalamalama uma i ai e Patu mea o le faavae. E le taulia ai tagata ia faatoa omai nei. Ananafi ua i fafo, ua ua foi ua ua litaea ia si toeaina. Ia Patu. Ma ou te tautino atu ai lava, o Patu o le meaalofa lea a le Atua ia Samoa. Malie lava. Malie Le tele o lona sao. Ia, e te le faitioina ia loia ma latou uma o lo o fautuaina le ma tusia le tusi a le a le Minisita ma ave saini pogisa ai se Minisita. Pogisa sa tele. Po o le faamasinoga, po o le o lo o pule le faamasinoga, po o le o lo o avea ma, ma Loia Sili. Ou te le tio pe a, a, pe a, pe a fai na latou faia pogisa le tusi lea. Ma ave a saini pogisa ai si, si Minisita. Ioe. Aua e le i saofafai ai i totonu o fonotaga ia. Ae sa faalogo i upu a Patu. Na ia talanoa faalauaitele ai i le TV, ina ua pasi le Tulafono faapea ai lana upu, ua muamua Samoa i le lalolagi atoa. Lea ua, o lea tatou te aloaia pea i totonu o le Faavae, aia tagata taitoatasi, o aia na aumai e papalagi. Ma aia toatele e atagia ai le tatou aloaia lelei o pulega mamalu a alii ma faipule, faapea foi ia ia le aia ma le pule a mea nei o Ekalesia. Ae manatua foi o lo o i ai principles of natural justice. Lona uiga o le mea lea, o le o le a foi o le o Tulafono taua o le amiotonu. Malie lava. Under common law. E mafai ai foi ona faasao e le Faamasinoga le faaaogaina sese o le pule a le toatele. Lona uiga, o la foi e puipui e le Faavae ia aua ne i sao se pule soona fai a faalapo a toatele alii ma faipule, ia po o se faaiuga soona fai foi e faalapotopotoga Ekalesia. E o lo o pulea le Ekalesia. E manatua foi, e oo lava i totonu pulega tau ekalesia ma pulega faalenuu, e ofi ai i ai le tiapolo. Mo i lenei. E ofi ai i ai le tiapolo ma latou faia ai ni iuga soona fai. E le o se mea tatou te fefe ai, o le tatou te ai. Le mea lea. E manatua foi na oo ai ia Iesu. Mo. Na oo ai i ai le tiapolo e faaosooso Iesu. Ioe. Ioe. O le a mange la Iesu o le Atua na faia le tiapolo. Ma tatou e oo i faifeau. E le e piko e le tea ese ai le tiapolo ma mea o faifeau. Pei o le toatele o faifeau e le o malamalama. E i ai le tiapolo i faifeau. Aisea? E leaga foi e tasi le faifeau e pau. Ae atili ai ma fefeke le tiapolo ma alu i le Atua ma fai i ai, o kou vai au kama ia, i le ua isi ia te au. Ua mea nga fai o le tiapolo. E tatou te le ofo ai la ia mea. O le ala foi la lena e taua tele ai tatou te tatou te tatalo i faifeau e tatalo mo tatou. Mo i lelei. Ae aua ne i galo ia i tatou e sili atu ona moomia e faifeau tatou tatalo. Mo i lelei. Tatou tatalo mo tatou faifeau. Ia malupuipuia le tiapolo. E sili atu ona lalata le tiapolo i faifeau. Ona o le mea lena e matua tākī ma feei le ia le tiapolo i le faifeau e toatasi e pau. Ae leai lava ni pati e faia i le toafia selau o tatou e pauu i le aso. Tatou tagata lautele. Foi mai la i le mea lea, lea o lo o taumafai ia latou nei e soloia le faavae, e soloia itu taua ia na matou faia ma toe faafoi i tua le ia le Tulafono, o le matua tele o faasilasilaga pepelo ma le sese ia e fai. Ko faaleaga. Ma e a foi o le faavae pei ona ona sau ai, tele lava le tulaga o lo o malu lava ia ia mea tau fanua, tele le tau faaleaga. E manatua foi o le tasi lena tau faaleaga sili ua matou nonofo ma ma faataufanua. Lea na iu ai ina talitonu i ai le Afioga ia Tupua ma fai ai lana faasalalauga foi ua mama le le faavae i mataupu e tau fanua Samoa. E fai le faatalanoaga lena ma ma ou faalogo mai matua kukulu lava le tama aiga. A o la pei o i e e Alagi. I le fonotaga lea na faaulu ai ma le ma le faaulu ai le tatou lakapi Samoa e saofai i totonu o le Fono Sili o mataupu tau o le Pulega tau lakapi a le lalolagi. Ua ou faalogo mai la i le i le faatalanoaga na fai. Ou taunuu mai i inei. Ae laga mai le ia le toatele o le au tusitala e tui au i le mea lea. Ou tago loa lea se i ae ia le faavae. Hello, hello. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. O ka loa tala, na ou laua loa i ai. A o tou faafogafoga mai, o lea e malu lava le faaupuga i le faavae. E matua tapu lava le faatauga o fanua faaleaganuu. Seiavagana ua i ai se agaga o se Malo e faatau ia fanua ia faaleaganuu, ona fai lea o se pelepesite e faapalota uma ai le atunuu. Po o le a se finagalo o le atunuu. E le i faia la se pelepesite, aua e leai se mea o le a tatau ai foi ona fai se pelepesite, o lea e malu ia fanua faaleaganuu. I le taimi lena o lo o malosi tele tuuaiga tau faavalea, ua matou nofo ma faatausaina fanua faaleaganuu. Ioe. Lea la la ua faasilasila loa. Ia ua tatalaina loa le ia le faatalanoaga. Na fai o lea e mau ai le aso 6 o le masina o Oketopa. 1960 na talanoa ai le mataupu ma fai ai le palota. Lea la na fulisia ai le palota e aua lava ne i faataua fanua faaleaganuu. Mai o tatou tagata 169 lea sa auai. Sa taitoalua ia taitai o nuu, alualu toafa. O le mea la lea taua i le faafogafoga mai a Samoa. Sa i ai uma lava tatou itumalo. Ia tupu ma pona oo o nuu. Sa i ai uma i le fauga o le faavae. E oo i le faatulagaga o tofiga ia na fai. Lea na tofia ai ia Tama Aiga, ia Tupua Tamasese, Meaole ma le Afioga ia Fiame Mataafa. Faumuina Mulinuu le Lua. E avea la ia Fiame Mataafa e avea ma uluai Palemia. Ae avea ia Malietoa ia ma faapea foi ma Tupua. Tupua. Tupua Tamasese lea Meaole. Avea ma Ao Soo Faatasi. Ae avea ia Tuimalealiifano e fai ma Sui Tofia. Ia lea la ua lavea uma tama ai. O se mea matautia se i ai o se ao o se Malo soofaatasi e toalua. O le aiaiga e uma loa le e maliu loa e le toatasi, faaauau loa e le isi seia oo ina tuumalo. A tuumalo loa la, ona fai loa lea e le Palemene le filifiliga o se isi e sui i le Ao o le Malo. Ona tailima loa lea o tausaga. Tailima tausaga. O le a la le agavaa e tatau ona i ai i le tagata? O le agavaa lea sa i ai, o lo o i ai pea i totonu o le Faavae. O le a lava le suafa e mafai ai ona e ulufale atu i totonu o le Palemene, O lou agavaa lena. O lona uiga la, pe ana faapea e kou malo ia ia ai foi ia tupu o ia Malietoa. A. I le 2007, ae fai e le Palemene le faaiuga tusa ai ma le Faavae. Manatua le taimi lena o la e saofai ai ma Taulelea. A. O lona uiga, e so o se matai Samoa o faamaonia lesitala ma so o se taulealea o le a foi o le Palemene. O le vaega lea, le itumalo lea palota sui taitoatasi, tutoatasi. Manu e qualify e avea ma ma o le Malo. Leaga o le mea lena e fai mai ai le Faavae. Ah. Ina ua oo nei la ina ua teuteu le Faavae, ma ua avea uma loa ia faipule o matai, lea la faatoa Samoa moi le Palemene o Samoa. Leaga e pau la lena o le o le agavaa lea aumai e le Faavae. Ah. Fuafa e ke e ke a foi, e ke mafai ai ona e ulufale i totonu o le Palemene. Pau lava lena o le agavaa. Ae le mea lea e fai e le vaega lenei, sa ave lava le faataua i tamai. Ah. Faafetai lava. Ia, a le tulaga la lena e i mea ia e tau faavalea soo mai ai ia le vaega lea, lea foi la ua ta i le pepa i le taeao nei. Ia, o le a tatou, le a tatou matamata i ai i le anoano o mea tau faavalea ia la sau. Ah. La faasalalau i le taumafai lava e soloia atoa ia teuteuga ia na matou faia. A ia toe faafoi Samoa i tua, tua, tua lava. E faataunuu ai latou tuigagauga. I le mea e sau ai, e faataunuu ai a latou tuigagau ia e te taua. Mo i lelei. O le taua lena o le mataupu lenei ua e ma o le a ou faasaga e faamalamalama ma faamalamalama. Mo i lelei. Ia le mataupu lenei. E ma le matou vaega faaupufai. Mo i lelei. E leai foi se numera o atoa. A o la e faalagolago mai i se toalua e o atu i i, e sa le mafaufau. E matua leai lava ma se isi, le ala lena na ou, na ou a foi, tautino ai, e leai lava ma se vaega o le vaega lenei e toa-18 lea e i ai, e faamaumau se taimi e palota atu ai i ituaiga mea valea ia e fai. Ia lea la ua uma ona, a o lea foi o le a taumafai lava e fai lava nei mea pepelo. Kekele Afai tio ua foi. matua makilatila le pepelo i totonu o le Palemene i mo mea o a foi o tautoga ia na fai. Oi. Ae tauto i le Tusi Paia. Te ua le toe kea tagata i le Atua. E le vai le le anoano ma le faaaoga a o le Tulafono a le Atua. Never use my name in vain. Ae o ave le igoa o le Atua e tau i le mea o le o se vaega faaupufai ua lauiloa i mea faaletonu. Ioe. O le mea la lena, e e a foi e tumau ai le matou loto malosi. O le Atua la e e na te silafia mea uma. Malie lava. Ae e lafo atu lava i saolotoga. Le ala lena e i ai foi le faaeteete, e leaga o le vaega lea e le i saofai ai i totonu o le fonotaga lea. Ia e pei lava o le tiai fono i le tele o mea i le matou foi taimi. Ia lea foi ou te vaai atu sa tele foi ia tiai fono i le i le fono lea na ou toe faavavevave mai ai. Mai Aukilani. Fai mai e valaau uma ia komiti. Talanoa ia e talanoa ia Tulafono Tumau. A o au na ou fia lotu i le lotu o si toeaina o Patelevilo. A ua valaau atu faatopetope le fono i le aso tonu lava lea. A la e na ou vave sau. O le a fai le matou fono komiti. A ou atu i le fono, e na o le toafitu lava ia latou faipule. Ae toaono matou faipule. A o le tele la e le i omai mai Niu Sila. E faapefea la ona malamalama? Malosi le tiai fono. Ma o le isi mea lea. Ae o le agaga lena ia Afea. E tau lava ina faamalamalama mea. Malie lava. Ae afai o le agaga lea o itumalo uma ia, e talepe le aiatatau, aua toe faatauaina aiatatau a alii ma faipule o nuu ma aiatatau a ekalesia, ia, o e palota e lagolago le latou pili. Ae matou te le lagolagoina. Leaga e taua ia matou tatou tu ma tatou agaifanua. Faapea foi ma le pulega mamalu a Ekalesia. Ae matou te le fia faaaogaina ni mau pepelo saili ai ni palota. Ma e matou te le alo lava i le mea tatau ona fai. Ia, o le talanoa atu lena. Malo. Malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga foi le paia lasilasi o tupu ma ee o le atunuu ma le aufaigaluega totofi a le Atua. Leai na soso atu lava i le tulaga lea. O le isi foi mea lea na latou aumaia faapea e tulai mai loa e tuuoti le tofi o le Ao o le Malo. O le a e fiu si toeaina o Tumilifano e faatalitali mai e leai lava ma se mea o faia. O lea ua uma le, lea la uma le latou paeaiga e le o aumaia lava se mea e tuuoti ai le. Ia, o le a le uiga o lena mea lau Afioga i le Taitai Sili? O le oole po o le taufaasese po o. Ia, o le te le fia tautala i ai. I, i. Ae atagia ai upu. I. E atagia ai upu. Malie lava. E, o le tele lava o taimi, e, a ou faalogo atu la ua kiga ou taliga ou tutu i luga ou alu i fafo. I, E ke iloa i. O le tasi lena mea auala mai ai faamanuiaga a le Atua. I, i. E kiga na e faalogo atu, kiga ou taliga. I. Ae onosai pea ma e nofo ma e oogo. I. I le tele o mau pepelo e aumai i luma o le fono. I. Malo, pei o le ala ta fesili atu i le tulaga lea leaga lea ua oo lau saunoaga i le tulaga foi le tofiga o le, o le Ao o le Malo, mai le Ao Soofaatasi seia oo mai i le taimi lenei. Ae pei o lea ua mafaufau leaga o le tasi lea mea na latou faaseea ai le Ao o le tatou Malo lenei, ia lea vaai atu o le a uma lava le taimi leai lava ma se mea o. E tasi lava le mea lea. I. Ou te faalogo soo atu i isi tamaiti ia e aumai soo a latou polokalame mai Niu Sila. I, i. Ma ka faapea ua matou faaaogaseseea le le a foi le power e faatau ai fanua. I, ia, la lea la. E leai lava ma se faaaogasese. A o le pau lava le mea la e faataga mai e le Faavae, E a moomia e le Malo se eleele faaleaganuu e faatino ai atinae e aoga mo le atunuu atoa, la e i ai le paoaiga e fai ai faasalalauga ma faailoa aloaia faale-Tulafono, faailoa aloaia ia le ogaeleele lea a e tatau ona ona faaaoga mo se poloketi e aoga mo tagata Samoa uma. Ae tatau ona taui. I, fai le taui. Fai le tau. O le ala lena lea na aveave ai e le Malo le 1872 eka mai Salelologa e fai ai le aai o Salelologa. Le aai o le Malo o Salelologa. Ona toe faafoi lea o le 1400. Ae taofi na o le 400 eka e fai ai le ia le la foi le ia le township lea po le aai lea. Tai pei o Apia. Ia ma fai ai ona o atu tagata Pe se taulaga. E lisi vaega e fai ai latou pisinisi ma faleoloa, fai ai aoga. Lea la la a sifi mai le Ofisa o Leoleo i i Salelologa, la i o i Tuasivi. E tatau ona sifi mai foi i ai ia le falemai. E manatua foi, o totonu lava o le taulaga e tatau ona i ai mea uma. E tatau ona i ai mea uma nai lo le tulaga foi lele mo se faataitaiga. O le ave o le falemai tu i Malie, ae le tu i Apia. Ia, ave le Ofisa o Leoleo tu i Malie, ae le tu i Apia. A omai la tagata i Aleipata i Apia, e tatau lava ona toe totogi ia ni taxes e o ai i o i Malie. A o le tulaga le fetaui lena, o le mea la e i ai le ia leoleo ma le falemai i ina i Tuasivi. Lea la e ala ai ona matou faataotoa maia ia fuafuaga e fai le 400 eka lea, aumai ai uma i ai i ia mo mea o fale o le Malo, e aofia ai le NPF lea na matou amata lea ua tatala. E lea la faasolo mai isi mea, ae na amata i le tu ai o le maketi. O le maketi lena, na faapea e fau e faatau ai ia ia faaeleeleaga. Ua tau le maua ni faaeleeleaga ua faatau ai agiagi ma ma mea o taga alaisa ma mea o a foi o Weet-Bix. Ma oloa uma ai lava mai fafo ua fai ai ia ni lisi pei faleoloa o isi. O le tulaga la lena, lea e faaaoga ai le power lea o le Malo. Na faataoto mai e tatou tuaa i le Tulafono, le Tulafono lava lea o le Faavae. Ma fai ai loa le Tulafono na o Taking of Lands Act, ae tatau ona taui. Lea foi la na ou te le iloa pe ua e sau, ua e afio mai i inei na e matamata lea i Apulilo i le loto tele foi le la, a, lea e sau ai le eletise. Ua e matamata i ai. Ia na ou na ou te alu atu alii mo se taimi ou te agai i lena itu. I Apulilo. Ia le, o ina i Apulilo. Na faamasino ai Atua. Ona e i ai le, e manatu uma Atua o le latou eleele lea. Ia le nuu. Lea la na faamasino ai Falealili, Lotofaga, Lepa, Lalomanu, Aleipata Itupa i Luga ma Aleipata Itupa i Lalo. Ia ma Fagaloa. Ia, na fai i le 1989. E lea la sa fai ai a matou tu. Ia, avatu loa le taui o le eleele e 890,000. Avatu loa faasoa uma i nuu uma nei. Ia le taui lea. E tusa la, ua faamalie ai nuu. Lea la ave le mea lea e fai ai le e fai ai le lelei, le vaituloto tele ia. E pue ai le suavai, na pamu atu loa lea i o i Fagaloa, i Taelefaga. Ona vili ai loa lea i suavai o le eletise, lea la e kai mai luga o Falevao, sau ai loa i Apia, aua lea e tele ina ola ai ia Apia ma nuu uma. A le uiga la lena o le mea lea, a moomia loa e le Malo ia ia se eleele, ona ave loa lea e fai atinae mo tagata lautele. Lona uiga la, o nuu ia e ana ia le vai lea la ua taui, a lea ua mumu mai ia Upolu atoa. Ia la ua mumu mai Upolu atoa. I le taimi foi na oo atu ai le aualatele, aua o aso la sa masani ona sopo mai ia tagata o le matou nuu. Faatoa maua i Solosolo ia pasi e o ai i Apia. Ea, o isi la e ui mai i Falevao mai i Solosolo. Ea, a o isi e oso mai i Falealili, o mai ai Siumu, o mai Falealili pue ai le pasi na o mai, oso mai Leulumoega mai Apia. Ia, a o le i oo mai la pasi o isi, e te savali mai lava i le pa oso mai Siumu, oso i luga i le i Tiavi, tau fai lau faatau i Apia. E toe savali atu lava i i oso atu Siumu, savali atu lava i ina e oo i Lepa. Ia, oo loa ina alu atu loa le faamanuiaga o matou i le 1957. Ae amata i le 55, 56, 57. Na o le matou nuu ma moe i le va o Lalomanu ma Saleapaga. Ae fesoasoani i tipiga i lalo o laau. E faaalu atu ai le auala. I le fiafia. Ou te manatua na ou alu ai ma lou tama, a o laitiiti. Ia na momoe ai lava lea i le po i ina aua e mafanafana. Tafu afi ma avatu pulu e faaasu ai le mea e leai se gamu. Ia avatu fala fofola ai ae momoe i le matafaga. Alofa e. Ae fai mai lava le galuega mai le taeao po se i tau lava i le afiafi po. Ia ae sau faiva a taulelea i ina. O le taimi lena e na ona o atu lava pei na ona o atu lava lau mai i'a, le tele o le i'a. O mea ia o galo e maua ai uta galo. Tua loa le tai e tataa i uta galo. Ia, e tasi lava le faiva e aumai oo mai i le 20 galo, 30 galo. I le taimi o tele le i'a. Ia, e i ai le aso na ou, o le faatoa 6 ou tausaga. Po o le 5. Na ou tauvaa ai. Ae lama ia le mea o le moli penisini. Ia ma le pusa, ma le tigi apa masi foi le afi. Tele ia. E na o le 20 ea ia ka na mao ai ma le uso o lou tama i tai i le po. Ae tau atu loa i le pupu'a moa o tilotilo atu i lalo. Ua lanu moana atoa i le Fonousu. Na magofogofoga ia i ina i le tamai mea lena ma tafana ma tuu mai i luga ma toe o mai i uta. I le tele o le i'a. Tele o le i'a. A o le mea la lena e sa faiga ona e oo foi mo falemai, ave i ai ia fanua o aiga e fai ai le falemai. Ae taui. Ae taui. Ioe, e taui. O te sau la i le pei la ona ou tau atu, sau loa ou tilotilo i le mea lea, ia ave loa lau faasalalauga la e malu lelei ia fanua na faamauina i le talanoaga ia Oketopa i le 1960. A o lo o taitai e le Afioga ia Kuputa Tamasese Meaole le ia le a foi le ia le le fono a le Fono Faavae. Ia na la o vaku e lana e malu. Lana e malu. Tauala na silafia e e Kupua Tamasese Efi. O le mea na faia e lona tama. E faaletonu. Afai la e sau ia fai mai faaletonu, o lona uiga la pei e foliga mai e poto ia ae faaletonu le tama. Pei ua toe keke'e lona toeaina, tulou le suafa tupua. A o le mea ia o lea e malu lava e tau mai ai i ina le poto tele o le toeaina lea o Kuputa Tamasese Meaole. Lagolago i ai ma Malietoa ma Mataapa. Ia ma le toatele o toeaiina o le atunuu sa auai. Ia, o le talanoa atu lena i... O le faalavelave o tagata nei, e le o faitau i loloto i le faavae. Ma tilotilo i le i faamaumauga o talanoaga o le faavae. Na i ai uma lava mea ia. E tele na avatu e le faitaua, tai pei la o le mea lea manua lea ta te luga, lea na taua ia le 400 lea i whina le i Salelologa. Le mea la na avatu le fesili, aua lea na fai mai Laauli i si nuu e 3 miliona lea ma le fia ea lea lea na te iloa e avatu, o fiu le nuu e faatali, lea na fetalai ai foi le tuua ia Pipi i le isi faalogologo atu i luga o upega tafailagi. Ia o fea le 3 miliona, o fea le tupe lea na e fai mai nei? O le a ea le sao o lena mea lau Afioga i le Taitai Sili? E i ai se tupe o totoe e ave mai si afioaga lea? E le o se tupe. I. E se vagana la o se tupe i se mea piopio. A. I. A le mea la lea, ua matua maooga Salelologa i te tele o giga. I. O le matua, o le matua pepelo petelo. I, e leai se tupe a lea ua fai mai e i ai tupe la i totonu, a lea la uma le Paeaiga e le i ai se tupe o ave mai le afioaga. E uma lelei lava e leai lava se tupe avea. I, a lea la ua uma na, i, ia, saunoa mai. Leai o le, o le tulaga lena. I. A o lau fautuaga lea i le Komiti lea i ai. I. I le tai miliona. O lea e oo mai nei e le i atoa le matou miliona. O le lava e taofi lava le matou 96,000 o le lisi e feita i le matou faiaga. O le lisi o le o le fale lea, o lea e fai galuega a le itumalo. I. A nuu e tolu. O lona uiga la, e aiaina e nuu uma e tolu le lisi lea. I. E tatau la ona tufa ia latou ia le lisi. I. Ia lea foi la ou te faalogo atu, pei o saunoa mai le, e pei o le o le isi o le taitai o Lotofaga. Ia avatu foi latou tupe, e la tupe tele na avatu talu ai nei. Tufa. Ou te le i maua lelei le sao o le lipoti ae na ou faalogo o tala ai le tagata na faalogo i le saunoaga a le a le matai o le nuu lena. O le mea la lena, o lea e a foi e tupu nei, ua matua le malamalama i mea ia e tutupu. Po o le a tonu le faavae e faavae ai nei faaiuga le fetaui. Ia, manaia aua o nai mea lava ia a te faalogologo ua oo i ai lau saunoaga, na ta fesili atu laia ua, a tau loa le 400 eka lea i Salelologa, ua vave foi ona toe manatua le 400 eka tuamaota o Falealili. O fea oe e fai lena mea? O lea lava e leai se tali e oo mai lenei taimi lau Afioga i le Taitai Sili. Pe tatou fa... I, ia, saunoa. O le tulaga lena. I. E oo mai nei e leai se tala a le Malo. Leai se tala a le Malo. A o lau faalogo i talanoaga ia na sau Tutuila, e i ai le tupe ua pasi i lima o le Minisita. Le tupe na mai Tutuila. I. Ia, i le mea lea o le puipuiga o le tau leleia o le tatou Malo, tatau ona toe faaola tupe na a Tutuila. Oi, sorry. Tatau ona faaola tupe na a Tutuila. I. Afai e faigata ona faaola e le Minisita, ona aumai lea o se tupe a le Malo e ave, ae faaola atu e faatau ia ona fanua na. I. Faatau fanua o le Minisita e faaola mai ai tupe ia. I. O le mea na e tatau ona fai, o lea e tele ona fanua ia na faatau talu mai nei, te le iloa po o fea e sau ai ia tupe. Likioa la. I. Tupe mai le vete. Ia. Ko sau tupe mai le flea market i koe foi. I. Manaia la pe o le tulaga lea, lea toeitiiti lava uma ma fesili lau Afioga i le Taitai Sili. O lea ua kava uma le tele o le mea sa ou manatu ou te fesili atu ai. Leaga o uiga na i le faafofogaaga mai o le mamalu o le atunuu, matua le malamalama lava le Minisita o Faamasinoga i le mea lea pe a, pe a fua atu i ai i mea ia e talanoa mai i totonu o le Palemene. Ia na sausaunoa lava ia le Afioga foi a le Fetalaiga ia Maulolo, Susuga ia Maulolo, ae ua ioe i ai le tamaitai Minisita, ioe i ai, manaia le manatu o Maulolo la e sao. Lona uiga pei e foliga matua le malamalama lava le tamai Minisita lea o, o ai foi le suafa o Ainuu Matamua. I, matua le malamalama lava i le mataupu lea e alu nei aua afai la e le malamalama le Minisita, lona uiga e faapefea ona malamalama le atunuu lau Afioga i le Taitai Sili? Ou te alofa i le Minisita. I. E leai sau upu e e a foi e faia i le tulaga lena. I. E tou te alofa i si Minisita. Alofa. I lana ia foi taumafai. I. Ae o le faalavelave, o le mea lea e sau i le pepa, e na te le i tusia. I. E i ai le ula lea na te tusia mea. A ua mataga ai le Minisita. E le tulaga la lena. I. Aua o lea ou te iloa lelei, afai o tagata e toalua ia ou te I. te mafaufau i ai. Ia, le mea moni lava e le malamalama uma laua na toalua i mea ia sa faatalanoa. I. E le tele foi se la malamalama i mataupu ia e aafia i totonu o le Faavae. I. Afai o i le faauigaina o le Faavae. I. Afai o i le faauigaina o le Faavae, e lea na sau lelei lava ia na omai lelei lava isi faamasino mai fafo, faasao faaiuga a tatou faamasino e faasao mai ai le tulaga e lima ia e faagata i le 5. O lona uiga e le i lalo ifo o le 5. Le aofai o Minisita tamaitai e tatau ona i ai. Ae manatua taimi muamua na fai ai le faaiuga lena, tau le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. E eseese. Ea, na le faia lea o le iuga i le sao o le 5 pe 6. Ae faavae le iuga i luga o le tuai i le 2 aso faigaluega lea e tuai atu ai. Ua tuai tele. A ua le fai i luga o le o le o le mea lea po o le sao, po o le 5 po o le 6. Ia lea la na matou apiliga ai. Avatu loa faitau le Faamasino Sili i faamaumauga o au lauga ia sa fai. E faamatala ai le Tulafono lea, aua o lau Tulafono. Ia na la faatoa malamalama mai ono. Lea la na talia ai loa la e o Aliimalemanu. Ae talia foi Aliimalemanu, ae fai mai e le faaaoga. Se i uma faamasinoga, lea la na maua ai loa le tasi e ova ai le FAST. Ia, avatu loa fai le latou faatautoga. O lona uiga la, a le tofiga la lea, i mo mea o faamaumauga. Ina ia sao faamaumauga. Ia sao faamaumauga mo le agai i luma. Lea talanoa atu aua o mea ua uma ona tutupu. A tofia le ulugalii foi lea, le ulugalii loia foi lea mai o i Ngā mai le nuu lea o konga. Faga. Ae faamaonia e le e le Faamasino Sili. Ia, le tulaga la lena. E ala ona ou taua mea ia, o le toe taua o mea ua tutupu. Mo i lelei. Mo faamaumauga ma le malamalama i tatou tala faasolopito. Malie lava. O mataupu nei. Ae o le tulaga la lena, lea la na matou malo ai. Ae te i ua toe fai foi le isi iuga. E le 6 ae 7. Ua fai mai le iuga a le Faamasino Sili e 6. Ae te i ua toe nofo fai le, e toatolu la latou. O le Faamasino Sili ma Faamasino toalua pito i matutua ia na i ai. Ae sau fai mai 7. Ua ova, koe anta. Ioe. E koe omai loa lea o papalagi faasao. Matua tautino mai lava ma lana upu la lana, o le faalavelave ua sasi ai outou. Ua tou le faalogo i ma mulimulitai i taiala a tatou faamasino. O mea tatou e fai o le faalogo mafuaaga e misa ai. Ia, fai loa ma le iuga. Ae lea o le tou faalogo, ona tou nofo lea ma tuu manatu i ai, e a le iuga lea? Ona tou nofo lea ma tuu manatu i ai, e le o ni manatu na lagolagoina pe na aumai e itu e lua. Fai a, fai a latou manatu, e le avatua i. E o le tulaga la lena, e aoga le faamanatu pea ma faamanatu pea. Mo historical record of facts. Mo i lelei. Ia lea la ua maua ai faamaumauga e oo i le faavavau. O le a tautaua ai pea nei tagata ia latou komi ka fai. Ia, o le ana taua foi na lea matou o le faamanatu pea i le atunuu, ua tagaugau ia uma ia nei mea o soli faavae, o la e alu lava e le uma. Ia, ae lenei itula i lau Afioga i le Taitai Sili e faamauina lenei faafetai i luma o le Atua e ala foi i upega tafailagi, ia aua foi le agai i luma o le au faalogologo. Ia e faafetai atu ai mo lou taimi faaavanoa mai, e te faasoa mai, faamalamalama mai tulaga uma mataupu ogaoga ia e fia maua ai se malamalamaaga o i matou nei o lo o nonofo atu i fafo. A o le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, ia, o le lea na e taua le teuila sa ou fia fesili atu lava, aua o lea ua matou iloa nei e leai lava ma se mea na le pau lava le mea na sau i le teuila na o tauvaga ia o le sue ese la lelei o le tulaga pei ona e saunoa ai. Ia, ae leai lava ma isi mea pei o mea ia na e tau laulau mai. Faamata e te toe, a toe tulai mai le HRPP e toe faataunuu uma mea ia o tauvaga pese, mea uma ia lea na e taua lau Afioga i le Taitai Sili, aua ua leai ma se mea i lenei tausaga. Ma o mea uma ia. I. E matua moomia ina ia una'i ai pea ma faataua tatou tu ma tatou agaifanua. Malie lava. Faaolaola. I. E le mafai o, ma e, i le faaola ai o mea ia, I. e maua ai pea ia tupe a le tatou aufaipisinisi. I. Ma maua ai foi tupe aua o le toatele o tagata e omai mai fafo e omai faatau niu, o ili, a. I. Ma o i tua e ai ai papakiu a, I. a nai toeaiina ma nai loomatutua I. e fai o latou lumafale. A. Moe. E, le tulaga la lena, I. e le mafai ona tuua. Faafetai lava. E koe, o le isi mea, o le, I. o le toe faaolaola I. o falelalaga. Gatonu E tatou lava. te feoki lava o fai lava falelalaga. Moe lelei. E tatau ona faaolaola. E foi la e pisinisi a nai tinā foi e e faia le ʻimiʻimi ma ma totoina ia nai mea foi e tai pei o suauu foi ia mo mea o fekau. I, i. E taua tele le latou galuega o lo fai, o lo fai. I. Aemaise taumafa e le faaaogaina ai mo mea o vailaau. E, o mea uma ia na faataoto e aofia ma mea fou. I. Aua e, e, e le mafai ona tuua le mea lea. O tatou tagata. I. E fulisia tatou tagata i mea ia o nai mea toto mo le tausiga o le aiga. I. Moe lelei. O mea toto mo le tausiga o le aiga. Aemaise lava pe afai e na o le toeaina ma si ona atalii. I. A o le isi toatolu lea ua o atu i galuega faavaitaimi. E na o mea lava la e mafai e si toeaina ma si ona atalii. I, i. Ia, o le tele lava la, masalo po o le 99% o le aufaifaatoaga, o nai toaga laiti. I. Ae i ai la le vaega mo commercial farmers. A. I. O latou la na e kolaiki lava le vaega lena e fai a latou faatoaga tetele. I. Ae o le ala foi lena e malie ai mea ia o kalomua ia na fai. A. I. O le o atu e avatu kalomua e logo atu le nuu, matou atu i le vaiaso lea. Ia, e leai se talo e matua i totonu o le 3 aso, po o le 7 aso. I. O le a la le mea e fai? Na o le tupe Ia o loa sue mai meaai e faatau mai e, ia, i mea ai se tagata la e fai. E alu atu la tope ai ia le, ia le mea lea. Avatu lea o latou tupe, a la la toe o i le isi nuu, toe o atu le vaega lea e faatau i ai latou mea ia toe faatau i o. I. O le mea la lena e malie ai le, ia le a foi, ia le pili lea na matou faia. O le a, le a faatu le faalapotopotoga foi lea e auiga ia Ia oloa i fafo. Ia, lea sa matou faatupu manatu foi i le Malo. E tolu tatou faalapotopotoga faapena na i ai. O le fai, o le popo, o le koko. Ua fiu e fai. Ia ngā mea, e ngai o ang kapungi e le au fai whakoaka. E umage. Ngā le ngau ngau ai ma ka whela ko kupe. E siri o ngā ola ko e, e ane la ko olo i fafo. O le mea lea i ai. E le o le suega o ni maketi le mea e, o lea e moomia. O le mea moi lava o la e tele le maketi i fafo. A o le mea lea e moomia e laitiiti le sapalai atu i ai. Laitiiti. Aua foi ua masani lava tagata ia i le ituaiga olaga foi lea tatou ola mai ia. Na o nai talo lava e fai ai le upu, ae a totoe ni nai, ae a tele atu le maumaga, ia ua ave ia ni taga se lua i le maketi. Ia pe avatu foi i le auvaega foi lea e feoai solo e piki talo a tagata ia ma faatau mai se tau taugofie. Ia avatu lea export atu i fafo. Ae o le tulaga, o mea na e maua i nuu uma. O le toatoa o nai mea e ua i ai i le Aso Sa. Seivagana la le au, e le toatele le au commercial farmers. E le la ou te faia le toa latou ave i fafo ia latou talo. Ia, le tulaga la lena e taua ai le talanoaga lenei, lea la ua faasao atu ai faasilasilaga sese ia sa faasalalau mai. E faapea, ua nofo le Malo, la e nofo le Malo ma faatau ia fanua faale-atunuu. Ia, o a upu na sa fai e le i omai. Ia omai loa, ua fiu e sue e leai lava se mea faapena na faia. Ia ona toe nofo lea toe faaalu isi miliona e sue mai ai ni a foi tagata suesue faapitoa e omai e suesue mea ia sa fai. Ia la e oo mai nei o la e matou tauagaua pe i ai ni mea sese na matou faia. Aumai loa. Ua umi tele. Ae o le mea leaga e popole ai o le sue atu foi ua tausami e nisi ia na mea. Ia, o le a le mea la mafai pe a faapea e soli faavae ma soli tulafono. Ia, o le pei lava o le mea na i ai e uma lava lenei 5 tausaga o lea lava e faafofoga le mamalu o le atunuu i aso uma aso uma lava i mea o lo o tutupu. Ae faafetai tele. Ia, o le mea la lena, tatou onosai pea. Tuu pea i le Atua ma e aoga mea faapena aua o Savaii o le matua tele o le oi la i ai i le tulaga faaletonu o vaa. Ia, vai. Ae tuu ai pea leaga o le mea lea na manao i ai le toatele o itumalo o Savaii. E fai se suiga. O lea foi ua toe gaugau ia le mamalu o le atunuu toe fai foi se isi suiga. Ioe, o le atunuu nei e leaga ua ila le atunuu i pepelo o lenei vaega, ia, leai lava ma se mea sese na faia e lau Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP mai le 40 tausaga. Ia, lea la ua fiu e faatali po o le a le mea ua le omai ai e molia lau Afioga. Ia, leai lava ma se mea. Ia, pei lava lea i lena ua avatu le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, e se isi mea o pau, ia ae tuu atu ia lenei avanoa e. O la ua o le tatou team i Iapani. Ae e toe momoli atu lau faamalo i nai a tatou tama tuai o le Manu Samoa na Afioga auai mai. Tai lava. I le faamamaluina o le tatou 100 tausaga. Ia, ae ua ou talanoa i sui foi o le tatou Toa o Samoa. I. E faaali mai ai la foi toe tapena le tatou Toa o Samoa. I. E le mama le fetauiga lea la fetaui e Maigalagi. I. O lea faatoa maua le avanoa. A. I. E sue le avanoa e Gelagi e toe taui mai lava le mea lea tatou faia ia latou. I. E manatua o Gelagi o le Malo na pulea le lalolagi. I, i. O se mea faapaia mata le mea lea na fai e tatou. Tusa lelei lava le mea foi lea na tatou faia i lakapi. A o koi faatoilalo ia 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 Uelesi. I. I le ipu foi o le lalolagi. Ia, e, le a faauma i i le tatou talanoaga. I. Faafetai foi mo le valaau mai. Tai lava. Ia, e foi nisi o mafatia i le ta talanoaga lea e fai. Ah. E i ai taimi e I. E avea foi le gaugau ma mea e tupu ai mea faapena, ia, faamalulu atu. Tai lava. Ae o le tulaga ia o le taumafai lava e faataoto nai mafaufauga e fesoasoani ai i le tatou Malo. Malie lava. Aua o mea nei e fai, o lea matou te taumafai e fautua le Malo. Malie lava. I. E na o le faataatia atu lava foi i tafatafa, ae o le Malo, e afai lava o le latou manatu lava lea, ia, pule lava latou. Mo, mo i lelei. Ia, manuia tele le afiafi. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 11 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, faafetai foi le mafuta mai i le mamalu o so tatou atunuu, a o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga le faasausauga a le Afioga i le Taitai Sili, le faletua ma le aiga alii. Laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 42. 0404 118 402 mo nisi. Ua faʻaʻoʻo a ʻo Niasoua a ʻo Asokolau hoʻi e le tuʻua inā ua sau nei le vaʻa na Tiutau mai i le vaʻa na Tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa a ua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau Ina e le i faafuave tana filifili Ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau A o le ava mamatau i le mataisau Tuila e pasaʻi le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. HRPP seʻi pati ma po i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma le le faafiti. Le Atua ai ea le tagata agasala ua gafua ai, Ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai. Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa, A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, a o tatou te le i oo atu i tatou Digicel masani, ia, ae e fia avea lenei avanoa matagofie e fia momoli atu ai foi alofaaga mo le aso fanau o le afioga ia Sula Daisy Toleafoa, ia, lea o le a tuu atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, aua foi sau faamanuiaga i le aso fanau o si ou niece, ia, ua sula lava lea e tautua mai ia te oe Toleafoa. Ia, leai lava se mea e sili ona fiafia ai le loto ua oo mai foi lenei i le 2024, ia o lo o maua pea le mafutaga aemaise foi le mafutaga taua ia, ia, ia Epifania, ia po o le Afioga foi ia Sula Daisy Manaia, pei ona na lausilafia ai foi e le mamalu o le atunuu i luga o le tatou polokalame. Ia, ou te fiafia lava e usu le le a foi le pese o le aso fanau ainuu e momoli atu ai alofaaga, ia, o lenei foi tamaitai, ia, ua tele o tausaga, ia, o mafuta pea, ia, e le mamao lava lona maota ma le ia, ua alu i Niu Sila, ia faapena foi na matou mafuta i Niu Sila, ia na ma feola faatasi mai i le i Apia i le nuu lea o Vaipuna, ia lea i le magafa lea e talanoa soo ai Toleafoa, ia, e faapena foi ona faapea atu, ia ona faigata mo kaiga le magafa ai Ia maua uma ia na ma feola mai Samoa ma mai Niu Sila ma aoga ai, ia o sau nei i Australia, ia e toe mai foi ia ia tamaitai o Sula ia ma lona alii. Ia lea ma te mafuta mai ai, o le lotu lava e loto ai Toleafoa, e loto ai foi Sula ma lona alii ma le fanau. Ia oo mai la i le taimi nei, ia o aiga na Ainuu, aiga fealofani, aiga tutu faatasi. E oo mai la i le taimi nei, e le i motusia lava le matou, matou mafutaga ma matou ola mai Samoa. E oo mai i le taimi nei, ou te iloa foi a ou toe foi foi i Samoa, ia ma toe uma foi i Samoa i Ia faapea foi, o le a ou sifi oe i Amerika, ma ke uma i Amerika. Faiga na mea mo aiga fealofani. Whina lau Afioga Sula, Daisy, manaia Toleafoa, ia, alofagia e le Atua toe faaopoopo ni aso se tele mo oe le afafine, e faapena ona, ia, ou te iloa foi ua faamanuiaina lava ia nei tamaitai e nuu, e oo foi i nai ona alo, ia, lea o le a sauni foi se tasi o ona alo e avea foi ma alii malu o le Malo i totonu o Ausetalia nei. Ia, faamanuia ia, ia o lau tautua lelei i lou aiga, i lou tinā ia Foa, ia faapea foi ia lou uncle nei, ia ma le tatou aiga, ia e faapena lava ona faamanuia mai le Atua i auala eseese. Ae ou te fiafia e usu lenei pese e momoli atu ai alofaaga mo oe, ia aemaise foi oe ia ma le fanau, ia ma lou alii ia Onofia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sula. Happy birthday to you. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau Sula. Faamanuia le Atua. Hipi. Hey! Faamanuia tele le Atua i le aso soifua o lau Afioga Sula Daisy. Ia onofia nāuma manaia, ia toe faaopoopo e le Atua nisi tausaga se tele se tele lava, ia tatou te mafuta ai pea i luga o lenei fogaeleele. Le pese lea ua tapenaina e le tatou engineer ia Michael e momoli atu ai o matou alofaaga, ia aemaise foi le mamalu uma o le atunuu na soifua mai i lenei aso. Faamanuia le Atua i tou aso soifua. 4 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina e le Ekalesia Metotisi Samoa i Tanugamanono pei ona outou faafogafoga mai ai. Ia, a o faatalia ai foi le fesootaiga ma le tatou Digicel Malosi, ia o malo, momoli atu lava le faafetai tele mo i latou lea ua mafai ona totogi mai ia latou le tatou vaa, mafai ona totogi mai le tatou vaa lea, ia aua le tatou lunch i foi lea e tatou te tafafao ai foi lea i luga o le mea o le tatou feofeoai ai i o i le taulaga Sini i Ausetalia i le aso lea e taunuu mai ai le tatou faigamalaga mai Samoa, tatou o e ave le tatou malaga mamalu mai Samoa, ia aua le faatafafao, ia a o le i toe tuuvaa atu foi mo Samoa, aua e na o le tasi lava le vaiaso lea e afifio mai ai. E momoli atu ai la le faafetai tele mo outou lea ua totogi mai tou vaa, ia aemaise foi la le 400 lea pei ona faa na faasilasila atu, ia afai o e toe faafogafoga mai, le 400 lea sa totogi mai na Rylan, faamolemole se i fesootai mai, aua ou te le iloa po o le a le mea o le a tuu ai i lalo i lea 400, ia ae faafesootai mai pe afai na deposit mai e oe se tupe mai i ina i lena pitonuu faamolemole lava le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, aemaise foi le laulau lea o Lucy, Lucy and Friends, ia lea e i ai ia, ua uma ona taofi mai i latou nofoa taitasi. Faamolemole lava Lucy a o e faafogafoga mai, pe mafai ona e fesootai mai, ia, mo le faamautuina o lea o tupe a nai o avanoa o nai, o nai, o nai tamalii o le atunuu lea ua uma ona totogi mai i luga o le, le laulau lea e i ai le suafa o Lucy and Friends. Faamolemole, telefoni ua maua mo le tala. I leai le maua mo le talo ainuu, ae pei o le tulaga na i ai o tatou $400 lea, ia, e alofagia lava e ia faapena ona faalauiloa mai se taimi vave lava, fia tusi i lalo po o gafea. A o le tulaga lea ua e taua le tatou vaa ainuu, ia o le tatou vaa e alu ese i le ta o le tasi. Ta o le tasi, ia faaee ai loa le tatou vaa, toe foi mai le ta o le 5 i le afiafi. O le tatou vaa foi la e agai lava i lalo o le lalo o le auala papa foi lena lea, lea tou te vaai soo ai i luga o le TV, ia faapena foi ona agai atu i vaega uma lava i le taulaga i Sini, ia e 4 le itula, ia na tatou fiafia i luga o lea vaa. E faakiekie tatou. E le gata i le faakiekie, e faalealea tatou. Mataulia i luga o le vaa, ia e i ai uma mea uma, mea faafiafia, i ai le faili, ia e i ai foi ma le internet e alu ai lou telefoni. Malie la. Lona uiga la, i le taimi lea e alu ai le vaa, e le gata i le faaeva ai o tatou, ia ae faalelealea ai tatou i luga o le vateatea, ia aua foi le faafofogaaga mai o le HRPP le lalolagi atoa. Na kiga e lava le loloto o le tiapolo. Ioe. Ona ua ia lea o nifo o le tiapolo. E leai, u maka, ua uma. Ua u nifo ia pe fina le masani ai. Na u ai le loto maka pe mo i ingi. A pe le agaga foi nale, lea ua afio mai le afioga i le Taitai Sili. Ia, faafetai foi i ai lava mea e tutupu, ia te i ua maua mai le aso faaopoopo. Ia lea ua maua foi le avanoa tatou, tatou ia mai Niu Sila, pei o, pei o Carrie ma le latou vaega lea mai. A, faafetai lava ia te oe le tuafafine Carrie, ia matou look forward i le tatou mafuta i luga o le vaa. Ia, o le vaa e alu ese i le tasi, o lona uiga a faapea tatou mai Niu Sila, ia e tatau ona taunuu mai nei i le aso Lua, ai no, a, oi le aso Lulu. Tatau ona taunuu mai nei i le aso Lulu, leaga o le aso Tofi lea o le tatou vaa. Ia, faapea foi tatou ia mai Melepone ma Kuiselani e fia o i le tatou vaa, ia, vavevave mai, a, leaga pau lea o le mea e le pule ai Toleafoa o le taimi e alu ai le vaa, a. Ia, e le pei o vaa i aso ia e pule ai le kapiteni i le taimi e alu ai. Pei o le tulaga lena i nuu e lelei ai le silafia, leaga o lea ua toatele ia ua totogi mai latou pasese. Malie lava. Ae te i ua totogi mai faapea latou ai alu po i le 3 i le aoauli. A, leai, o le tasi e tuu lava i luga o viiga Tatau lava ona tatou i o e le i taitai lava ta le tasi. E lelei foi lea Toleafoa, e tatau foi ona toe vave mai, ia ona o tatou foi mai o la lava e ao. Ia aua foi le saogalemu o nai toeaiina ma nai loomatua tatou te malaga faatasi i lea le iloa po o toeaiina ma loomatua lea o le a talitalia Ma le mea lea e fai nei Ainuu, le iuleaga o e lelei le hotel foi lea e alu atu le wheelchair alu lea i totonu o le lifi alu lea i luga a, a o le vaa la luga oti alu o au la e moa uma atu i luga le toatele o le a. E pei o le tulaga lena e fina le i ai. O le manaia ia Ainuu leaga o lea ua ou oo ai, taofi ta matamata ai ma ese foi le manaia o ia tulaga mea faafiafia ma aemaise pe a faapea ni mea faapea i Samoa Ainuu. Se le manaia, ou te iloa foi o se tasi foi lea o vaaiga sili ona taua tatou te faatasi ai foi ma taitai o le atunuu mai Samoa Ainuu ma le faaaloalo lava. Ia, malo. Ia, o faatalia pea le valaau a le tatou fesootaiga ma le tatou Digicel. Ia, na o saunoa atu le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, e manaia foi lea avanoa matagofie, ia, tatou te folaulau ai foi i luga o le vasa, ia, ma tatou taumamafa ma tilotilo i le vasa, ia, a o ma si o tatou au aiga mai Samoa, e le gata foi i lea, ia, o Niu Sila, ia, le faimalaga mai foi i le mamalu o le atunuu, ia, viia le Alii pe a fai tatou te aulia fiafia lea, lea vaiaso. O lea ua toe 3 lava vaiaso, ia, ona tatou aulia foi lea o le aso lea ma le faaaloalo. Faafetai lava ia i latou foi ia sa valaau mai, aemaise lava ia aiga o nai faipule lea sa valaau mai aua foi le fia malamalama. Ia, viia lava le Alii, faafetai foi i tou agalelei faipule o si outou afioaga, o si outou itumalo, aemaise foi le feagai ai i totonu o le Palemene ma le finauina o le amiotonu. Ia malo faafetai le agalelei i nai faipule. Se e uma faiga pati ae tumau pea oe ma le faipule ma ma tou fesootaiga i le tou afioaga. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou Digicel malosi le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuanaimatia lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua lau Tofa Fiu, le fetalaiga i le Avamua, ia a o le fetalaiga foi ia Leofo, le aao taumatau o le tatou Digicel malosi, ia aua ia faalauiloaina o le tatou company i faamanuiaga e ono e ono agavaa ai le mamalu o Samoa e ala lea i le tului o paleni o nai aiga, $20 agai i luga i le numera Digicel Samoa. Talanoa atu, talanoa mai i se tautaugofie, ia ma le tele lava o nisi auaunaga ma faamanuiaga o le a fetalai i ai le fetalaiga ia Mulitalo. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei itula o le afiafi Mulitalo, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, ia aemaise le tautua atunuu e pei ona feagai ai i aso uma, ia aemaise lava le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga Mulitalo, le tausi ma le aigaalii. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala. Tai lava. Manatu o lea ua motu le vasa le suigaula nai le papa le saunoaga matagofie. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, le Afioga ia Toleafoa. Tai lava. Malo le tauatai, malo foi le folau le lua vaa seelua, ia, i lenei taimi o le afiafi. E muamua ia ona matou faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu. Ia, muamua ia ona matou tapui le tapu a Tupo, ia, pei o le taotolima Galumalemana, i le paia tautuafafafa o si o tatou atunuu, ia, paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga i le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le tatou motu i Sasae, le motu o le Faleagafulu aua Sua ma le Vaifanua, Fo ma Itulagi Saole ma Saleaaumua Ituau ma Alataua ma le Launiu Taelua, ia faapea foi le motu sa aua ia Auvaatuto ma Aliifaletui, ia o le Laau na Amitasi ma Tama o le Manuatele. Manatu o ta lena o si o tatou atunuu, ia e amata mai lava i le tai samasama o le Tui Manua, ia se i paia le tai ulaula, na ta i tua o Fatutoa la'i o Puava, ia o eleele sa lena o le Alataua. Ia e i ai le talitonuga o lea foi ua maea ona foi le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei aso, i malumalu tapuai, matou faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega, ia e tusa ai foi ma le upu folafola o lenei aso, le faasoa le talalelei, ia e to matauina aemaise ai foi le savaliga a si o tatou atunuu. Ia matou te faatalofa atu faifai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani o le Digicel, Ia e faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega a le Atua, ia aemaise foi ia so o se fatafaitaulaga paia o Ekalesia. Malo le soifua manuia e lua vase e lua i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo foi le soifua ma le lagi e mama Mulitalo, o lea ua faafofoga atu foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia i le tulaga foi e pei ona e faatalofa mai ai i tulaga masani o le aganuu, aua foi ia tulaga o le tatou faatalatalanoaga, ia i meaalofa foi ma le faaoaina foi e le tatou Digicel, ia o le mamalu o le au faafofoga, aemaise matou o lo o faapena ona matou atu i Samoa, ia lea ua faafofoga foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia lea ua luga o le tatou polokalame o le Digicel Malosi. Ia, o le tulaga masani lava Mulitalo, mea sili lea e faafofoga atu i lou siufofoga maualuga pea le alofa ma le agalelei o le Atua i le matou matau atu. Ae o tulaga masani ua mai Mulitalo i lenei afiafi. Ia, faafetai Toleafoa. Ia, o lo o manuia i lenei afiafi. Ia, alu foi sina malulu i le aso ananafi, faasologa i le weekend, manaia ua maua se avanoa e pau ai nai timuga. Ia, o lo o manuia mea uma ma le agaga faaaloalo. I, o lea ua faalogologo atu foi nei i le ma faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili ananei, i lou tuuvaa le tatou au i o i Iapani, le tatou manu Samoa. Ia, o lea foi e folifoli le tatou Toa Samoa aua foi taaloga ma Egelagi. Ia, a o lea foi faatoa uma atu le tatou teuila, o lea foi e, ia pei o le, te manatua foi ia le Mulitalo le susuga ia Lale Ieremia, a, le sa faifeau i Fasitoouta. Ia, ia, le susuga toeaina malolo, ia, aemaise foi sa Taitaifono foi, ia pei o lona granddaughter ea lea ua manumalo i le Miss Samoa, Mulitalo po o le sao ea lea? E saolele le saunoaga Toleafoa, o le pei o le tamaitai lea o Litara lea ua manumalo, ia o se o lona tuaa po o le tina, ia o le afafine lea o le susuga i le toeaina, le susuga ia ia foi ia Lale Ieremia, ia aemaise foi ia le faletua, ia o si outou alaalafaga i Fasitooutai. Mo e lele, i, i. Ia, a o lenei foi tamaitai, ia, sa ou malaga atu i le matou maliu lea sa i le taimi lea fai ai le tatou faasoa i ina i Newcastle, a. Ia, o tasi lenei o alo ma fanau, ia sa fesoasoani atu foi i le faalavelave se i ina, a. O se tagata e a foi e pei e foliga foi le matau mai a le atunuu, ia, o le a fai ai le tala faafaigofie, o se tagata foi pei se palagi e le na te le iloa le aganuu. A o le tamaitai loa, o le matua lelei lava masani i le faiga o feau, aemaise o Toga ma le tulaga o lo o i ai. Ou te iloa lava o aoaoga lea a le susuga i le toeaina, le susuga ia Lale Ieremia ma le faletua, ia o lea foi sa avea ma Taitaifono o le Ekalesia, ia aemaise le Taitaifono o le Komiti o Tupe a le Ekalesia i tausaga ua alu. Ia toatele foi la ia ona tauaiga, ia o lea foi la sa malaga mai pe 2 masina lea sa muamua mai ai Toleafoa i nei, i le polokalame a le anofale lea i ai. Ou te iloa na sau tapena, a, sa tapena ma malaga mai foi. Ia o lea la ua ae manuia le faatamasoaliiga. E le faigofie le latou tauvaga Toleafoa. Moi lelei. Ia ae ou te iloa e o Fasitootai, ia leaga lo outou alaalafaga, ia pei lava o lea e tupuga mai ai nisi o, ia, ma aoaoga, ia o lea na matauina ai i le anapo, ia e faapena, e laitiiti ia o le tagata, ia, ia o le laau ia o le tagata. Ia o manatua foi o mea nei o le tele o fanau faifeau Toleafoa. E iloa loa e le nuu lea, a, se o le faifeau lea, le se faifeau ia tatou, a. Ia, e tau uma ai lava Fasitootai, ia ma nuu uma sa faifeau ai. Ia pei o le tulaga maualuga lena, ia, e sao lelei le saunoaga. O le alo lea e faasino le susuga i le toeaina. Ma le agaga faaaloalo. I, faafetai lava. O Mike lea na, aua e tele lava na matou o atu i Samoa e faamautu lava i le Maota o le Galuega i le Susuga ia Lala Ieremia. Ia pei na, o Mike lea na tau nei ki au o le o fakalo fai. Ia faapea la aua sa i ai foi le tamaitai o Tania sa, ia fai mai Mike e leai. Ia ou te, o te iloa po o se, se alo o le, le susuga foi ia Ieremia lea sa coach i le, a, le Manu Samoa. Ia, ou te iloa po o le se uso o le, ia o le isi po o se isi afafine o le toeaina. A o le mea lena e sili ona ou fiafia ai, ia e le tauilo lava foliga o lale aua e umi lava le toeaina, a, ia ma le faletua foi ua tuua le malo ia Tifitifi. Ia aulelei lava le matou faifeau mo le talo. Ia, ia ua lea foi sa taalo foi au foi na le taimi i Malua, ia o le loka numera 4 lea a Malua sa i ai, ia le susuga ia Lale. Ia lea foi sa tulai mai foi le isi ona atalii, ia na faafoeina le tatou au o le Manu Samoa, ia Ieremia, Ieremia. A o le isi foi ona alo lea foi e pailate i le tatou vaalele foi lea sa i ai ia tatou. E talenia tele alo le susuga i le toeaina malolo a Mulitalo. Ia, e sao lelei saunoaga, o le afafine o le alo tamaitai o Lale, o le tamaitai o Wanda, a. Ia o lana tama la lea, le Litara. Ia, a na sa matou fetauia i ina i le faalavelave lena ma le susuga i le pailate, le susuga ia Sydney. A, o Sydney lena i ina, ia, o ia lea sa i ai foi o lena foi le vaalele, ia ma le susuga ia Namulauulu lea Alama Ieremia. E toatele lava nisi o le o fanau foi a lenei foi tama ia ma le tina, ia pei lava o outou, aua o le malie o le taimi lena i le EFKS i le matau, e uma isi tausaga o Taitaifono le susuga ia Esekielu Situfu Tanielu ma le faletua ia Talua i nai Nofoalii. Ia, ae lagolago ai lava ia le susuga ia Lale. Ia, na uma la ia, ia ua vave ona faamavae ia, ia Situfu se i tuu se avanoa i si ana uo. Ia, o lea foi na na alu atu ai i totonu e avea foi ma Taitaifono. Pei o le taimi lena e ave uma ia Ana ia le tele o tofiga maualuluga a foi lea o le Ekalesia i lena vaitaimi. Ia, ae pei o le o le tulaga lena, ia, aemaise foi ia si ou uso foi ia Faumuina Samuelu, aua pei o outou Ekalesia lena sa tele foi ina fesoasoani ai i le tele o taimi. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ioe, ia aua pei o matou sa taogalua mai foi le EFKS ina ua pei o tuatonu lava i mea lea i matou falesa lea na agai sao mai ai le vaa Malietoa ma Young Viliamu. Ia le taimi foi o outou fasikoakele o outou ma na vaitaimi Mulitalo. Ia so ia ia, lea ua taunuu le lotu e le toe mafaufau. I. O le isi pine na Toleafoa. O gata ia outou na e foi ai le lotu le masani na fai. Ia, e iloa ai le taimi e taunuu mai ai le lotu. Aua e toatele o nisi, ia, o na taunuu i Salafai i le mea e i ai le afioga i le taussala. Ia, a na ala ua lea ua faamanatu 194 tausaga. Ia toe 6 tausaga ia oo atu i le 200 tausaga foi lea i le faamanatuina lea o le taunuu mai o le talalelei. Ia, pasitotai ia le isi nuu o lena sa taunuu mai i Upolu, pei o le tasi lena vaega taua Toleafoa. Ia, na e taunuu ia oe. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ioe, ioe, le lima lava lenei na tusi le lima i le mea e tu i ai le aua e le faigofie na taimi, taimi foi ua faasekele ai e Samoa atoa si o matou itumalo. Ia ae le afaina. O mea lava e tatau ona tutupu e faapena ona faamauina e agai i luma. O le ala foi lena e te vaai ai lava e malosi atu lava matou i le EFKS. Mulitalo. Malie lava. I sao lelei faafetai. O le o le tulaga lava lena lea sa i ai aua na faasolo atu lava le tele o Taitaifono i vaitaimi lena, e uma atu le susuga ia Lale, ia ae tulai mai foi le susuga ia Tautiaga lea Senara i Falelatai, Matautu. Pei o tofi lava ia sa ave lava ia Ana. Ia ona se mai lea o se avanoa i Savaii i nisi taimi, ia pe lea na amata loa ona mei mai Falealili tofiga. Ia lea la ua toe mei atu i Sapalii i Savaii ia le Sui Taitaifono ma le Taitaifono o le EFKS. Ae malosi tele a Ana i le, i le lotu Toleafoa. Ia, aemaise foi le tulaga o lo o i ai. Ia, e, ia, o le agaga fiafia e foi i nai tamā ma tinā sa tauasaina le gasu o le, o le, ma le lavelave o le fita ma faigata i na vaitaimi. Ia, aua o le faasoa lava ia o tusi i aso ia, ia, e le faigofie, e le faigofie. A o le manaia foi o, o, o lauga ma le faasoa o le mataupu silisili o nei tagata, ia, e ese foi lava le faasoa foi e pau mai lava le fuauli e toa ai le moa. Mo e lelei. Ia, aua a fai nei mea ia lale a uma sau ae a vili mai le la ailao foi lele ma se tufu e faifeau toeaina sa i Nofoalii. Ia, e alu le talie, ia pei foi o aga malie si tama foi ia Tavita Loma. Ia foi ngā foi e tiva e le tau faamamalua. Ia pei o le tasi lea vaega taua foi lea sa matauina i e pei o le toa alalafaga lea lea sa i ai. Ia matua foi lea i aso ia e, o le tagata e, o le fai foi o le, e tele le, le a foi le silafia o le tama. Ia ae faafetai o na e la o maua lona soifua laulelei, maua foi i Niu Sila, ia la e maua le soifua laulelei foi o le tama o toeaina. Ia ma le agaga faaaloalo. I, ia ua tafiafia viia le Atua e o nai fanau e mulimuli ai i tulaga aao nai a latou matua ma tuaa, le gata foi i lea ua le faafofogaaga foi le mamalu o le atunuu i le susuga i le toeaina, ia e le gata foi na le le mataaga foi na le i Malua, o mea ia sa ia faia, ae le gata foi i lea na mulitalo, ia i lona maota lea i Sinamoga, toe fai lelei lava le library o le toeaina. Faamatamata lelei au. O se tagata na talanoa mai ia te au le susuga i le toeaina ia Lale, e pei e pau lea le auala foi lena e maua ai lona malosi o le faitau tusi. Taua foi e le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia sa saili ai foi se tasi foi o fesili i mea lava ia tau mataupu silisili. Ia ou te iloa le mo mai talo malosi lava ia o lo o faapena ona fai Ekalesia o i Niu Sila. A o faafofoga mai si ou tama ia Lale Ieremia, faamanuia lava le Atua, foai ni aso se tele mo oe tama. Faafetai foi le agalelei ma le faatofalaiga. Ia o lea lava e solosolo lelei lava galuega pei ona e Aua tasi foi lea tama tele lona sao ia te au i le faafoeina lava o galuega faapuega o viiga o le Atua ma le faatalaleiga o finagalo o viiga o le Atua. E tele tele le sao o lenei tama, ia ua lava foi le maua mafutaga ou te nofo ai pe a ou alu atu i Samoa. Ia pei o le tala lea, faamanuia le Atua ia te oe Lale, lea ua manuia foi taumafaiga a nai fanau faasino ia te oe. Ia o le tala lea, e nisi mea o tupu i le tatou fale Vaimauga, mo le talo lea mo le avanoa ta te le o le Digicel. Faafetai, faafetai Toleafoa, aua o le isi vaega taua o le, o le uso o le, ia, manatua foi le faletua ia Tifitifi, a, lelei, ia, o le faletua i le tina o Galuega, ia, o lona uso ia se tasi foi o faiaoga, o loa i le, le tulaga foi le faafiafia ia Lamosa Gaee, a Tuiloma. Ia, matou tele o nisi o le auso lea le aiga o le au Alama, ia, lea e i ai foi le tamaitai lea o Taralina Gaee lena sa i ai. Ia, faasolo mai le latou tino faasimanu na, e toatele lava nisi sa o foi i le tauvaga lea o le Miss Samoa. E lelei la le support system, a. Ia, a o nisi foi o na aiga i ina i Sapali, ia o lea foi o tamaitai o, ia, o le aiga Sa Toa, ia, tatou foi i o i Mataniu Feagai ma le Ata, a, taunuu i ai le toatele lava nai ona aiga i le matau atu le lagolago foi le tapenaina o le faamoemoe. Ia, e sao lava lea mea o le o se faiva e tapuaia, ia, ma tapena lelei, ia, atonu foi e ma le manuia, ae maofa foi le tele ma le maualuga foi o tapenaga a nai isi foi tamaitai. Ia, i le po anapo, ia, e lagona ai le agaga faafetai, ia, e aoga foi mo le lumanai i le tauvaga. O tatou fale Vaimauga, o lo o manuia mea uma. Fai ananafi le faaiuga foi lea o le tatou sevens lea a Vaiala. Ia, ma le ma ananafi. Ia, ua ou vaai le se sevens Toleafoa, fai o le lava o le mea inu, a o le manaia o le aumatamata. A, ia matua foi lau susuga o Davey ma, a, ia, ma le auvaega ia ia sa i ai, matou faatasi foi ma molimauina, ia, na aloalo mamao atu lava foi le Elizabeth, ia, le afioga ia Afoa, le susuga Skilo, ia, o Uste, ia, la foi na i ai ma le afioga i le Galumalemana Rudolph Moores, ia ma toatele o nisi i le taumafaiga foi a le fetalaiga ia Fainuulelei a Ronnie Posini ma ia aemaise foi le Mavaega le Manuvao Tafua ma le tele o le komiti sa i ai. Ia o le tulaga lelei lena, lea la manumalo ai le tatou au mai upega. Afega lea na fai no ma Vaiala. Ia manatua foi le au na afega, o le toatele o isi sa taaalo i le tatou au i Vaiala. Ia pei o le o le vaega taua lena, ia e lelei foi, aua afai o se tournament e faamanatu ai se 100 tausaga, ia ae toe malo lava se au a se nuu, ia e i ai lava tala foi e faapea, ia pei ua le sao le faiga, ia ae manaia foi lea ua manumalo se isi au. A o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, pei ua o le lelei o le tapenaga o faailoga. Mo faailoga Malo lava, faafetai. O le tasi o na tala fiafia mo tatou. O le Aso Faraile na fai ai le corporate table a Maroons, a Pia. E amata taeao le latou faamoemoe faasolo i lenei vaiaso ma Savali. Ia e uma le latou lotu, ia ona sii lea o le latou fautasi. Ia ma faasolo ai foi polokalame. E fai la le taaloga lakapi o le Kings, a. Ia, foi lea e a foi taaalo ai foi le toatele o kalapu a le atunuu, ia, i le faaiuga o le vaiaso. A o le vaiaso foi na tuanai atu nei, ia, lea sa lagomau ai le tama ia matua i le susuga i le toeaina ia Utufua Naseri, ia, o lea foi sa matauina le tumutumu o le tatou auala lea i Vaivase, ia faasolo i ina lea e i ai lona maota, lea na fai ai ona toe sauniga, ia se tasi foi o tama ua tele lona sao ia i le itumalo ia ma le tatou fale Vaimauga. Sa fai le matou maliu i Vailele Toleafoa, ia, faigata foi le tausiga o le suafa Avamua, pei ona faailoa i le tele o tatou polokalame. Ia, le tina ia Fusi aiga o Samoa, ia, o toatele le mamalu o le atunuu, le gata i le laumua o le Punaoa, a o le tatou itumalo Toleafoa. Pei o le manaia foi lea o matou faalavelave Toleafoa i tatou maliu i le Fale Vaimauga. Pei o i ina tatou te vaai ai ma feiloai ai i nai tupu ma tamalii o le aemaise lava faleupolu. Sa na ona feiloai ai i ina. O a mai lena, ia, manuia, manuia, ia. Lea foi la sa toatele lava i nai o tatou oo mai Laulii, o Letogo faasolo mai Fagalii, ia, oo mai Vailele ma isi vaega o le atunuu, sa toatele sa auai. Toe sauniga lea, sa i ai foi le tofi o le itumalo, Susuga ia Sulamanaia ma le toatele o faifeau. Ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, o lea ua maua le avanoa e feiloai ai, o lo o manuia le tatou Fale Vaimauga Toleafoa. O a lea foi toeitiiti lava maea ia le tatou malae lea i fea foi i le Apia Park le malae soka. Ia, ae pei o le mea taua lea i ai. O le vaiaso lava ia o le teuila Toleafoa, o le matua pisi lava i le tulaga lea sa i ai. O tele nisi o le atunuu na malaga mai fafo. Na malaga mai fafo i le tauvaga lea sa i ai, ia faasolo mai lava. Ia, o nei le afiafi ua amata ai ona toe taliu le toatele, ia toe foi atu i atunuu mamao. Ia pei o le tala fiafia lena mo tatou ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Ia lea ua faafofoga atu foi le Fale Vaimauga i atunuu i fafo. Ia lea ua faapena ona talatala mai foi le fetalaiga i le Avamua o le Vaimauga po o le Fofoga Mua o le Vaimauga, le fetalaiga ia Mulitalo. Ia, tatou fiafia, faafetai i le Atua o lo o lelei uma mea uma. Ia, ou te iloa ai se isi mea lea o le a ta o i le ta polokalame ma le faaaloalo lava Mulitalo. O le a faapena ia ona fai Toleafoa, alofa atu laga tele ia tuanoa mo lenei afiafi. Faafetai lava. Ia faamuamua mai ia po o ai ua manuia i lenei afiafi e tusa ai foi ma le tatou tulaga foi sa tuu mai le la vaiaso Mulitalo ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Faafetai tele i le paia o si o tatou atunuu, ia vaeane foi le saunoaga a Toleafoa. Ia o lea ua faasolo le tatou promotion fou, manatua foi le tatou polokalame lenei, ia o le polokalame faapitoa lava a le tatou kamupani a le Digicel, ia mo le faalauiloa lea o tatou promotions, ia aemaise ai foi nisi o le mamalu o le atunuu o lo o aumau i atunuu mamao. O le promotion fou lea ua faagasolo Toleafoa, ia ua i ai le finagalo o le tatou pei o lea na faailo i le vaiaso ua tuanai, ia ua le o telefoni, a o lea o le a faasolo i tatou seleni. I seleni. O lo o tatou o lava i le i tatou faiga masani, i taiala masani, e tatau ona top up lau telefoni i $20 pe sili atu o le credit i le telefoni Digicel e fai mai fafo, e mafai ona faaaoga mai le telefoni so o se faleoloa aemaise foi se famu o lo o i ai, po o lou alu foi i luga o le upega tafailagi, e mafai ona top up mai i ina ia le telefoni i le credit i le telefoni Digicel ona e agavaa lea i le tatou sei. E faapena foi ona lafo mai lau ato pautupe, a, ato pautupe e le mafai ona lafo mai le seleni. O le seleni lena e mafai ona lafo mai le $20 pe sili atu, e mafai ai foi ona e manumalo ia i le tatou sei lea o lo o faagasolo. O le faailoga mo le silafia e le atunuu, e tolu faailoga tai $500 Ausetalia, tolu faailoga tai $500 Niu Sila e maua i sei i vaiaso taitasi. Ia la ua maua mai le tatou results, ia faafetai atu foi i le Afioga ia Leaupepe ma le tatou ofisa, ia o lo o i Ausetalia ma Niu Sila, ia lea ua maua mai le tatou foi iuga o le tatou sei foi i lena vaiaso ua tuanai atu. Mo tatou i Ausetalia, o isi faailoga e lua o lo o manumalo ai le Fiti ia ma le Vanuatu. Fiti ma le Vanuatu. A o tasi le tatou faailoga mo Ausetalia, o lea e matau atu i luga pei o le o le tupe na lafo mai Toleafoa. O le tupe na lafo mai na na lafo mai telefoni Digicel po o le atupau tupe i Samoa nei, lea la e manumalo ai le sui mamalu lea. Mo le silafia o le suafa o lea ua manumalo o Netina Manuao. Netina Manuao, ia, o le numera Samoa lea sa lafo mai ai le seleni, o le 72 726 6257. 726 6257, ia lea la ua manumalo i le $500 Ausetalia. O le tatou sei i Niu Sila, o isi tatou faailoga e lua o lo o manumalo ai le Toga ma le Vanuatu. Ae tasi foi lea ua manumalo o le top up la Toleafoa. A, top up lea na lafo mai i le, le faleoloa. O le numera Niu Sila lea sa lafo mai ai le, le tatou top up lea, o le 64 284 349 297. 64 284 349 297. A o le numera Samoa lea sa lafo mai ai le tatou credit lea, o le 724 6570. 724 6570, lea la ua manumalo i le $500 Niu Sila. $500 Niu Sila. Lona uiga $500 Niu Sila mo tatou i Niu Sila, $500 mo tatou i Ausetalia, ia uma fesootai atu le tatou kamupani ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai lava. I le mea sili lea ua maua le malo e tasi nei ia matou nei i Ausetalia, ia ma le malo e tasi mai o i Finale i Niu Sila. Faafetai tele lava i le tatou Digicel, faafetai mo meaalofa. Ia o le faapena ona faatupulaia ai le fiafia o le mamalu o le atunuu, ia e lafo atu ia tulaga e pei ona ta talanoa i vaiaso taitasi. Nei taimi, ia, ta see atu lomu le tala i tatou credit masani, faamolemole. Faafetai Toleafoa, ia o lo o faagasolo pea le tele o tatou promotion i le taimi lenei. Manatua foi lea ua tele ina maea atu le tatou teuila. Ia o le tele o fesili i lena vaiaso. Ia o le tulaga foi lele ina ia maua ai ni nai tickets foi lele e o fua ai foi lele i tatou tauvaga. Manatua o le o le sponsor lea sa faia ma faatautai le faamoemoe, ia o le tatou Digicel. Tatou Digicel lea sa i ai. Ia, o lea e maeu lava le taumafai mai o le toatele o tausasalo o le atunuu, ia lea ua oo lava i le 15. 15 ia, ia tatou sui foi ia sa tauva. O le tuualalo a le, le mamalu o le atunuu, o le taumafai lava lea e download le tatou app lea o le My Digicel app, a, i luga o le, o le tatou telefoni. Ia o lea la e tele na manumalo ai foi lea i le tele o tatou credit ia i le taimi lenei. O faasolo mai lava i le 13 o lo o i tatou Prime Bundle lena i ai, 13, 15 faasolo agai i luga e oo lava i le $60 pe sili atu foi. O lena e mafai ona e faaaogaina ai le tele o auaunaga. Aua o le bundle lena Toleafoa, faataitaiga o le 60, e maua ai le 60 gigabyte faasolo i luga, toe maua le 60 minute e vili atu ai i fafo. A, e vili atu ai i fafo. Ia, a o le vili fua lea i le telefoni Digicel mo le 28 aso Toleafoa. A, atoa lea le masina. A, 28 aso. Atoa le masina. E vili fua ai i le isi telefoni Digicel. A, ia, pei la o le tulaga lelei lena. A maua lava la lau bundle faapena, e uma ifo le vaiaso, a, sorry, e uma le masina, o la e te vili fua lava la i le, i le isi telefoni Digicel. I le masina atoa lea Toleafoa, e mafai ai foi la ona lafo fua ai lau feau tusitusia. Tusa lava la pe ua uma lau credit, a lea e mafai lava ona maua lau plan lea, a, tai masina. Ia pei o le tasi lena vaega taua o toatele foi nisi o le atunuu, ia na fesootai mai foi i le fesili ai lea. Maua loa le avanoa, maua loa le credit, ia fai loa le $60. Ia ae tago e faavasega foi lele i isi taimi pe 28 aso pe 30 aso o le masina, ia na e $60, ia tai $2 i le aso Toleafoa. A o le mea taua, ia o lea e mafai ona e vili fua, a, ae mafai foi ona maua le avanoa e te vili atu ai, ia, i o tatou aiga. O lea la ua maea le teuila Toleafoa, ia le avanoa lelei lea, ia faaaoga tatou plans ia aua e le o toe mamao. Ia lea foi ua i ai le avanoa e vili atu ai i fafo, e le o toe mamao foi le tatou lotu tamaiti ma le agaga faaaloalo. Moi, lelei. Malo, malo mo le faamalamalamaina o lea tulaga Mulitalo. Ia, fai mai se tala i le tatou Sky TV ma le faaaloalo lava. Sky TV Toleafoa, o na ou fesili i le matou team i le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia, ua vaai atu ua fai o le pisi o le teuila Toleafoa, ua amata ona le malolo ia tatou team ia i ai. Toatele o le mala o le atunuu e manatu e fia faapipii ni latou Sky TV. Manatua o le taimi lenei ua lamalama faaiu foi ia le tulaga foi lea o tatou tauvaga ia o le o le o le lakapi liki a. Ia aemaise foi ia le tele o taaloga foi ia o test foi ia na i ai, lea foi na toe faiaina ai ia ia le tatou au ia le au Niu Sila ia Afelika a. Ia ae pei lava na ou a foi na amata lau matamata o sili ea le ai a Ausetalia ia Argentina. Ia ae toe kii atu nei lau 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 TV nei le taeao, ia ua fai atu faaletonu o tatou Toleafoa. Ia ua le afaina. Le isi mea te popole ai e. Faafetai lava le alofa mai si matou ave. Ioe. Ia. Faafetai lava mo le tala. Ia ko fai ai le tala foi lele, pe kii atu i le taeao ua toe sui mai ia ia ai, ia leai o ai ana, ia ua malosi foi Argentina. O le o le manaia la lena o le Sky TV lea e i ai. O le tele o avanoa e molimauina ai. E pei foi e i ai taimi foi lea e pei foi lea o le a malaga le tatou au i Iapani. E taua la le Sky TV Toleafoa. Mo'i lelei. Lea foi la e i ai le tatou Toa Samoa lea i Egelani. E o le taua ia o le o le Sky TV e mafai ona e matamata ai. Manatua leaga e eseese taimi Toleafoa. Mo'i, mo'i. O tele o taaloga ia e sau o le vaveao a tatou. Ia, e le pei foi lea o le afiafi a sau taaloga i Niu Sila, Ausetalia, e mafai lava ona onotaia le afiafi foi lele o le po foi lea. Ae afai o taaloga ia e fai i le vaveao Toleafoa, ia, e leai se fale kalapu po o se fale i tai e a foi, e te alu e matamata ai. Mo'i. E taua la le i o le Sky TV i lou fale. A. Mo'i lelei. E manaia le fai o lau Sky TV i le fale, e te matamata ai. A o le fautuaga Toleafoa, paia o si o tatou atunuu, o na i luga o le tatou form, e manaomia le 10 aso e tuuina mai e faapipii ai lau Sky TV. Ona la o le tulaga foi lea, o le toatele o le atunuu. Ia, ae aua le faia ni ituaiga ia mea ia a tatou Toleafoa. O taeao le taaloga ae ae totogi nei, ae sau ma le faamolemole, ua tatalo e alofa, fai atu faapipii ifo le ata Sky TV taeao. A, ia, e pei o le tulaga lea e i ai, ia, e le faigofie. E lelei lava la mo fale foi ia i maota Toleafoa, o lea e o atu o lea e faaaoga faletasi. A, faigofie le faapipii. Ae o atu la ia fai mai le aiga, o lou fale fogafalelua pe fogafaletolu, ae aua ne i malaga se apa, aua ne i gase se mea, faapipii, faaeteete. Ia, o lona uiga e le faigofie Toleafoa. Ae na o le $89 Toleafoa. 89. Ia, e maumau pe ana faapea, 89 le fogafalitasi, ia ae 500 le fogafalitolu. A, ia aua e, a pau mai le tagata i le fogafalitasi e faigofie. Ae a pau mai la le fogafalitolu, ia e leai, ia, e tatalo atu lava i le tatou atunuu e mau pea le toovae. Ae manaia le vave faapipii o lau Sky TV. O se meaalofa taua foi lea mo le fanau, ia aemaise tama lea e le i leva atu le tou Aso Sa o Tama. Ia ma le Kirisimasi. Ia, o le taua ia o le i ai o Sky TV. Ia, ne i te i ua sue ifo faapea, ia, o le, o le tau sailiga o le, a, tau sailiga o le, o se TV e matamata ai se toeaina. Na savali atu ai le toeaina i le isi tuaoi, ae togisese ai loa le tagata. Ia pei o le mea lea Toleafoa. Le mea la lea Sky TV foi lele, matamata ai lava lea o ia i le fale. Ma le agaga faaaloalo. I, ia, malo, pei o le tulaga lena Finale a Mulitalo, ia, ia, lea faafofoga atu foi ia i nei, ia, e ke vai se koiga se se ke o kongi se se se, ona o le alu lava e sue le tatou Sky TV, ia, e tasi nā mea e ese le alofagia e oe le mamalu o le atunuu, e tiga lava na fai mai e toe lua vaiaso e fai ai pe 10 aso, ia, ae ou te iloa lava o oe o le tagata e sili lau alofa, e fai lava le mea e gata ai le mafai. A Mulitalo? Ia, o le laulautaiga lena e Toleafoa. Pei o a foi, e oo foi i nai taimi, i isi taimi e uma ifo ua, ua pogisa foi lele le afiafi. Ia, e taumafai ese le taumafai faamalie le mamalu o le atunuu. Ia, ae matou foi o le toatele lava, ia, ae pei o le, o le tulaga foi, e ese le faigata o le alofa. Pau lava lea o le atunuu e faigata ai o le tatou va nonofo Toleafoa. Ia, aemaise foi ia le talosaga mai. Ia, e o le naunautaiga ia faapipii, aua leaga e, a oo nei taaloga foi ia e taua, e pei foi la taaloga ia ma Afelika o le vaveao. Ia na isi ana po e uma ifo la e nofo mai se matou feala se i ta le 3 i le vaveau. Ia po o le 4 i le vaveau. Ou te la i latou, ia, na uma loa lea momoe, ae o matou i le lotu. Ia ae, ua e manatua taaloga fai i le vaveau Toleafoa. Ia a o le taua lena o le i ai o le Sky TV. Mo i le Ia aua e leai se fale kalapu i tai e tala i se 3 po o le 4. Ia e taua la na i ai. Ia e le maua foi i tele o isi taimi e le maua tele o taaloga i TV foi ia e masani ona maua ai e tatou ia i le satelite. Ae pei o le aoga lena o le Sky TV. Ia e le gata i le taimi lenei lakapi, o soka, usuaga, ia lea foi ua amata ia le tele o mea o lo o tutupu i atunuu mamao. Ia o le taua lena o le tatou Sky TV ma le agaga faaaloalo. Malo, ia na outou faafofoga atu i le faamatalaina e mulitalo le tatou Sky TV, ia e ese le aoga mo nai matua, ia ma tatou uma lava. Ia tatou see atu i le tatou GPS, faamolemole mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa o le GPS, ia o e i ai le tatou device fou lea ua i ai mo le taimi lenei. O le isi vaega e faatasi ma le GPS o lo o i ai foi tatou sensors o IoT sensors foi ia e tele faaaoga i atunuu mamao. Mo le vaega foi lea o le GPS lava ia i tatou trackers ia e i ai, mafai ona faaaogaina i lau taavale. Fautuaga foi a fia fai sau taavale rentals po o sau company po o ni company foi ia tamai taavale taxis e mafai ona faaaoga. Faaaoga e iloa ai po o fea le mea o lo o agai i ai le taavale. Ia, na tupu la le mea lena i le pisi o le teuila Toleafoa. Oo loa i le teuila, tau saili loa taavale. Ia, e toatele foi nisi o le aiga e oo mai i lenei taimi, o lo o faaaogaina ia nisi o matou taavale. Ia, ona la o le tulaga lea, e sue le taavale rentals, ua le, ua le maua se avanoa. A. Ia, afai foi la ua iloa e nai kamupani rentals, ia o le avanoa foi lea e maua ai ni nai seleni. Afai la ua utiuti le faasoa a ua maualuga le demand foi lea le naunautaiga a tagata, ia na tuu loa lea i luga o le tau. A. Ia aua pe tiga fai atu le, le, le kamupani rentals e 300, fai mai, a, se o tatou lena. A. Ona o le le maua ni taavale. Ia o nisi la lea fautuaga a tatou, manaia foi e faatau sau taavale. Tuu loa i totonu le tracker lea i ai, pe tuu i totonu le tatou dash camera. Ia ona e iloa ai lea po o fea le mea o lo o agai i ai lau taavale. Lea la foi la e i ai ma tatou sensors lena e mafai ona faaaoga i tele o atunuu e mamao. Ia e oo lava i le mea foi lele o le vaai o le, o le malosi o le malulu, o le pusa aisa po o le, po o le fale, ia aemaise foi le tulaga o lo o i ai. Ia e i ai nisi o faaletonu foi ma, ma le malaia na tulai mai i le afi i nisi foi o kamupani ma, ma le toatele o pisinisi sa i ai. O le tasi lea vaega sa tulai mai. Pei se foliga mai se aisa foi lele ua alu alu faaletonu. Ia faaletonu ai loa le, le aisa ma, ma, ma tulai mai ai le mu. Ia lea la na faaletonu. Taua la lena o lo o i ai le tatou vaega lena. E mafai foi ona i ai le vaega foi lea a tatala le faitotoa ona faitau lea o tagata ia e o i totonu. Pe iloa foi le tulaga o lo o i ai, e mafai foi ona loka ai lau, lau taavale. Ia, ma le tulaga foi lea seiloga e ta i tonu ia, ia le numera faatoa mafai ona ola lau taavale. Ia, pei o le, o le tulaga maualuga lena. Tatou te Toleafoa e le moemoenoa, taumafai lava ia saili nisi vaega. Mo, mo. Ia mo le agai i le, le lumanai. Ia pei foi o isi sensor na e faaopoopo iloa ai le, le a foi, le suauu lea e alu i totonu. A, fai foi le tuu lau tane foi lea e lata i le tane e iloa ai pe o sao le utu ma le pinipini. Ia, aua e pei o mea foi sa fai i aso ia, e utu le 50, ia ae fai mai la ua uma ona utu. Ae le iloga le 20 la ua utu, ia e, e ese le mea e faaaoga ai. Toe tupu pea pei o le manaia lena o le tulaga o lo o i ai Toleafoa. A, ia, aua sa ma le laina sa tele ina faaaoga e le aufaigaluega i nisi foi o taimi. Ia, ae ua uma nei aso, ua sui foi le tautalafou lea ua tatou i ai. Ia, aua le faamama-avega. E faamama-avega. Ia, aoga foi lena e iloa ai ia, ia aua pei o le tulaga lena le malulu o aisa ia e faaaoga e le mamalu o le atunuu. A faapea na i ai sau faleoloa, manaia foi le fesootai mai. E matou o atu e avatu ia sese le faapipii o pusa aisa. Ia e lelei foi lea iloa ai o la e malulu lelei ia ma le tulaga lelei. Ia ou te faamalulu atu, e le mafai ona fua ai le vevela ma le malulu ia o le fiva o le tagata se i tulou. Leai, e la ai i le falemai ia le tulaga lena. Ne i te i foi ua tau se isi, se i omai lava sau se tagata se i tau fua atu. Ae pau lava le mea e maua ai, Aua o le vevela foi o le tele o faalavelave, Toleafoa ma le agaga faaaloalo. Ia, onosai pea aua e tali foi le manao o le atunuu a avatu foi e fia manao e fia faasipaka ai. Ia, tuu atu ai lava aua e atonu foi e atonu e lelei foi ia le fiafia foi le loto Mulitalo. Ia, ou te talitonu lea tatou see atu i le tatou atu pautupe. I. Faafetai Toleafoa, tatou te le i see i le atu pautupe, ioe, o le mea lena ta te popole ai te i ua talosaga mai ia se tama. E faapea mai sau se se i lau device na se faataitai atu ai le fuaina o le toto po o le a. Ae le iloa pe te ua uma loa fai mai, na uma loa na siaki, ia ona Malulu loa la ia. Ia. Me na matiko inga o finale o vevela me nga uma nga fai atu le Digicel le faapiiga atu o le le faiga ia ae uma foi mai o malulu lava lea o ia. Ia tatou see atu tatou atu pautupe Mulitalo. Ia, o le tatou atu pautupe o lea ua i ai le tatou app fou lea na faalauiloa. O le app lava lena e tasi. Ae i ai le version fou lea ua fai o tuu i luga. O le tulaga lelei, mafai ona faaaogaina e, ia, ua faafaigofie foi lea, aua e mafai lava ona lafo mai nei. Manatua lea e alu i le tatou promotion lea e faagasolo. E lafo mai nei lau tupe, maua nei e faasoa i lou aiga. O le isi lava tulaga lelei ua le mafai ona tele ina totogi ai tatou pili, a, pili o le moli, ia, mafai ai foi ona e faaaogaina e totogi ai pili o le vai ma isi pili e masani ai tatou. O le tulaga foi lea e mafai ona e le tasi le mita Toleafoa. A, a faapea ne fa fale o lou aiga, e mafai ona e tago tuu uma i luga o lau app lea, ia, ia mita uma o la outou aiga. A, ia, e alu alu lava e te i ua vili mai ia, ia lou tuafafine, pe vili mai lou uso, po o se tama o le aiga faapea malie, malie ua, ua leai se cash power pe maua mai i ina, ia fai ona top up atu e, i luga o lau telefoni, a, faaaoga ai lau maitau. O le isi tulaga lelei, fautuaina ai foi ma tuualalo i le paia o Ekalesia, fai foi ona faaaoga le, le My Digicel app a, a le teutupe o le Ekalesia. A, e tuu ai i luga le My Cash, le atu pautupe lea. Na na alu loa i le lotu foi lele ua pe le power, ia, faapea lea, ia tu loa lea i luga mai, ia o le a fai le vavega. A, ia, ae le iloa lau My Cash la ua e, ua e minoi ai, ia e toe faaola ai le cash power. Aua manatua e, e le o se mea lelei le pe o le, o le a foi, o le power la e fai se sauniga taua Mo, mo e lelei. Ia, ae fai foi la ke vili le taxi pe ke oso i le taavale e tuli mai le faleoloa e toe top up. Ia manatua o le sau o le taavale na manatua le popole, a. E, ua lelei fiafia o tago sole, sa tauvalea le faamoemoe o lea ua pe le power. Ia, o lou sau la i lau taavale na e lua lava mea i ai, a le lavea, pe ke sau faaletonu, ia afai la o le teutupe e i ai lona ma'i oso foi lea e le atoatoa le malosi Toleafoa, o, e iloaga vave ai na, a, na faaletonu ai na. O le taua la lea o le tatou atu pautupe Toleafoa. Afai o la i ai lau credit tonu o lau, lau seleni la i totonu, e totogi ai lava le pili o le moli i le taimi lena. A, totogi ai loa le pili o le moli, ia toe ola loa lea. Ia, na, na faapea loa le tagata, sole, ese le mea lea e i ai le, le telefoni a le, a le teuoloa a le Ekalesia. Na ona omiomi lava toe ola mai le pao a le falesa. A, ia, e pei la taua lena, ia manaia foi le fai se atu pautupe a si toeaina, a po o si loomatua, ia, e te i lava e lotou nuu foi lele ae faapea mai ia, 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 ia alii o le nuu, se ua pe le tatou cash power lea e fai le fono. Ae valaau mai se toeaina i tua mai, ia, lau mai le mita. A, ia, vaai mai loa, ia, ae faaola atu loa e ia le telefoni. Ia, faapea sole, faafetai e si ou atalii lea i fafo lea na lafo mai ai le tupe. Mo Ia, lea le atu pautupe. Ia, download, o le vaega fou lena o lo o faagasolo i le taimi nei ma le agaga faaaloalo. I, ia ma tele ma manuia foi nei faamanuiaga a le nuu, a, faamanuiaga mai matua, ia malo lava le tautua, ia o le, o lea na faaola mai o i Ausetalia le tatou power, o pe le power, ia ma nai mea faapena, faafetai tele lava, ia o lea lava e faalogologo atu, e le gata i manuia mai le Digicel, a faamanuiaga mai le Atua i le tautua. A Mulitalo. Sao lelei Toleafoa, e o pei foi e faaataata lafoga e foi se taimi e taua ai foi i tatou polokalame. A o saunoaga foi na a nisi ma le lamataina. Ia, o le mea foi lea, o le taimi lenei, o le taimi lenei e faatino ai lou alofa, lou alofa e aumai ai sina seleni ma amata le atufautupe e si ou tama ma si ou tinā. Ia, ae leaga le uma foi lele ua ua toe oo i le aso, ia se i tulou e tautala foi ma le faaeteete le valaau paia a le Atua. Ia na e sau loa lea e tagi ma susu i luga o le pusa. Fai mai, oi talofa e ua e alu e le... Ia, na ou fai, e le toe aoga. Le toe aoga galu i maka. Ia, e toe lafo mai lau tupe, ia, ua le aoga lau atupau tupe o lea ua valaau le Atua. Ia, ae pei la o le taua o le taimi nei. Ia, e tatalogo atu pea Masefau. E le aoaia foi e Laupua Tamafaiga, leaga o le atunuu o tatou Toleafoa, ia, e leai lava se isi e tautala faamamani i ai. Pau lava lea o le tuualalo, tasi lea vaega taua, aua na o alu ai i luga o le Click X, po o le Western Union, po o isi vaega o lo o i ai foi vaega. Lafo mai loa le seleni. A, lafo mai le seleni. Aua e le iloa po o lau seleni lena e sao lelei lau saunoaga Toleafoa mo le tagata e tausi matua, e uma ifo, pe aumai ai le seleni, e manatua pea lau $20 lea na aumai i le atupotupe. Mo i lelei. Ia, o toeaiina foi la na logoina a tatalo, e tatalo lava ma talosia oe. A, ia na pei loa lea o le tatalo foi lele a le toeaina a lea e i ai le tali tatalo foi lele a le loomatua. Ia na na lilo mai o na tau fai mai o Sione, o Sione la e lafo mai le tupe. Na fai mai a le toeaina, alofa le Atua, tausi ia Sione, faalogo fai mai mea a le a le loomatua, yes, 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 a, ae sao loa sina lea leai se tupe ae fai mai le loomatua, no, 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 ia o le mea na e maua Toleafoa, taua le tatou pau tupe. Fai loa lea o le kalofina lea a kali kalofina tagata Tonga a fai atu faapena a ia alofagia mai ia ia faamanuia i Sione ae faapea ia kali kalo mooni e moni a tatou see atu mulitalo i le tatou i le tatou plaza ia me po le tatou faleolo foi i mea o lo o i ai le tatou malae vaalele ia e fia faailoa mai foi tulaga na aua foi le silafia pea e le mamalu o le atunuu mulitalo. Faafetai Toleafoa mo le silafia e le tatou atunuu, nisi e taunuu mai, malaga mai i Samoa, e taunuu loa i Faleolo le itu tauagavale na i ai le tatou kiosk na i ai, e vaai loa i le sign o le Digicel na i ai. E laa sao loa i ai ma lau atupae, faatau ai sau sim card, faatau sau telefoni, ia faatalitali ai lou aiga e mafai ona maua ai se auaunaga ia lelei ma maualuga, toe lelei mo oe. Ia, o lo o i ai le tatou ofisa i Vaitele, Vaimea ma nisi o vaega o le, o le maketi, a o le tatou ofisa autu i le Plaza i Savalalo. Tatou ofisa i le maketi i Salelologa, ofisa autu o lo o i Frankie's i Salelologa. Nisi vaega o le atunuu e te matauina o lo o i ai le tatou faleoloa i le foliga ma faailoilo o Digicel afe loa i ai, mafai ona maua ai le fesoasoani mo oe. A faapea o lena ua i ai lau sim card, e vili fua i le 123, 123 vili fua, maua fua lea o le auaunaga e mafai ona matou tali atu ai ma avatu le fesoasoani. A faapea lea e te vili mai tua o se isi numera, mafai ona e vili mai le 685 772 ia ma o e fa, ia ona e maua ai foi le fesoasoani mai le tatou kamupani ia i so o se taimi o le aso. Ma le agaga faaaloalo. Malo. Lea se i vaai atu le fesili i le vasega a le Afioga i le Tamaitai o le Maota, Mulitalo. Ia, saunoa ia. Ia, malo lava le fogafoga Mulitalo. Talitonu o lea ua lama faaiu foi le tatou polokalame, a o lea o lo o i ai ia le talosaga. O le talosaga mai ia Tupai Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka mai Savaii Sagone. Ia, o lo o faapea mai Mulitalo, o le internet connection i le va o Gataivai, ia, o le au Savaii tuamamao, Gataivai ma Siutu, e le o lelei faamolemole aemaise pe a faaletonu le lata taavale i le va lea i le po faamolemole. Faafetai, faafetai ia Vaivailigi aemaise foi ia, ia po o le le susuga le a foi le ia se tasi foi o faipese a lau iloa Samoa na ma faamasino faatasi ma le susuga ia Tupai i le isi tauvaga o le teuila i le isi taimi, ia o matou lava foi e au faafiafia. Ae faafetai tele mo le faailoa mai, ia taatia mai. Vagana ia vaega foi lea o lo o i ai le, se i tulou le faafofoga a le atunuu, ia i tulaga foi lea le togavao foi lea le vaomatua e leai nisi, ia e tau i ai sina faaletonu i ina ona e fua i tagata e nonofo ai Toleafoa e fua i tatou pou. Ae mo le finagalo faaalia, ia palalau maia. Palalau mai ma le tulaga o lo o i ai, ia maua se taimi taeao ona ou toe fesili lea i tai i le a foi, ia i le tatou ofisa lea i tua i le vaega lea e vaaia pou i o, ia se i siaki atu, a maua foi se avanoa nei i le afiafi ona matamata atu lea i ai, ina ia maua le maualuga. A o le tulaga tonu lava lea Toleafoa, faamolemole si o tatou atunuu, Ae i ai foi le taimi e alu alu ai faalogo atu ai, vaai le 1, 2, 3 pe a faapea o lea e i ai lau telefoni Digicel i inei. Fesootai mai, a, fesootai mai, aua o le taua o le vaega lea, ia, ua i ai foi taimi ia, e tautala ma le faaaloalo, e i ai foi taimi foi lea e tau le puma lapa mai si o tatou atunuu, ae o le taua o le fesili, ia, ma e aoga foi mo matou. Aoga foi mo matou, ia, e matimati ai ma le tulaga o lo o i ai, ia, le naunautaiga, ia maua le maualuga. Faafetai Tupai, ia maua pea lou soifua laulelei. A lea foi la ua maua mea na maua nei i le 100 tausaga o Avele, ia, e leaga o le isi lea faipese, ia, o tagata foi o le musika, ia, e sao, taua le lelei o le initaneti, ia, mo tatou, ia, o le agaga lena o lo o i ai, ia, mo le taimi nei, ma le faaaloalo tele. Malo, ia lau foi ia le afioga ia Tupai le Vailigi, ia, pe o ia lava e i ai lana nofoa i ina i Lufilufi, e i ai foi lana nofoa i ina i foi na le, i le Tuamasaga, ia faapena foi oe i Safata. Ia, ou te iloa, ia pei o le mea tonu lava lena o lea e fesili ai le afioga ia Tupai le Vailigi, aua e fetalaiga uma le tele o Tupai, ia pei lea o le Tupai lea e faapitoa ai lava le talaave o le tatou atunuu. O ia lea lea na avatu ma laau foi lea na fanua. Pei o le tulaga lena e i ai e tatau lava ona faataua le saunoaga a Tupai, Tupai le Vaililigi. Ioe, leaga ai ua tau tuu atu laau a le tamaloa i luga, e le o lavea mai le tatou Digicel, ia pei o le tulaga lena e i ai. I, pei o le tulaga lena ia ou te fiafia lava ae auai mai le afioga ia Tupai le Vaililigi, e malosi ai le tatou polokalame i luga o le ea, Mulitalo. I, faafetai e le tau selu atu. Ia, o tala lena a le atunuu Toleafoa. Ia manatua foi e i ai le mea lena na liligi ai le vai. A, ia, e pei na toe te i mai leaga o le tagata e, o le malosi. A, e le malosi ia. Taatia ia le aufaitaulaulu o la e silafia e le aufuita. Ae pei o e le laitiiti le suafa o toeaina Toleafoa. Mo e lelei. Ia, ae ou te iloa ia laau lena. Ia, E atonu foi e sa'o. Ia, aua tamusu fai atu si tala, ia leaga o lea e matau gata Samoa, ia o laau a mo tatou e ola ai i lea vaega ma le agaga faaaloalo. I, ia malo, ia ou te faatauaina pea pe a faapea fesili mai foi le le afioga ia Tupai le Vaililigi, ia ou te iloa, ia o le vai lea e te taua, ia ua lausilafia e le atunuu, o le vai lena lea e maua ai le malosi o le toeaina. Ia, ae ou te iloa, ou te iloa lava o le a ta see ese ma le tulaga lea, leaga o lea e faafofoga mai le paia lasilasi o le, o le itumalo ma le afioaga. Tatou see atu lea Mulitalo i le tatou Lava Hotel, pei o i e taualuga ai ta faasoa, i le a le tulaga ua i ai, aemaise foi tulaga o lo o i ai foi isi faletalimalo o lo o faapipii ai auaunaga o le tatou TC. E manaia lava le faailoa mai nei taimi Mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa. O le tatou lava o tao, ia, tasi lea a foi faletalimalo, manatua ua leva ona galue faatasi ma le tatou kamupani Digicel. Mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, e lelei foi le manino aua e, o, e moni lava sa galue faatasi ma le lava o tao, a lea foi ua fai lava le pulega a le lava o tao ia e faagasolo ia ma faatautaia nisi o fuafuaga mo le latou foi manuia ma le sailiga foi lea i ai. O lo o faigofie ona agai ai tagata ma ua i ai taumafataga a se tofi na e tele ina fai ai latou a foi fiafia, latou fiafia. Ia, faasolo mai lea i le tatou faletalimalo lea o le Tanoa Kitano, Tuputala Hotel. Ia, e fua lava i le tagata lea ua leva ona malaga i fafo, a faapea na e malaga i fafo o la e i ai le igoa tusitala, ia na iloa lea o faletalimalo lava lea na uma ona tue mai le tusitala, Kitano, lea ua tanoa nei. Ia, o lo o faaaogaina foi le tatou kamupani a le Digicel. O lo o i ai lava le vaega i Taumeasina, Island Resort, ia, i Motae, mafai foi ona e afe i ai. Ia, tele foi le lelei o le auaunaga, lea foi e faaaoga ai ma le tatou atufautupe Toleafoa, e totogi ai lou potu, fai ai lau faatau, ia o Matatufu i Saletoga, ia o le tasi lena vaega taua o lea e i ai, ia sau i le Sea Breeze, Sea Breeze, le isi faleaiga lelei lava lea i Atua, o le faleaiga lena ma le nofoaga lena Toleafoa. E foliga mai e le, e le tele, e le toatele nisi e o i ai, a o le tasi lenei mataaga tele na maua ai e a foi e numera tasi i le Pasefika, ia, i le maualuga o le auaunaga. A, pei e fai ai le tala foi lea masani e itiiti lava le gamea. O lona uiga e pei e itiiti le auaunaga, a o le matua maualuga a le quality lena e i ai. O le toatele lena o ito o faletalimalo lea ua amata ona toatele ma nau mai e faaaoga tatou kamupani a le Digicel. A faapea e te afe loa i le faletalimalo fesili i ai, e i ai se Digicel i totonu o lou faletalimalo? A tali mai loa i ia e faapea loa, oi so, ia ua sao la le tulaga lea e te i ai. Ia pei o tulaga uma na Toleafoa, ia mo le mamalu o si o tatou atunuu. Malo. Ia, ou te talitonu lea ua ta taunuu mai i siui o le ta faatatalanoaga, o faafofoga foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, tapuaia foi ia o faiva mulitalo, ia lea ua faafofoga tatou i meaalofa uma ma tulaga o lo o faapena, aemaise lava tulaga fou ia e pei ona faamatala mai e le fetalaiga ia Mulitalo. Ia, tatou molea vaiaso, ia ae fai ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli le tamaitai o le Maota, aemaise foi le loaloa o si o tatou atunuu, e momoli atu ai le agaga faafetai Mulitalo, taele o matou loto e faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua ona o avanoa o lo o fesoasoani mai le tatou kamupani malosi mo le mamalu o le atunuu. Alofagia e le Atua ia taimi o totoe o le ta faatatalanoaga, faapena foi ona i ai ona ao alofa e faapena ona saogalemu lou toe maliu atu i le mea o lo o faatali mai ai le tausi ma le nofo a alo, faapena ona e papaaao ai, alofagia e le Atua. Ia faapena foi ona faamanuia atu i le tina o le aiga, aemaise le nofo a alo, tulaga uma foi e pei ona i ai taleni o lo o faapena ona faataleni e le Atua oe e ala i le fofoga i totonu o le Ekalesia, ia aemaise foi ia le fue ma le tootoo e pei ona lausilafia ai lau fetalaiga Mulitalo, alofagia foi ia nei po, alafai ma le aso a taeao, tapena foi aua foi galuega masani. Ia o le tulaga lena, faamanuia foi i le tatou Digicel, le afioga ia Leaupepe ma le susuga ia Suao, faapea foi le susuga ia Kristo ia, alofagia e le Atua ia faafualoa latou soifua, faapena auauna ai pea ia Samoa e ala i le tatou kamupani malosi. Ia tuu lenei avanoa Mulitalo e te faatofa mai le mamalu o le atunuu, toe maua foi se avanoa i lea vaiaso, ai foi se mea o pau i le ta faatatalanoaga, lea lava e i ai nai minute ia Mulitalo ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Manatu lea ua faaifo le naaloa i lona taumagamutia. Saunoaga matagofie i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, o se matagi lava e agimalie le faasoa foi i lenei afiafi e le tau selu atu leaga o oe o le Tuiaana mea o malaga. Ia, paia o le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia e toe momoli atu le agaga faafetai tele lava. E i ai le talitonuga foi o lenei afiafi, ia o le taumafai lava e faailo ma logologopuialii le mamalu o si o tatou atunuu i tatou promotion masani o lo o faagasolo i vaiaso taitasi. Aua ne i galo, top up le telefoni Digicel $20 pe sili atu, ia pe lafo mai foi i le ata pautupe le $20 ia mai atunuu mamao, ia ona maua lea o le avanoa e toe manumalo ai. Tolu tatou faailoga tai $500 Ausetalia, tolu tatou faailoga tai $500 Niu Sila e fai ai tatou sei i vaiaso taitasi. Mo le silafia, o tatou faailoga lena, ia na o tatou o le sender, lona uiga o tagata ia e nofo i Ausetalia ma Niu Sila. Ne i te i ua usu atu taeao i le ofisa, ia ae lotulotu atu se isi foi lea i Samoa nei fai mai, o fea le ta $500 Niu Sila ma le $500 Ausetalia? E leai, na o tatou ia i fafo. E lelei le manino, ia, ne i te i ua oo atu i, ua e faataupati i lenei afiafi, ae leai o tatou sui ia i fafo, ua o tatou mulimuli lava le upu o le Tusi Paia, sili le manuia o le foai, ma le lafo mai, ia, i lo o le na te talia. O le faagasologa o tatou a nisi o faalauiloa, o le isi vaega taua o lo o i ai le tatou system, o le point of sale system e mafai ona faaaoga i faleoloa, ia a fia maua se faamama-avega mafai ona fesootai mai, ia e matou te fesoasoani atu ai po o ni tulaga foi ia tau telefoni i totonu o le ofisa. Faafetai atu i le paia o si o tatou atunuu aemaise le paia o le aufaigaluega Ekalesia, faafetai tele lo outou lagolago mai ia i taimi uma tou te malaga mai i Samoa po o le faaaogaina o le auaunaga lea ia e lafo mai tele o seleni ma lafo mai credit i Samoa nei. Faafetai atu i tama ma tina matutua ia Sinasina, paia o si o tatou atunuu, nisi foi o lo o saili i le manuia. E matauina foi le tele o taimi e lafo mai ai seleni i inei, ia matou momoli atu le agaga faafetai. Faafetai tele mo le faaaogaina ia o tatou auaunaga ia Digicel. Ia i le taofi paia o si o tatou atunuu, ia sa see lava ma le faaeteete, ia aemaise foi e le toe ta i matau pe ta foi atu ia ma le paia o si o tatou atunuu, Ia, ne i te i ua fai ma lape o upu i le aso. Faamalulu atu, a i ai foi se upu ua le tautamalii i la outou faafofogaaga, ia, alofa faamagalo le auala faatauvaa. Ia, lo lua vaa seelua i lau Afioga i le tausala, ia, ma lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Faafetai tele mo vaega uma, ia maua pea le lua malosi. Maua pea le lua malosi faatamaoaiga pea, ia, ma liligi sautualasi e le Atua ona faamanuiaga, ia maua ai le tofa fetalai, le tofa mai le Atua, ia, e tautua ai si o tatou atunuu. Talo soifua le vaiaso fou i le ola ma le malosi, ia, liliu le vai o Sina manuia tele le tatou Pulega ma le Kamupani a le Digicel i lenei taimi o le afiafi, ia, faasoifua ia. Soifua ia mo le talo. 9 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le fetalaiga ia Molitalo, momoli le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le atunuu e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi e ala lea i le tutului o paleni a nai aiga $20 agai i luga, ia, maua foi le fesoasoani, ia, aemaise foi o nai meaalofa mai le Digicel, pei foi ona faamanuiaina ai foi so tatou paaga i inei Ausetalia i le $500. Ia, afai foi e te le i maua lava le laki, ia aua le fiu gofie. Ia, aoga foi e maua ai nai meaalofa mo nai aiga e ala lea i le tului o nai o latou paleni. Le pese lea e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo, le tausi ma le aiga alii, ia aemaise o paaga uma lava le Maota Samoa, viiga o le Atua ma le faasausauga i lenei itula o le afiafi. Toatele ua le gafatia le tau o le soifuaga ua i ai nei. Aisea e le tufaina atu i ai le alofa i e pele ia te oe, ona avea ai lea o oe ma laki o le manumalo i alofa mai i le Digicel Pacific. Faigofie, lafo se $20 pe sili atu o le Digicel Top Up, upega tafailagi, se fale oloa lata ane, pe lau foi le Click X po o le Digicel International website i ou aiga ma uo i le Pasefika. Maua sou avanoa e te manumalo mai le 1 i le 60 faailoga $500 cash se'i i vaiaso taitasi. Tufa nei loa le alofa mo sou avanoa e te manumalo mai i le Digicel Pasefika. E i ai aiaiga faapitoa. Mai uma. 16 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o so tatou atunuu. Ia, la ua toe faamanatu atu le tatou taumafataga afiafi ma le Afioga i le Taitai Sili i le aso 4 o Oketopa pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, ia aua ne i galo. Fai foi e le i faataua sau ticket o lo o maua le avanoa tatou te mafuta faatasi ai ma le Afioga i le Taitai Sili, le Sui Taitai ma le maualuga o le faigamalaga mamalu mai Samoa a le Vaega Faaupufai o lo o puipuia ia taua tagata Samoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Afioga i le Alii Faipule, le hero o le tatou polokalame, le super super hero o le tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata numera 3. Ia o le best of the best. Le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo le tautua i le atunuu Lealailepule, ia aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau Afioga i le Alii Faipule, le faletua ma le aiga alii. Patipati tatou ai nuu. Ia. Ia. Saunoa lau Afioga i le hero. I. Faatalofa atu lenei itula afiafi o le aso Sapati i Samoa nei. I. Ia, e lua sa seelua i lau Afioga i le Faasisina, aemaise foi lau Afioga i le Tausala. I. Malo le soifua maua ma le lagi e mama, aemaise foi le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga masani i lenei afiafi. Ia faatalofa atu, malo le soifua manuia. I. Ia, faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua tatou toe faatasi foi i lenei afiafi e tusa ai o le tatou mafutaga masani. Ia, malo, tatou taufai faamalo i le vaavaai atu i le lua lalelei mai ma le lua laufogo mai. Ia, o faaaliga ia o le alofa ma le agalelei o le Atua I. i le meaalofa taua e ala i le soifua ma le ola. Malo, faafetai. Malo, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga le hero o le tatou polokalame. I. Ia, e momoli atu foi le faafetai i lau Afioga i le Alii Faipule, Moi. Lealailepule Rimoni Aiafi, tusa ai foi ma le ma le manatu ifo foi i le atalii ia Senio pe e le uma tala faamamai ia Senio, le atalii ia Senio i le Paisoli. O le matuai tele o uo a Lealailepule, tamaloa e sau lana, lana taavale maualuga. E le uma le tala faamamai a Senio, a faafetai ai foi i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Alii Faipule, ia ona o le manatu ae foi i nai fanau. Ia, e, le mea lava lena e ala ai ona loto leaga tagata ia te oe. If you tau copy lou lifestyle e le. Oi nuu. Leai, e le tau faafetaia lea tulaga, pau le mea o le faafetai i le Atua mo le avanoa ma le atalii. Ia, e le mafai, e le, e le tofu foi maua avanoa o fanau e taaalo i le Manu Samoa ma tautua ia Samoa. Ia, mea lelei tama o le Maota o Viiga e, ioe, e le, e le mai tama. Ia, momoli atu ai le faafetai tele foi i le avanoa o feiloai le atalii ma talanoa i nei, vaavaai foi i nei ma oo mai foi tulaga o i ai le tatou atunuu, aemaise o le malamalama i le tulaga o i ai le Iuni Lakapi. Ia, e faafetai o la na te malamalama i le tulaga taumafai o le Iuni Lakapi a Samoa. Malie lava. E le foi lana fesoasoani ua malamalama foi latou i le tulaga o i ai. I mea lava ia o le faitio mai ma le taufaaleaga mai, ia, ae leai e omai e fai ni sao o le atunuu lenei. Ia, faafetai i tama fanau. O le mea taua lea ua tilotilo ma vaavaai i ai, aua e oo foi lava i le isi vaega lea sa i ai, lea sa pisa mai tua, lea ua i totonu, i totonu o le au ma vaavaai, ia, i le taumafaiga a si toeaina ma le Iuni Lakapi, e le faigofie. Malie lava. E le faigofie, ae faafetai tele lava i le atalii a Senio ua oo mai aemaise o lona sao, ia malamalama i le tulaga o i ai. Aua e le tusiga-igoa lea na fai nei, i le aualii foi ia na pisa mai fafo, a. Ia sa taaalo i le Manu Samoa i aso lava ia o ogoa o, a, ua le o toe talanoa nisi ni latou taaalo i lenei taimi. Ia, e leai lava ma se isi na lafo mai se tupe. Malie lava. Leai ma se isi na lafo mai se tupe o fesoasoani i le au. Ia, e pau lava lena, na mitamita e le au, ona atu lava lea nonofo i fafo ma ola ai latou ma o latou aiga, e leai se, a. Ae o taimi na na o le tasi le au lakapi, ia a o le taimi lenei, ia, o la latou te iloa ua polofesa le taaloga, ua faitupe. Ua le tasi se au, ua leai ma le au a tamaitai. ia o Fiko, tele ma anoanoai, e le tau toe faamatalaina foi aua e alu ai le tatou taimi. A o le mea taua, faafetai i le fanau fai le sao. Ia aemaise foi la le oo mai nei tilotilo foi i le tulaga lea tatou te talanoa ai. E lelei lava le sau foi o le atalii ma vaai i mea ia tatou te talanoa ai ma faasoa ai. Sau foi ia vaavaai ma talanoa i mea ia le tau o le soifuaga, o le feoai mai i ina i nei i vaalele, ia le tulaga o i ai le olaga o le atunuu i inei. Ia aemaise la matou nei e tatou te feiloai ma talanoa pea, aua e ese lava le talanoa mai i ina, ae oo mai i Samoa, ia, e le iloa e nisi po o ai na tagata. Malie. E omai nei, ia, e leai e le fai atua se tala. A foi molimauina i le atalii. O lea la e feluai le taulaga atoa e, ioe, e tamai tagata foi. A, e le Ioe. Ioe, ia, e le tulaga lea o le mea e tagata o lea e ola ma tautua i nei tatou atunuu ma vaavaai i mea ia e fai. Ia, faafetai ai mo le avanoa foi feiloai ma le atalii, ia aemaise foi oulua. Sau le tamaloa Senio i le fai mai soli, o le manaia o le taavale a le tamaloa, le maualuga o le taavale a le tamaloa. Fai atu, ioe, ae a sau ia le afioga i le sui usufono i inei e tau faaofiofi le taavale a lou tama, o le mea lea, alu e sue mai se taavale a lou tama pei o le taavale a le sui usufono lea. Leai. Leai. Faafetai lava i le maua le avanoa e mafuta ai ma le atalii nei. Ia, aemaise la le tulaga lea e i ai le tatou atunuu. O lea foi matou te i nei ma le uso ia Molioo na sau foi i nei i mea ia le lakapi Apia. Ia, o le uiga o le faamatalaga, a lea ua ou faalogo nei, o lea e 3 le vaiaso malaga a le Qantas lea e sau mai Brisbane. O lea ua ou faalogo latou le 5 le vaiaso. 5 le vaiaso. Ioe. Aua foi lea ua le toe popole le Qantas ua o uma lava Ausetalia i Brisbane e omai ai. E le pei o aso ia ese le vaa Sini ese le vaa Brisbane. Sa i ai ma le taimi na i ai le vaa Meleponi, sau sao. A o le taimi la lenei, tasi lava le tala a le Qantas, omai uma i inei i o, omai Brisbane. A, omai uma i Brisbane, a tou fia o i Samoa, tasi lava le tou auala i Samoa o Brisbane. A, lea la ua alofi uma ai i o, ua matua tele ai lava le tupe maua a le Qantas. A, ia a feomai ia tatou ma tele le inconvenience, a, tele le ia faalavelave ma le feoaiga a outou i ina ma le tupe alu. A, mea la lea le uiga o faamatalaga na i ai nei se vaalele, a, a tatou. Ia, mea ia tatou te pesepese ai ma talanoa ai pei e aso uma. Aua mea ia tatou te talanoa ai pea e le tatau ona faagaloina lenei mea ua tulai mai i le tatou atunuu ma le mafatiaga ia e i ai. Ona o le omai tasui fua mea lelei sa i ai ma le tele o atinae. Malie lava. Moi lelei. A, a le omai fua tasui le tele o mea lelei, ae leai ni mea lelei o faia. A. Ia, lea foi la e pei o le mea lea e pisa ai nei i le Tulafono. Tulafono foi lea le Faavae ma Tulafono ia lea e lea ua taumafai e toe tasui. Ia, a o le tulaga lena e matua ofo ai le loto. A. Moi. A lea, na ou faalogologo atu nei na pasi ma le tagata le talanoaga a ET, ia ma le alii lea e pule i le le alii foi lea e le tatau ona toe pule i le Ofisa o Faamasinoga lea na omai faamalosi e le FAST. A. Kama o Le alii foi lea na tuli ese i le amio. Ia, kama foi lea na, a, lea na aveese i le HRPP ia ma le amio, a, ia na amioga mataga ia na fai. Manatua, o tagata nei, e tasi lava le latou tala lea na ave i o e faaleaga Tulafono nei. Lea la ua omai ai i totonu, e taumafai lava ia faataunuu le mea ia na latou tala ia na fai. Manatua e le faatalanoaga i le avanoa lea e le i mananao ai latou faatonuina le avanoa. E au tofu faamalosi lava e le FAST. Latou tama lea i totonu e sau e fai suiga ia. E sili atu, o le mea la lea ou te le o fiafia tele ai matou, e le matou vaavaai atu i le pepelo o le tamaitiiti lenei o le atunuu. Malie lava. O lea la na ou vaai atu nei i le faatalanoaga lea ma ET, faapea mai, manatua le taimi foi lea lea na fai atu ai Sula, saunoa atu ai le matou faipule, le mea lea ia toatele ma le ia a tagata toatele ma le ia toatasi. Lea na tuu i ai i totonu o le faavae e matou, vaega 104(3). Ae tu ae Fiame fai mai e leai se mea faapena. A o le tele o tou tala e pepelo e leai se mea faapena i totonu. Malie lava. Lea na ou tu atu loa i luga faasao loa. Vaai le vaega 104(3). Lea na, manatua lea na o lea na fai ai upu faatu le lafo e avatu e sula manaia mea nei faamaumauga nei. Malie la. E le ua leai se mea. E leai se mea o tou alu tuuluga faasao. A. Faasao tonu lea na oo mai ai e Olo le faavae. Ka aumai le 104 fai sese. Ia na fai lea Olo ia toe foi i lalo. Ae tuu mai fia ia fia mea i luga oo mai le suiga ke ua atua. Fai atu faitau le 103, 104.3. O ka loa faapa la faapalagia atua. Faapalagi toe faa-Samoa. Ia nofo loa i lalo. Le se tala. A. E le mea, ia, o le a matua manino. A. Tuu ia i matou totonu. 104.3. Le aia toatele, le aia alii ma faipule, le aia, e le o taua i totonu alii ma faipule. A, a le, e mafai e tagata e toatele. So o se faalapotopotoga. A, e auai faalapotopotoga, aulotu, aiga, mea na o tau le aia toatele. Alii ma faipule, lea ua taaofai e le mea lea, e mafai e i latou toatele, a, ona puipuia a latou aiatatau i lalo i fanua ma suafa. A, la e manino lava. Omai loa i le suiga lea mai ma latou i le taimi lenei, aveese loa, o nofo toe tape ese le toatele, ae tuu ai le toatasi. E mafai e se tagata, a, a faapalagi la le manaia e smooth lava, a, e manaia e faapalagi la e sau ai ia faaupuga faapalagi, ae a faa-Samoa loa, ua pei ua fenumiai laitiiti, a, a la e manino le mea na tuu i ai matou i totonu, le toatele, a, le aia toatele, ma le aia toatasi, a. A o lea la ua atu nei toe aveese le toatele, ae tuu ai na o le toatasi. A lea fai mai le alii lea, e leai se mea faapena i totonu. Ona fai lea, o le mea lena lea o lea la ua te fia talanoa i le matou vaega, i le taitai i le vaiaso lenei, ua tatau ona matou tusi i le Law Society. A. Law e toki ituaiga tamaiti ia lea faatoa loia ananafi. A. E leaga e le tatau i se tagata loia ona pepelo. Taitaiseseina le atunuu. A. Ma tala pepelo mai luga o polokalame nei e taumafai. O le mea lea ou te ata ai, e nofo le alii na o ET ma ta mai le ia ia le le feupaaiga ia Sula ma ma Fiame. Manatua e le o ma e le o matau e pau le tala a Sula ia o lana vaai mea tau tonu. Ae le o ia ia se faamaumauga. A o au la, lea ou te taofia le faamaumauga. O lea la ua nofo nei ma replay mai ma toe ta mai i luga le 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 talanoaga lea le finauga lea i le taimi o Sula Manaia ma Fiame. Ae le o ta mai tonu le taimi na ou lauga ai ma faasao mea ia. Malie la. Leaga le toe ma se pisa a se isi. Toe lauga uma matou sui, toe lauga mulimuli, i lauga lauofo, lauga toeaiina, toe tau uma lava ma faamamafa le mea lea. A o le mea lea na matou o ai, e le, ina ua matou faitau i le nusipepa lenei, e leai ma se taimi na tuuai ai se Minisita faasao taumafai e taofi matou i totonu o le Palemene i le mea lea. Leai se taimi e tasi ina ua matou faasaoa. A o lea la ua sau nei i tua, ae tusi mai le nusipepa, lea matou te iloa lelei lava, a, a o se isi o lana Matagaluega lea po o le CEO lea e tusia mai le tusi lea, a, i le pepa, a, i le nusipepa, lea matou te iloa. Ma tautaiseseina atu ai ma se Minisita latou, o la e malamalama le Minisita, o le Minisita ia la ua malamalama. A o lea e taumafai lava lau tagata ia i totonu e milomilo mea. A o le mea lea o lea e taumafai e tatou te faamalamalama, aua o lea ua ou fiafia ua talanoa mai le toatele o nai matai ma afioaga, ua aoga le toe faalua o le mea lea, o lea la ua malamalama latou, sole, e le sao lelei lava le mea lea ua toe aumai nei e outou. Mea lea o le aia toatele, le aia toatele i le taimi e talafeagai ai. E le faapea e soona pule foi lea o nuu ia ma aiga potopoto i mea e fai. A o lea la faatoa malamalama nei alii ma faipule i mea masani ia e tupu nei. Le mea lea o le faatea atu o le ese atu o le nuu o se tagata fai mea valea, amio valea i totonu o le nuu. Ae alu molia le nuu, ae fai mai le faamasinoga, toe foi atu le tama lea i le nuu e le mafai e outou ona faatea ai. A, o lea e i ai lana aiatatau. A, E le se ituaiga mea la lena lea. Moʻi lelei. Lea toe avatu nei e matou i le lea na sui nei e matou i le faavae i le mea lea. Ma le mea lava lea, o le toe, o le lava o avanoa e talanoaina ai mataupu a nai aiga. Moʻi lelei. Matou talanoa ma nisi nai alii loia ia matou te mafuta i inei. Faapea mai, e ova, toeitiiti lava 10 latou faamasinoga ia ua tapena nei e tagata mai fafo. I mea tonu lava lea. Ua tete'i nei la nai isi vaega na ou faamalamalama i ai. Tou te iloa la le mea lea e manao le Malo lea e sui. Afai e sui, e toe sui faafoi i tua, e le toe i ai se avanoa o outou i mea lea. A, tonu lava. faasaosao ai mea ia a toai. Ia keke'i loa. Keke'i loa nai tagata, oi, o le saoga lena o le Tulafono. Ioe, o le saoga lena o le Tulafono. Manatua Toleafoa lea e te malamalama lelei i mea nei o faamasinoga. A uma loa faamasinoga muamua, mafai ona apili ae toe malu, ave loa i o i le faamasinoga mai ave i luga i le Court of i lea i luga i le faamasinoga maualuga. A. E ave loa i ina le mataupu a aiga, faaaoga loa loia. A, e 10,000 lava le tupe e amata ai le tagi. E amata ai ona tagofia e loia se mataupu lea. O le toatele loa o nai aiga, e leai se tupe. Muamua lava e leai se tupe. Lona lua, e le toe lokea ai le aano ma le autu o le mataupu. Moi lelei. Na o mea foi o aiatatau mea na. A. Ia, lea le pei ua toe ua vave amata ai le talatalanoaga i lenei afiafi. Ona o le mea lea e taumafai pea le tamaitiiti lea, le alii lea e pule nei, lea na toe aumai faamalosi e le FAST faatoa pule i le Justice, a, e faasese le atunuu i mea ia e aumai nei. A, le Tulafono lea e taumafai nei e sui le Faavae ma sui le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le a matua tigaina ai o tatou aiga. A, toe foi ai Samoa i le tulaga, le mea lea e i ai nei Faamasinoga. A lea ua tele lava le suiga o le mea lelei lea ua i ai nei, ina ia saili ia mautu ia measina a aiga. Aemaise mea na ave faamalosia i aso ia ma ave sese. Moi lelei. Ia, le tulaga lena. Moi lelei. A o le mea lava lena lea ua amata ai le afiafi lenei, ona o lea pei e le aumai i le polokalame lea a le alii lea aua lea e fiafia ai le talanoa ia IT ma le polokalame ma faasese ai le atunuu. O le matua sese lava, leaga mea lea e fai. Ma e matou te le, lea la matou tusi i ai i le Sosaiete a Loia, e tatau ona faasao ituaiga loia faapea. Ae faapea e tau faasega o le atunuu, faaseseina o le atunuu. Moi lelei. Ia ma le faaaloalo lava. Aemaise le mea lea e, o lea i luga uma i luga ia le, i le video le, le fina le, le finauga lena i le aso lena na fai ai finauga i totonu o le Palemene. Lea la ua nofo nei ma tipi mai na o vaega lea sa saunoa ai foi le, le afioga i le sui usufono ia Sulamanaia. Ae tuu le mea lea, lea, lea na saunoa atu ai lau afioga i le sui usufono. Pei o, o tasi lea vaega e tatau lava i le mamalu o le atunuu ona mataala i togafiti a lau faasalalau ia. A, pei la o i le aoga e tele le, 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 le polokalame te susu mai lau, lau afioga i le hero. E faamalamalama mea nei. E pei e lake lalafi mai tua o mea nei. Ia ae, a le mea sili ona faafetai, ua, ua malamalama le atunuu i le tele o latou faiga o latou pepelo. Aemaise lava le aualii faasalalau ia. Aua o lea ou te iloa fina le, ou te le matamata tele i ai. Aua ou te le matamata, o au ou te le fiafia e faalogologo i tagata pepelo. Ae a oo loa i le taimi e fai se mataupu, ona ou alu lea tilotilo atu i ai, a ou tilotilo atu nei i ai, ia, e le faapea ta te, o le a se tala e fai atu i ai, ae pei o le latou aikia lea e faavalea ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Lea la ua e saunoa tonu ai lava i le po nei lau Afioga i le Hero. Ia, ou te iloa ua avea ia tofiga ma mea faapena, pei e mafai ai ona latou faaseea le atunuu. Aemaise la le mea lea ua faapea mai ai, e leai se mea faapena o i totonu o le Tulafono. Ia, a o lea la ua avatu i oe, lea ua faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu i le tatou faatalatalanoaga, o lena e i totonu o le fia, 104.3, po o le sao lea lau Afioga i le Hero? Ia. 104.3. Ia. O suiga ia na fai e matou. Ioe. Lea la ua toe aumai nei latou, toe taumafai e sui. Ia, ae le gata lea i lena. Faasino la le, tagata, tagata e toatasi le i le aiatatau, a o lea na matou i ai e matou, e mafai e tagata e toatele, faalapotopotoga, tagata toatele ona puipuia a latou aiatatau. Ioe. A lea la ua toe tuuese lea e fai e tagata e toatele, e toe tagata e toatasi. Any person, e mafai e se tagata e toatasi. A lea sa matou atu aveese tuu i ai tagata e toatele, e mafai e tagata e toatele ona puipuia latou aiatatau aafia i lalo o Faamasinoga o Fanua ma Suafa faaleaganuu. A manino lava. A lea o le mea lea e matua faanoanoa ai, e le mafai ona latou o e o pe finau le Tulafono i le mea sao la e i ai. Ae aua le o e mimilo faapea le Tulafono fai tala pepelo i le atunuu. Aemaise lava le alii lea e pule le i le fanua ma suafa. Matua ova le pepelo. Mo i lelei. Tusa le, le uiga o lau faamatalaga, i le Tulafono la e i ai, lea ua uma ona tuu i totonu le aia a tagata toatele. Ia, o le aia tagata toatele mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, o lo o i ai le aia fina lea o alii ma faipule, o ia aia i totonu o Ekalesia, ae tasi le tauga la e tau ai. Lea la ua aumai nei le vaega lea e aveese, ae toe tuu i ai ma faaupu mai e leai se mea faapena i totonu o le Faavae. A, pei o nai mea laiti ia e tatau ona malamalama ai le mamalu o le atunuu. Ia lea la ua latou aumai latou omai aveese ma fai mai e leai se mea fina lea, lea pei e omai toe faafoi i le mea lea sa i ai. A, a lea ua uma ona faamamaluina le Tulafono, ua uma ua pasia, maua le 2/3. A, o le matua leaga o nei tagata, ae leai se mea o i ai. Aua e manaia foi le faamanatu mai pea e lau Afioga i le sui usufono mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Aua e pei o le polokalame lea a le... Ia, saunoa mai, Hero. Sootaga faitau tulaga le ki au le faa-Samoa. O le suiga lea na tuu e matou i totonu o le 104 puipui 3. Faapalagi lea faapea, all persons are entitled to the protection of their custom rights, subject of jurisdiction of the courts in this part. So sa lau ngai lautele, all persons protection of their lautele. O mai loa le suiga fou lea ua mai nei taimi nei lea e faatu mai latou i le taimi nei e manao e sui agai i ai. Le vaega lea 104.3, o faapea mai suiga lea e manao ai latou, any person. O faalogo mai la i, faafofoga mai la i ai. Lea la ua toe faatoatasi. Any person may apply to the Lands and Titles First Court by appropriate proceedings to enforce rights. Tusa lea ua toe tuu e latou faatoatasi. E manino lava. Manino lava le Tulafono. Faamalu atu leaga ua aumai na o le faapalagi lea tusa ma au au ke le sau le faa-Samoa ou te aumaia le. Ae na e manino lava lea tou te malamalama uma le is ma le a ma le we ma le da ma le tei. Tatou. E sao ai le tala a le toeaina foi lele a le matai, le matai i Savaii na fai lona atalii lea na alu atu fia poto atu, vaai oe, o le is lava na sipela i o i Niu Sikele, lea ua sapela mai i Savaii. O le I is, a. Aku koe mai, o ke o ko mai ko fia poto mai o le mea tasi. Le uiga o lau faamatalaga, na e manino lava le, ia le, ia le faavae na tuu e matou totonu, aia toatele. O lea la e taumafai lava lau vaega ia, aua e pei o le mea lea, lea ua toe lagona nei e alii ma faipule ma aiga ma faalapotopotoga le taua o le vaega lea na tuu ai i totonu. Lea la ua taumafai ai e kape mea ia ina ia, ia, ae lea la e, aua o le isi lava mea matautia lea ua tulai mai, e faualuga, e fuaao le mea lea e fai nei. I le taumafai lea e sui le faavae, e leai se latou 2/3. Malie lava. Tasi lena mea lea ma toe, tusa le taimi atoa lea na alu ma le process ma tupe o le a faaalu toe faatalanoaga o mataupu nei. Ae leai se 2/3. Ia, tasi lena vaega. Pei e foliga mai la e fai lava ma le latou mautinoa e le mafai ona latou faataunuuina faatulafono mea nei, a o lea ua alu ai le tupe a le atunuu, alu ai. Atonu o se mea na latou faia aua o lea ua latalata mai le faiga palota, a o lea e faatali le atunuu i faamasinoga ia, faamasinoga, lea e faatali le atunuu i se tali mai a Fiame aua foi tulaga foi o le vaa lea na sau. Pei ua latou aumaia se mea faapea e tau tatai atu ai finagalo o le atunuu. Ae ae taumafai i. E tele ia mafuaaga Toleafoa mai Nuu. O le isi mafuaaga lea tau faapea, lea la ou te iloa e le pasia, ae fai lava. Ia fai lava faapea foi i latou aulagolago ma supporters. A, ia tou vaai la i ai. A, lea mo taumafai e fai. A, taumafai e fai, a la ou te iloa e le mafai ona fai. Ae fai lava. A, ae ia te au, e aoga le mea lea ua fai, ua toe maua le avanoa e toe faamalamalama lelei i le atunuu le mea lenei. Ma le leaga o le latou mea lea e taumafai e omai e fai. O le matua le alolofa i le atunuu le latou mea lea lea e mananao e fai. O le, o le faamalamalamaga lea a le atunuu lea la e tua i le, i lau Afioga i le, le Failautusi. E, o lea e i ai sui o le tatou Vaega Faaupufai, lea e i ai ia, ia, ia Lauofo, o lea e i ai ia Finale ia Maulolo, ia, o lea foi e i ai ia, o ai ma le isi e toalua o le tatou sui e toafa ai? Oi, o Lautafi. Lautafi, a. Le uiga na Mai ono, tusa latou na lea i le komiti lea. I, Lona uiga na, e le se mea e faapopoleina ai tatou o lea atu ma sui a tatou e faamalamalama ia le mataupu lea a. E leai ma se mea e popole ai. E leai ma se mea tatou te popole, e le manaia le Komiti lea e ave i ai. O lea e malamalama lelei tatou sui ia i totonu, lea foi tou faafofoga i ai i latou saunoaga i le Palemene. Ia, e mafuaaga lea e lagolagoina le mataupu lenei. Ia manatua la, o Lautafi, Lauofo sa matou i ai ma le Palemene talu ai o matou ia na pasia le Tulafono ia. Ia, o Maulolo ma Aiono. Ia, na outou faafofoga i le fetalaiga a Maulolo ma lona ia foi talitonuga i ai ma Aiono. Se e leai se matai tausinuu e le manao i lea mea ma tausiaiga. Aua o le a le mea e ala ai ona fefe fua e talanoa, ma saga talanoa mataupu a aiga ia faamautu, pe afai e sao le mea la e finau ai. Na o le tagata e manao e faaofiufi se mea pepelu, e manao e tuu mea nei, e aua le faia. Tagata e manao e ufiufi ia mea pepelu o mea nei e fai nei. O lea foi la e i ai ma le, i Komiti lava lea e i ai le toafa lea le HRPP, o lo o i ai la ma le Komiti a le, ua i ai foi la ma le Komiti a le Malo, le FAST, i totonu o le. Aua e toalima latou ae toafa tatou. O faiga ia o Komiti nei. E toatele latou, e toalima latou, e toafa ia. Lea e Taitaifono ai le alii lea e Sui Fofoga Fetalai. I, po le mea lea. E tagata o le latou Komiti. I, po le mea lea e avatu ai le fesili lau Afioga i le Hero. Ia faapea la, aua o lea ua tau fai atu i luma e faamalamalama le atunuu. Faapefea la ona fai lena mea aua e iuga atu fai le finauga i luma o le atunuu. Pe. A foi la le mea lena e, o le mea e taua ai, o le ia tatou sui. Aua leaga e le mafai lava, e faamalamalama e tatou sui ia le latou, aua e le mafai ona taofia. Le mafai ona taofia. E le mafai ona taofia e se isi sui, na paloa e se isi sui se finagalo o se isi sui. Malo lava. Afai foi la e uma e tusi le le latou lipoti, ae le finagalo i ai tatou sui, e le saini lava latou. E le saini foi i le lipoti ma aumai i totonu, o la e manino lava le, leaga e le paloa foi le isi sui usufono sui le finagalo o le isi sui usufono i le mea e manao ai. O le temokalasi lena. Ma tulaga na faa-Palemene. O le agaga o Komiti nei, faatalanoa ai mataupu ma iloa ai. Afai lava la ua, o le mea ia e tatau ona talanoaina, faaali finagalo o sui, afai e te au i le Tulafono, lelei. Afai e te le au i ai, o lau aiatatau lena. Ae e tatau la ona i ai le mafuaaga. Manatua, o lea ua folasia atu nei tatou mafuaaga. E le na le ona tamau tatou i le Tulafono lenei, manuia ai le atunuu. Ia lena, ma e manaia la toe ave faataamilo i tua le Tulafono lenei. Se i tatou vaavaai, ia tatou vaavaai, aua o lea o le a gasolo ai nei itumalo, faaali sao o latou manatu i mea. Manatua, o le la nei latou e taumafai e mimilo ai le Tulafono i le mea la e loto ai latou. A o le faafetai, o lea e o ma tatou sui. Aua leaga e le nofo ai tatou sui. Aua e sui Taitaifono foi tatou, pei o Maulolo le sui Taitaifono o le Komiti lea. Ia, Ae pe po o Maulolo po. Ia, o lona uiga la o latou la ia e fai sao ai i ai latou manatu. Ia, ona aumai lea o le finagalo o le atunuu. I, ma o lea na matua manino lava i luga le saunoaga a le tamaitai Minisita ia Matamua, a, ina ua saunoa ia le susuga ia Maulolo, ma faatulaga atu ia le, i lona faamalamalamaina o le o Tulafono ia. Ae na matuai tu ai i luga le afina le le Minisita o Faamasinoga, ia ma saunoa atu, e o ia na te taliaina le saunoaga a Maulolo. Lona uiga e tau mai ai i finale le ma matou matau atu, ia lona uiga, o le finagalo foi lena o le tamaitai Minisita, o lea ua i i le pili lea, le mea lea ua uma ona i ai le 2020. A o lea la o le a o nei i tua. O le lelei foi o le mea lea, a finale lau Afioga i le Hero, o le a matua mautinoa e le atunuu, e tou te o atu le Komiti i tua, ua malamalama le atunuu i pili nei. Matua malamalama lelei, lona uiga la, o le lelei lena ia te au. Ia matua toe faamalamalama, ae o atu la i tua, leaga na ou faalogologo i le faatalatalanoaga a le, a le, a le afina le, le CEO lea o Faamasinoga ma le atunuu. Na ou faalogologo ai, e le o, e ese lava mea la e faamatala, a, e ese lava le tele o mea la e faamatala ma avatu i le mea atu latou, ae le o faamatala mea tonu lava lea e talanoa ai tatou. E le o faamatalaina ia lea la manaia tele le o atu o le Komiti ae se i faafofoga le atunuu, ia ae se i faamatala e le Komiti lea e a se mai finagalo o le atunuu. Ia ma ana foi e aumai ma le tofa a le atunuu. Aua o le mea lea sa i ai, e 80% o le atunuu sa lagolagoina le pili lea. A lea ua te i lava ua toe mai le vaega lea, lona uiga, e atonu e tuna ni iuga faapea mai le atunuu, ua 90% le atunuu latou te lagolagoina le pili lea na fai e le HRPP. E le tatau ona toe fai se mea o lea ua taoto lelei, ua i ai aiatatau tagata uma. Ioe. Pei la o le mea lea ua lea fai mai oe, o le o ma le any. Pei e foliga mai o le matua pepelo o nei tagata e poto e faiga, e fai ai latou finauga. A malamalama le atunuu i nai mea laiti ia, ia, ua ifi le aualii ia, kalapepelo. O le mea lea e i ai, a Laufogo, o le lelei ia o le, e leai se, o le Afioga i le Tamaitai Minisita, i lau lava matau ma lau faalogologo, o lau malamalama. Na foi na te silafia, tuanai lava lona finagalo i mea. A o le aualii ia e tu ai, o vaega ia lea i le officials, a, le aualii ia lea e pule Matagaluega ma i latou ia, lea e taumafai e mimilo mea nei. A, ia lea la ua la faataatia, se i faataamilo po o le a se finagalo o le atunuu. Aua na pau lava le mea lea tatou te manao i le taimi lenei, ia faamalamalama le atunuu. Aua o le mea lea e tulai mai, o le manatu o tagata nei, e sao latou ae a tatou? O le manatu, o le manatu, o le manatu o tagata nei taumafai le HRPP, manatua, o le malie o le Tulafono lenei Toleafoa mai Nuu. O le auga atoa na faaleaga ai e tagata nei le Tulafono lea talu ai, o fanua. Na maua mai? O fanua, ma e le mafai ona pule faasao fanua ma ave i tua. A. Tasi lena mafuaaga alai na latou faaleaga le pila. A lea ua uma nei le faatalanoaina le taimi atoa, e leai ma se toe lua kea o fanua faaleaganuu. Atonu lava. A pei o mea na lea na lea pei na te i isi tagata, na te i isi tagata i le Tulafono lea. O le mea lea o le pule faasao. A. A leai ma se toe lokea o le vaega i le tulaga lea i le faamasinoga, i le mea lea. A. O le mea foi la lea e taumafai mai, fai mai e le o lokea e matou mea lea e taumafai i le filifilia o tagata. A. E foi lele ina ia mafai ai ona fai le Tulafono ina ia faatagataina ai ia le code lea lona tolu. A. Le vaega lea le pili mulimuli. A lea na matou fai atu i ai. Lea foi na saunoa i ai Lauofo ma matou. La mo le aveifo ai le Peresetene, a, lea e i ai nei i luga e fai le code lena o le mea e tatau ona i ai, ae toe avatu Fepuleai i totonu i ina. O le mea lena sa tatau ona i ai. A, ae le o lena, na fai atu Lauofo, aveifo loa le tama lena e Sui Peresetene, ae le ifo i luga e Peresetene, ae le ifo le sa e fai le isi code, ia uma. Pau lena o le suiga pe a ou manao ai, talia loa e matou fai loa. A, e faigofie lava ona talia e matou lena ituaiga suiga pe a tatou nofo ai, pe a faiga faatagataina. Soga, o le poga o le mea lea e i ai, e le o le mea lena lea e mananao ai. La e manao e aveese atoa lava le faamasinoga lea, ae ave pea tatou e faakologi. A, ave pea tatou e faakologi i lalo i pulega palalagi ia mai fafo. A o Samoa, o lea ua 60 ma tupu tausaga la la savalivali le 65 tausaga o Samoa. Latalata atu 70 tausaga. O le uiga o le faamatalaga, i taimi ia na tusi ai le Faavae, sa tilotilo foi a palalagi i lena taimi, e le lava ni tagatanuu Samoa atamamai e faia mea nei. A, ae o le mea taua, omai Siamani faamautu le Faamasinoga lenei o Fanua ma Suafa. Omai Niu Sila, mautu le Faamasinoga lenei, ona e taua tele. A, a o le faaiuga la lea, i le taimi lea, na tusi ai le Faavae, e le o lava tagata, i le taimi la lea la talafeagai lelei lava tusiga o le Faavae i le taimi lea. Moi lelei. E le o lava tagata Samoa, a, tama fanau a Samoa e lava le aoaoina, o lea faatoa tau amata le tatou atunuu fai mea nei, e faatagataina ia faamasinoga nei, ina ia talanoa ai lava e tagata Samoa a latou mataupu. A. Lea la ua 60 ma ona tupu tatou tausaga, ua lava ma totoe tatou tama fanau, atamamai, e faia mea nei. A. Lea la ua fetaui tonu lava le suiga o le faavae i le mea na i ai. Ina ia lotea e tatou tagata tatou measina, o pasia ma uma. A, e le feaiaai mai fua le faamasinoga a papalagi ia ma soligatulafono ia e fai aso uma. E leai, mea lava tau Samoa, aganuu. O le mea foi la lea e tilotilo mai isi atunuu i fafo, o lea o le a tilotilo mai nei, tatou o e faataitai Samoa. A, aemaise i atunuu ia o le Pasefika. A, tatou matua lelei le mea la ua fai i Samoa. A, o le mea moi lava lena. O lea foi e pei o le talanoa e toeaiina i le isi po, nai taimi ia se taimi na tusia le tatou Tulafono lea, tamaitai loia lea fomai, lea ua i Solomona nei, lea ua tusia Tulafono a le Malo o Solomona. O lea ua tilotilo i mea nei, suiga lelei ia mo atunuu nei tatou. O le mea lea e atagia ai le atunuu ua alualu i luma. Le mea foi la lea lea na fai mai ai le lea na ala ai ona fai suiga tele na fai nei e tatou. E le HRPP. Le mea lea o le tuu i totonu o le Faavae, o le faakerisiano ma le aganuu i totonu o le tino o le Faavae. Aua foi sa le talia muamua, e faigata ona talia muamua, aua foi o temokalasi. Tasi lea mea Toleafoa ma Inuuia e toe ia manatua e tatou. O le faatemokalasi, e leai se Atua i totonu. Boy. Ioe, e leai se Atua i totonu. Manatua e saoloto lau tapuaiga. Tule au pe te alu i se lotu pe te le lotu, o le mea tau temokalasi, o le aiatatau a le tagata e toatasi. Boy. E pule lava oe i lau mea e fai, e saoloto ai. Mea na tau le temokalasi. O le temokalasi a le Samoa, e i ai le aganuu, e i ai ma lana faakerisiano. Boy. Lea la o le aganuu lena lea na aumai loa tatou tuaa faavae i le Atua Samoa. Ae faavae la i le Atua Samoa, ae le tuua i totonu o le tino o le faavae, e tuu i tua i le kava. E leai se, leai se uiga. A la e i totonu o le faavae le mea foi lea, saolotoga e filifili e oe i lau lotu. Pe te lotu, pe te le lotu, pule a oe. Pule oe i lau lotu, pule oe i lou Atua. O le mea la lena e totonu o le tatou faavae sa i ai. Lea la ua matua tatou, ua tatou iloa le mea e tatau ona fai. Malie. Na faatino ai loa. Malie. O le Atua o Samoa, o le Atua Tama Tolutasi Paia. Malie lava. Samoa, o le atunuu kerisiano, talitonuina le Tama Tolutasi Paia. La ua i totonu o le faavae. Toe i ai i totonu ma le aia toatele lea. E tutusa ai ma aia toatasi. Ia vai le suiga ia lea tatou tuua i totonu. Suiga na. Moi. Lea la ua taumafai mai nei tagata nei e toe aveese, toe tuu mai i luga ma Faamasinoga o le Fanua ma Suafa, ia faatutusa ma le Faamasinoga lea o Faigatulafono. Moi. Ia faatumatie ia loa o measina a le atunuu, ona o le temokalasi lena a Samoa. Moi. Temokalasi a le Samoa, faakerisiano ma lana aganuu e tafatolu. Moi. A fai la Tulafono, a i ai se Tulafono e feteenai ma le faakerisiano, e le taliaina. Moi. A i ai se Tulafono e feteenai ma agatū ma aganuu, e le taliaina. Moi. E ese mai la i Tulafono a Niu Sila ma Ausetalia. A fai Tulafono a Niu Sila ma Ausetalia, e le faapea e fai ae fuafua o le lotu Musalemi po o le lotu Kerisiano po o le a, leai. E fai lava le Tulafono e tasi lava le tagata la e puipui i le Tulafono, na o le tagata e toatasi. Malie lava. Aua foi e leai se aganuu. Leai se aganuu. Leai se faakerisiano. A o i nei Samoa, o le aganuu lea e ola ai ma tatou i Samoa, 90% o Samoa, tagata Samoa, e ola i lalo o alii ma faipule, pulega a alii ma faipule. Ua fia afe tausaga o manuia ai Samoa. Malie lava. Oo mai le aso. Lea la ua tatou talanoa, i le mea e ave faamamalu faatumauina faakerisiano, faatumauina le aganuu a Samoa, ma le mamalu e tatau ona i ai. A lea ua toe aumai le vaega lea e le manao e aveese, toe faafoi i tua Samoa, taimi o koloni tatou i lalo o papalagi. Moi. Ma maua mai la, Moi. le eseesega o mea ia. Moi. Ia, o le tulaga lena. Leaga na e tatau ona tatou talanoa ma malamalama ai si o tatou atunuu. Mea lea e tau talanoa atu ai. O le mea lea, lea e, na o lea e tiga tele lou loto pe a ou talanoa i mea nei. Pe foi na outou faafofoga i ai i le aso. Lau lava lea talitonuga na o. Lea foi ou te talitonu o le matou. O le mea lea ou te le fiafia ai. O le manatu o tagata nei. Afai e matou Tulafono e fai faaleaga ai le atunuu pe faaalu ai i tua Samoa. Moi. O le Atua lea na fai na amata lau e le i faapea na momoe, momoe le HRPP feala ai fai nei Tulafono. Moi. Leai. Ma o le faavae, e te le nofonofo tago e sui. Seivagana, ua e talitonu lou loto atoa ma le talitonuga o le tagata e toatele, o se suiga e manuia ai Samoa. Malie lava. E agai i luma le atunuu lenei. E manatua lau tala lea na fai i le taimi lea ua pese mai outou i fafo, i le toatele i fafo i fanua. Moi lelei. Fanua ua faoa e Saina, fanua ma ave i Saina. Lau tala, sole. A o lona uiga, o outou ia i fafo e manao e taofiofi fanua, a o matou le manao e aveese fanua. A o le a le mea tou le o ai la i fafo e taofiofi tou fanua? O lea outou matai Samoa, o matou mai fea? O le fatu o matou, matou nei o Samoa, ia puipuia mea Samoa. Malie lava. Tatou o tausimea, we are trustees. O matou o isi matai, matai, a uma tatou omai foi isi matai, o tatou o tausimea. E le o tatou e ona ni mea. Tatou tausimea Samoa ma le tupulaga faiai. Ae a tatou taumafai, a fai foi la o i ai ni mea ua faaletonu mai le amataga, lea ua maua le avanoa e faasaosao ai tatou ma faamautu. Ae le o se suiga ia faaletonu ai. Le mea la lea lea e aumai nei, o le manatu o latou, o faaiuga ma iugafono ma tulafono na fau e le HRPP, e le i faaleaga ai le atunuu, faaleaga ai pulega a alii ma faipule ma te ofo o Toleafoa ma Ainuu. Mea na lagona ai le faanoanoa. Mea na lagona ai le faanoanoa. Ae manatua lelei, o Fiame, Laauli, e le i atoa se 5 tausaga talu ona o ese ma le HRPP. HRPP mai lava i le fia tausaga. Ia na ia la ia silafia lelei. A lea ua pei o lea, aemaise lava ia Laauli, ua pei o le evaisu le faaleaga o le Tuilaepa ma le HRPP. Ae se manatu ane i lona tuaa na. O lona uiga sese mea na fai lona tama. Leaga o le mea na iloa le valea. Ia na tonu. Mea la na lea ua koe. E se te lagona i te talanoa faasoa. E lagona i le faanoanoa. Ia lea foi la ua tau le latou atu i Ausetalia e faaleaga le matou atu. Ia a le mea lea i se ua tele na manaia le matou atu. Pio atu foi le faalaulelei le auala se i matou afifio atu. Te silafia lau Afioga Hero o tatou polokalame. Te manatua ai ia tala a Okenise o lo o miki koe ngā mea faapenei. E le magumagu le tagata e leai sana mea i mea. A oo loa a oo loa pei e tae se ipu foi lele pe le a se mea ua leaga ia ita, ia oso loa le oki a le loomatua. E, e le magumagu le tagata e leai sana mea i ni mea. Ioe, na faiga lena a le vaega lea, aua na o le toalua lava lea lea e finafinau i le pili lenei. Ia, ae lagolago pogisa atu ai ma isi au faavasivasi ia e i ai i le fasa. Ia, lea la na o le toalua lava lea lea e magu, o lea e le magumagu ai leaga e le ni lamea. E le ni lamea, e fia fai mea. E, o le soisoi lava lea tausala e fika tele le vaega lea. Ae se fai atu lau tala lea, sao le nu, se fai atu lau tala lea. Mua le, le mea lea o le suafa o le matou aiga Matafeo lea sa nofo pea i le matou aiga i Asaga. Matafeo lea, o le matou tuaa, sa i le fono faavae a le atunuu lenei, 1948. Na oo lea le Matafeo sa i totonu o le fono faavae. 1948. Tusa, aua o le matou e afio i le Maota, o le matou Maota i o e fai ai le fono Faleniu e oo mai i le aso. O isi la o ona uso aua e 3 ia faifale, e fai lava ma fai latou matafeo. A o matou lea e afifio i le Maota ma le malae, le matou matafeo lea, 50 tausaga na o le pau lava lea o le matou matafeo e leai ma se isi. Tasi lava. Ona o le a? O le mamaluina o le suafa. A na le maliu lava le toeaina, le maliu le toeaina ua 50 pe a ova tausaga talu ona matai, e le toe faia se isi suafa. Malie la. E pei o le uiga lena o le tala sa i ai faamalumaluina o nofo. O le mea na fai ai Samoa i aso e le te iloa, o talaitiiti, aumai aiga o lo tina, aumai tama e faamatai i fea, aumai aiga o lo tama, aumai tama e faamatai i fea. Aemaise la taimi foi lea ua foi mai aoga faapea o la ua tau iloa ni mea, a. Pule mai Malo ma faigaluega lelei. Aumai tama la ua tau ai le aiga mai tala, lea te manatua tala a matua. Ai, o le mea sa i ai tatou Samoa i aso ia. Ia, ua au a outou, a, ua vaevae mea, a matou e omai ma nofo i inei, a ua matou matou fanau i le suafa lenei. Faapena foi outou ma nai outou fanau. A au a outou i ina. A, pei o le mea lea sa manaia matai aso ia. A o le taimi la lenei, ia ua ola Samoa ma tupu, lea ua matai i, matai i, lea ua tai 7, tai 8, tai 9, matai 10 matai o tagata. A, a o le mea sa i aso ia, sa mai tasi lava le matai o le tagata pe lua pe a tele tele. A, aua o le mea lena sa i ai. Ia, o le mea foi la lena lea sa taumafai ai. E le faapea o taumafai e tuu. Malie Ae te taumafai e tau faamamalu le mea. Ia o le a le mamalu o lea mea Toleafoa? O le matai o au pe matai lou atalii i le matai e tasi. Toe matai mai lou afafine i le matai lava lea e tasi. E mamalu lena mea. A. E le faapea e pule, faapea fai e le, o le mea sa mafuaaga lena tatou tilotilo i ai. A. A lea la ua tatala, tatala le finagalo o le atunuu. Aua o le isi lava lea mea pito sili na matou faanoanoa ai i le talanoaga o le pili lea na talanoa nei. O le tu ae i luga o Laauli, faapea mai, o le a le mea e mafai e le atunuu, tuu atu ua uma ona tusi le Tulafono, a, ma faalala, a. Tou tusia le Tulafono, tou atu ua le mafai e tagata ona, ua uma ona tusia. O le mea ou te faanoanoa ai, sole, mo le mea tau o le pepelo makilikila. Malie lava. Tagata sa Fofoga Fetalai, lona uiga na fai le malamalama ana galuega. Ma mo le tula, o le, o le, mo le Tulafono, e le taua se Tulafono i le taimi lea e talanoa ai, e tau o le pili. E tau o le bill. E mai totonu o faka, se i fuaa tau a le Tulafono, pe a uma ona pasia. Le, e faa-Samoa la le pili. E tau o le Tulafono Tau Faaofi. E le o se Tulafono. O le taimi la, o le mea la lea o i tua, o le draft, o le mea o le pili, mea o le pili. O le mea lea e tatau ona oo isi mea e tusi. Faauivi foi lele, fai ma finagalo o tagata. O fai mai finagalo o tagata, faatoa fai mai loa lea faamautu. Ae o i tua e taamilo mai. A o le mea lea fai mai o lea ua uma ona tusi, o le matua pepelo lava. Malie lava. Pepelo, o le mea lena lea e matuai ofo ai. O mea ia, o le mea lea na talanoa nei. Ia mai la, la sii mai foi kula, e le o se Tulafono, o lea na ou tu atu ai i luga i le aso mulimuli. Ua ka ofo le matutua o sui ia ae pepelo. Le malamalama. Kua pepelo. O mea, o mea ia e oo atu i lea talanoa i le taimi lenei, e le i Tulafono. Mo pili. A, e iloga e foi mai tua. Talanoa le faalua, a, pasi le faalua. Faatoa faatolu, pasi le faatolu, faatoa avea loa ma Tulafono. Se le mea lena le sole ke ofo ai le peloina o le tagata ni o nai o tatou tagata i fafo le ole tau faasese. Ioe. Tagata i fafo sole. E lea la sao la alii la uli o ua uma tusi le Tulafono, o le a le aoga? E manatua, na o atu i tua le Tulafono i le taimi lea, lea i ai le avanoa na toe tuu i lalo i sao i lalo i le 5. A, taumafai e se mamalu. Fai mai le atunuu, e leai, e leai se aia o outou i mea na e pule aiga, ia latou sao. Ia, toe aumai toe aveese, aveese le vaega lena. A, le atunuu e aveese lena vaega, aveese. A lea fai mai e tuu pea tonu isi mea ia, ia na tuu ai i totonu, pasia ai loa. A, o le mea lena ia malamalama, lea ua maua le tatou avanoa nei. O le mea foi la lena matou te ata ai, e leai ma, a, i totonu o le Palemene, lea foi ua tagai mai, ua leai ma se avanoa matou te ave ai mo faasaosaoa i totonu mea nei. A lea pei e musu faasao mai, ia lea la maua foi le tatou avanoa i fafo i i, ua matuai toe faamalamalama ma faasaosao mataupu nei ma le faapogisa pea e nei tagata o le tatou atunuu. Mo'i lelei. Mo'i lelei. Ia malo foi lava i lau Afioga i le sui usufono le toa. Mea lena ou te fiafia ai lava, faafetai lava i lou tali atu i le Tamaitai Palemia ina ua ia tapa faamaumauga mai le Afioga ia le sui usufono ia Sulamanaia. Faafetai lava ua matua gugu lava Sakaria ma nofo loa i lalo ina ua e fai atu e faitau le Tulafono lea ma E malo ai lava ia te outou le tou, tou, tou tapena, tapena aua o lea ua, ua matua, o le mea lava lea e tau o le tau o le pepelo pupula. E le gata i le tapena foi lea faamalamalama pepelo o le vaega lea, a ua uma ona foi lea na ua alu le Tulafono i le 2020, ua alu a lea lava e fai mai, e mafai lava foi lea lau Afioga i le Hero, E manaia foi le finagalo lea Lini Ioelu fai mai please feina le fai mai lana lana tala feina le i luga o le matuasega e taua ia lona le mea lea te manao feina le ia faamalamalama mai lau afioga i le le hero fai mai pe le a le tulaga lea i le mea lea o le any ma le o, a, o and any. Po o le a le taua o le vaega lena, o le, o le, o le mea ou te fiafia ai, leaga le tasi lea mea lea e faasese e le vaega lea le mamalu o le atunuu, Hero, pe ia fina mm. faamolemole, pe mafai ona faalauaitele le uiga o le upu nei e lua any ma le o, o a ni itu lelei ma ni itu faalelei faamolemole, Hero. Ia, ua le tasi lea mea lea e faasese e le vaega lea le atunuu, ae manaia lou saunoa tonu lava i ai, Hero. Manatua foi, faafetai mo le fesili aoga. Manatua foi, ou te manatua, o le mea lea, afai foi ou te avaavau i isi taimi, faamalulu atu. A mea foi la le e le o malamalama le vaega lea. I le taimi o e 10 tausaga o opposition. La e malamalama lelei lava Tuilaepa ma le HRPP foi. E le o matou te le o matou tafafao i tai. Matou te faitau Tulafono ma matou skatia lelei. E fai foi la le taimi e talanoa ai, ua matua malamalama lelei matou i le Tulafono. E pasi ane, ua matua leai se mea e misi. Faapena uma lava Tulafono nei. Lea la o le mea la lea e tatau ona faaeteete latou, o lea ua toe sau le faalua o Tulafono nei. Aua e le i faapea foi na o HRPP i le tausaga i le Paeaiga na tea nei, faapea na ou nofonofo ai. E, na tau feitai foi ia te au. Na o vaega ia. Taimi o i i le vaega ia le patia le HRPP. Na tau feitai foi ia te au, ou te tu fesili i totonu o le ua support le HRPP, ou tu faatamako pei au taimi. E le taofiofia ou manatu, e le faapea o taumafai e ai e faasaosao o lele ia faamautu ma faamalamalama se mea e te le malamalama ai, aemaise mo le tagata lautele. O lea la e le faapea foi, o lea e matuai e tapena matou e tali mai suiga ma mea uma faapena. O lea la ua aumai, ina ua aumai le Tulafono lea, mo le silafia, ina ua aumai le Tulafono lea ina ia ave le avanoa i totonu o le Faavae mo aiatatau toatele. O lau lauga la lea na fai, fai atu pea lau lauga ona manatu leaga i le taimi lea. O lau lauga na fai, ana faapea tou te omai ma le tou Tulafono, i le taimi lea o le tou te omai ma le Tulafono e aveese, e sui le aiatatau toatasi i le aiatatau toatele, e matou te le lagolagoina. Ou te matua tetee i le Tulafono lea. Peitai, o lea ua outou aumaia, e le aveesea le aiatatau toatasi, e tumau lava. Tumau. E tumau lava. A lea ua i ai ma le avanoa o le aia toatele. Na tonu lava. Ona o Samoa, e pule alii ma faipule. E pule alii ma faipule, e pule aiga potopoto. E faalapotopotoga, e faalapotopotoga ekalesia, mea faapena. E i ai aiatatau foi a vaega nei, ae le o mafai ona faaaogaina i totonu o faamasinoga, ona na o le aia toatasi lea e faaaoga, lea i totonu o le Faavae. Lea la faatoa maua lea o le avanoa talu ona tutoatasi Samoa, e tuu i ai i totonu ma le aia toatele. E tutusa lea la malosiaga o mea nei e lua. E tutusa lelei. Tutusa lelei. Ona ave loa lea i le faamasinoga e filifili po o fai e sao, po o le aia toatele, po o le aia toatasi. E fuafua le mataupu lea e finau ai. E fuafua le mataupu lea e finau mai. A vaai mai, a vaai mai le faamasinoga e sao le aia toatasi, e ave lava. Malo. A faapea mai vaai mai e le sao le aia toatele, malo. Ae le faapea e malo lava le aia toatele i taimi uma. Leai. E malo lava le mea moni, a la ua i ai le avanoa. Manatua le mea sa i ai muamua, e le talanoaina ma se mataupu. Na avatu lava fai mai le faamasinoga. Ia, aia toatasi lea le tama le la o la e puipuia. E le se aia outou. E ma faamalie atu, pe sao pe a outou, ia faamalie atu. E o puipuia tou aiatatau tonu i inei. Ia manatua la, e i ai ia nuu ia i totonu o Samoa, soifua ai, e tasi lava le lotu. Tasi lava le lotu i totonu o le afioaga. Ae le faapea o taofia le lotu o isi, la e tatala, ae lotu tausavali. Afai nei la ua manao loa la le aiga lea, faataitaiga, o le a fai se lotu, o le a fai sana lotu i totonu i i, i le nuu lenei. A avatu la i le faamasinoga i le taimi lenei, o lea la ua vaai nei le faamasinoga i le mea e maua ai le filemu ma le mea e paleni ai le, lea la ua faapea mai le faamasinoga, ia, vaavaai loa lea, po o fea mea e filemu ai le nuu. O fai le lotu a le toatasi po o le aiga lea e toatasi, afaina ai le nuu atoa, ia po o le faamamalu pea o le pulega a alii ma faipule, pe na sau ai i le fia selau o tausaga, le afe o tausaga, le fia selau tausaga talu ona oo mai le talalelei, faapea, ia, lea ua ova i le 200 tausaga, ia, o filemu Samoa, o filemu Samoa i le mea lea e alu i le tou nuu, filemu le tou nuu i le mea lea e i ai. Ia, tatou alu ai faapena. Tatou ai, tatou puipuia le filemu, o lea e i le aia a le vaega toatele lea. Aua o le mea lea i le taimi lenei, e mafai ona faatu lau lotu, pe a ou lotu i le taimi lenei. E mafai. Aua pei o le mea lea lea na tetee foi nai isi ekalesia. O isi ekalesia lea e taumafai e faatu latou lotu i totonu o nuu nei, ae le mafai. Ae manatua, o lea ua i ai le aia lea, ma le a vaai atu foi le ekalesia e faataga. Ua i ai le nuu i Savaii lea na tupu ai le mea lea, ou te muta talanoa ai. Leaga ua faatu ai le isi ekalesia, ioe ioe le nuu, faatu loa. Ae uma toe atu le nuu taumafai e aveese, tasi lava le tala a le faamasinoga, leai. E le faapena le faiga o ni mea. E le i oi oi muamua e fai le lotu toe omai toe fai mai toe tala ese le falesa. E le mafai. La ua faaauau le lotu ma e le mafai ona toe aveesea. O mea la na, e fetuunai le faamasinoga. Ia, ma faalapotopotoga ma tulaga faapena. Lea la ua faamalamalama atu ai i le tulaga lea pei ona saunoa le fesili foi. Lea la ua i totonu le o lea la na i totonu le many, all people, all persons lea i totonu. A lea la ua atu le vaega toe aveese le all. Ma ko le all ma le their, their rights. A lea ua atu le vaega lea aveese le all, atu le any person. Any. Ua toe faatagata toatasi. Ia le vaega lea lea sa ave ave le avanoa mo tagata e toatele. Ia, ma le faaaloalo. Malo, ia lea la ua manino lea le vailiu lea i le fina le faafetai lava Lini mo le mo le fesili. Ua manaia foi lea toe faamalamalama aua o mea ia e o faasee ai le mamalu o le atunuu. Ae a fesili atu lava le atunuu o lea ua tali manino lau lau Afioga i le hero i lenei afiafi, ia o le tulaga lena e faafetai ai foi. Pei o le tulaga lea sili ona taua, leaga lea la o i tua le Komiti. Ou te talitonu e o atu le Komiti i tua, ua matuai malamalama le atunuu. Lea ua malamalama le atunuu, leaga fai lava na ou faalogologo i le faatalatalanoaga lea na o ai i itumalo e 5 i Upolu faapena foi Savaii, e matua ese lava le mea lea e talanoa i totonu o le Palemene, ese mea ia lea e fai ai ia talanoaga nei i lau lava na faalogo. O lea la ua oo mai i le taimi nei, ia ou te talitonu, o lea matua nofo sauni le atunuu e tuuifesili ia le Komiti. Ioe, e tusa ai ma tulaga nei, aua o lea ua amata ona matamataita ia le tele o nuu ma alaalafaga, ona e latou te le iloaina le mea lea, o le aia, le taua o le aia a fena le toatele. Latou te le i mautinoa aua o le taimi lena lea sa fai ai, sa matua tele le tau faaleaga a le vaega lea. Fai mai o le pili lea e alu e fina le e migi atu ai tatou fanua o le pili lea o le a afaina ai fanua o le atunuu. A lea ua uma nei le mea, e leai lava ma se mea o afaina ai fanua o le atunuu. Lea la ua, atonu o le avanoa lea, lea o le a toe foi i tua i nuu ma alaalafaga, ia o le a tatou faalogo. O le mea sili o lo o i ai le alii loia ia Lauofo, ia ma le matuafaiva ia Maulolo, ia aemaise foi Aiono ma ma latou i le susuga foi i le matua ia Lautafi, ia ou te iloa lava e manaia tele le felafolafoaiga lea. Ua ou matua ou fia faalogologo lava, po o le a se tala mai o afioaga, leaga o le mea lea, lea sa latou pepe loa ai le faiga palota talu ai. Ae pei o le matou lena talitonuga, o le matou talitonuga pei o le auala lea ua aumai e le vaega tinā na latou iloa e le o maua se 2/3, ae fai lava e tata'i ese ai finagalo o le atunuu mai faamasinoga ia lea na vevesi ai le atunuu, ia ma le mea lea e tatau ai ona ua leva ona tatau ona molia ia Laauli, ae le iloa e matou po o le a maua tuai ai lau Afioga i le Hero. Pei e sosoo atu ai le tulaga lea aua e taua, ua leva ona faatali le atunuu e uiga ia lea ua faataatia moliaga, ae le iloa po o ai lea e poloka, po o leoleo, po o le Minisita o Leoleo, ia po o le Loia Sili, po o le Palemia. Ia, o le a se finagalo o lau Afioga i le Hero o lo o faatali le atunuu? O le malie, aua ua tatou oo i le vaega, o le malie o mea nei. I tagata foi ia latou lagolago ia e pisa mai fafo. I. Mai, o la mo koiga loka le ala, la mo koiga loka le fasi o tagata lea o le ala. I. A lea ua fai atu, ana ua i ai se moliaga o le ala, a. I. E le faiga loka ua leai se moliaga. A, la mo kole mai molia le ala. A, a fai kere ko kala mo ko mai molia. Pe kau mai ko tagata ingi mai molia. I. E le mafai ona loka le ala ua leai se moliaga, ua le pa mea molia ai. A, a lea ua lua moliaga ia Laauli, ae le le ilokaga lava. Le ilokaga lava ke ofo. O le mea la lea foi tatou tuufesili ai foi tatou ia. O le a tonu le metotia lea, po o le a le mea le faatali le Ofisa o Leoleo. Pe i ai se mafuaaga tatau. A. E. E i ai se mafuaaga aua e, o lea tatou te iloa lelei lava mea nei. A. A molia loa le tagata, ua tau loa ona fai se fuafuaga i ai. A o le isi mea, o na ua molia ia, o na a fai loa se taimi i se tagata, o na ua molia ia le alii lea o, o ai foi le igoa o le faipule foi lea. A. Faipule a. I. Molia lena, molia ia, ia, ia tama lea o le leoleo o Lia, Lia ma, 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 ma vaega uma ia, o Sam ma latou uma na, o molia. A lea, le, ma kua ka uma ia tau e Laauli. A. Tagata uma i lea na tau e Laauli, lea na mai latou talanoa ma molimau ola ma latou nei. ma leoleo ia na ave i ai faatonuga. A lea le tagata le mastermind. Sa faapea o ia lea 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 talanoa mai luga lea na ou talanoa atu ai, o ia lea lea ua leva ona tatau ona pe afai, aua o ia lea ua so o le uiga o lau tala lea e fai atu, o tagata uma lava ia na faamatala mai e Laauli, o lea ua molia uma. Lea la na ave ai lau moliaga i ai ia ia, le tau mai o lou igoa i ana tala na ia e fai mai. A lea la ua le iloa po o fea ua fai i ai moliaga nei. Lea foi na molia e nai leoleo foi ia e toalua ma Molioo, o lea foi toe sau Molioo i inei. A lea e le i ai lava se tala mai le Ofisa o Leoleo po o le a le mea ua faatuai ai lea tulaga. A o le mea la lea ua tatou tilotilo atu nei i ai, lea na faasalalau mai nei i le vaiaso nei, le vaiaso na tea nei le tusi aisi lea e faasalalau nei, sole maoae lenei ituaiga mea alii. Tonu lava. I. O le tafefe alii. Tatau ona molia. Sao lelei. Ave, ave, o fai mai o le sailiga o le amiotonu ea po o le a ea. O le a ou te le o ma, lea na, sole ke maoae nei mea e fai nei tagata alii. I. O le sailiga o le amiotonu o le fai le faamasinoga. E le o le sue tupe. Ioe. I. Aua o le isi mea, o le a le mea e manao ai e aumai ni loia mai fafo pe afai o la e latou te iloa e sao latou. Pe afai o la e maua mautu latou. O le faamasinoga e le fai ni ni loia, e moi lava e tele le sao o loia, ae fai i le malosi o le evidence, le malosi o le molimau, ma le maumautu o molimau. Ia lea la ua feofeoai nei latou ma sue tupe i tua, a o la e loto lava Samuelu i o. Nana. I. Tele le mea nei, lea la ua tatau ona ave i le loia, ave i faamasinoga. Ae aua le mataga o le mea, o lea tasi lea vaega e talanoa i ai le loia i faamasino talu ai, o suegatupe ia e fai. Ia ua matua sue tupe lava tagata i nei mea. I. Sole a tupe le laiti tupe ia ma gau tagata alii. I. Sole amata i le 500 ea po o le 300. 300. 300, 500, 1000 agai i luga. O le kafefe sole. Ua suamalie le tupe. Oi. Ua... Ia, ke fai ina ke ave ko tupe i ai. I. Ua le gata e sumalie le tupe, ua sumalie foi le auvalea ia. A. Ia, a foi la. Ioe, ua ou te taua pea le auvale ia, a, leaga o le, o le mea lena lea ou te gaugau i ai, ia malamalama pea ia le mea lea, aua o lea ua tatou vaai nei, o lea ua sau le malaga a le HRPP, e omai uma le HRPP, e omai uma le HRPP. A o le malaga lea taufaavalea ma le malaga o lea ua sue tupe, lea ua sue tupe e tupe nai faiga o latou palota, ae faaupu mai lalo o le susuga i loia ma tulaga faapena. Hero o le matua pepelo o nei tagata. Lea ua tatou vaavaai i le taimi na malaga mai Laauli, toe faafoi ai i tua i le, le, le afina le, le mea foi lea le nofoa tamaitai, le 10%. Na matuai lauga lava Laauli i le, le, i le, ae sauga le mea, e sese mamao. O le mea la lea ou te fai atu nei i tagata nei, se i fesili ia Laauli, Fai e faafefea le 400 eka lea ma tupe ia lea e faalogo atu nei i fina faatalataloanoaga mai Tutuila. Se i fesili e Laauli pe, pe o fea, po o a ana faga ia ma mea na te te manao ai, aua lea e omai nei, se i fesili i ai. Aua o le mea lea e tupu nei ia Laauli, ua tatau lava ona ona lima i tua lenei tagata o Laauli Hero. Ia, ou te iloa, o le a sou finagalo, o fea mea lea e poloka mai ai le mea lea? Ua tuai ai ona, i. Ta te musu ai foi ia ona o au lea e aafia i le mataupu lenei. Ae lagona lava le faanoanoa pe a faapea i le faatinoina o galuega nei i le, ta te, i le Matagaluega o Leoleo. A. Ia, o lea ua talitonu au, ua tatau ona aumai se latou faamatalaga i le mataupu lenei. E le tatau ona taatia umi le mataupu lenei ia Laauli. E le tatau. A, ua tatau ona fai mai, a pe loka pe le loka, fai mai sao. Sao lelei. O le a le tulaga e i ai? E le tulaga faapea, o le a lona uiga la, a molia atu la nisi o matou, pe nisi o faipule e molia, aua toe loka. Aua toe moliaga i fafo, aua toe moliaga se i taakiekie pe faapea, se i vaavaai pe faapefea ona fai. Aua o le mea lena lea e tupu nei pe faapea o le tulaga ia. A o lea na molia atu nisi tama o Loau, a, a molia mai loka, loka atu. Na na avatu a le tali mai molia ma fai moliaga o si faipule faatulai i le faamasinoga. Ia, a o lea lava e faapea nei mea e tulai mai. Ia, e tatou matai la lenei faaiuga o lenei masina po o le a le mea aua lea na sa faapea le masina na tea nei e tatau ona molia ai ma Ia, a o lea foi e tuatalii mai lenei tulaga ia lea la ua tatou vaai nei i ai. O lea ua matua fai lava suegatupe a tagata i le mea lenei, e le itioa manao e tolo le faamasinoga. Tele mafuaaga manao e tolo. A o lea la o le suegatupe lava le mea lea e fai. Suegatupe lava le mea lea e fai, aua o la ua latou iloa, e matua le malo lava latou i se mea. Le malo. A o le mea la lea e tulai mai i nai tagata, aua o lea e pei e pei lava o le mea lea e tasi lea mataupu lea upu lea faaleaga ai pea matou ma si toeaina ma au ma tatou. Ma au ma faapea o le matou fetagofi la ua valea o le atunuu. E faamalulu atu lava ma faamalie atu ia Samoa. E alu atu sao lava matou tala i tagata e tatau ona ave i ai matou tala. E le o faalauaiteleina fua faamatalaga i le paia ma le mamalu o Samoa. Malie lava. Aua e le faapea e lau mai e oe le fasioti e tagata o au ma lana oi o au, a, maua ma le toeaina mea nei, ae matou nofonofo, ae matou faafetai ia, leai. E matou te lau atu le tou faavalevalea. Malie lava. A, aua e lua ituaiga tagata Toleafoa ma Inu'u. Mo'i lelei. O nei tagata, e i ai tagata vaivai. A, e vaivai foi lele i le uiga o lau tala pei foi o au. Ou te le iloa ni mea faafomai. Mo'i. A, ou te le iloa ni mea faainisinia vaalele. Ou te le tautala la i mea na, leaga e le oo i ai lou malamalama. A talanoa loa i mea tau faafomai ma inisinia vaalele, e valea la le ala i mea na e le oo i lou malamalama i ai. A, Mo'i. A vaivai. A, e i ai le taimi malamalama ai. A, o nai tatou tagata la, a fai atu nei o lea ua gaoi e Tuilaepa ia, lea ua faatau fanua i Saina, ma fai ana teugatupe i fea, ma faatau lona fale i fea ma fea ma fea. E i ai nai tagata e talitonu i ai. A, ona le, e le, e le, foi le, le o au i ai le malamalama. A, ae uma loa ua malamalama, faamalamalama e tatou, malamalama nai tagata, la ua toe, a, malamalama, fiafia, ua sao. A, mea na tau tagata foi lele. A o le mea o le tagata la valea, e fiu e faamalamalama. Leaga e te iloa e sao, le sao le mea lea ua tau atua, ae talitonu lava i ai. O le ala le tauga o le tagata lenei. E i ai la le saka vaivai, tagata vaivai valea la. A, ua faatasi ai ma le loto leaga. Ma le loto leaga. O ala lea ua fai i ai. Ia, se vaai ai fai mai fale o si toeaina i fea ma fea. Ia, a lea la ku Niu Sila e nofo i le fale rent, a o i Ausetalia e nofo i le hotel. A o le Amerika leai se fale. Tasi lava lona fale lea e i ai. Leai ni fanua faatau ma mea faapena. O le mea la, o nei tatou tagata la ia lea e le i oo i le malamalama foi i mea loloto o le, a, lea e faavalea pea e tagata nei. A, lea la e faaaoga le malamalama, sina ma'i malamalama o le aualii ia lea i le FAST, a, e faavalea ai nai tatou tagata ia. A, faapogisa ai nai tatou tagata. Lea la e tau talanoa atu ai. Ae le faamalulu atu, leai, e leai se mea leaga fuafua lea lau se valea o se isi. Leai. Se vagana tagata ua nofo lau mai le fai mai upu leaga ia Leala ma faaleaga mai Leala, ia ona ou laua loa lea lou valea, aua e sao au. Ioe. Ua le fiafia outou e fai mai upu leaga ia te au ma lou aiga e lau le tou valea. Mo'i lelei Hero. E sao le tamaiti, sao le tamaiti o le matou nuu, e le valea, e matua faavalevalea lava. E pupula mai maka e valea uma le lua. E leaga ua pei ua tatou fefefe e fai tala sao. Ioe. Ona le fai mai ua lau atu le valea ma le a, e fai fai mea. O ke ua ni ni valea, te pei foi le mea lea na lau ai si toeaina faapea o le kakaa. E tasi le kaka na ave le kala toeaina, ui masina lupi, masina mua. Sione Matauaina, na, Sione Matauaina. Sione, kaka Sione usi. O le kaka kou nga lenga fai kala sa wang kore. Aure ka ka i fafo mo ko mea nga. E sa le mea ku e pa pa ku silafia. Nga sa mo i lunga o lou couch. A. E le gata. Lou foa fia ola ia ia oru. A le gata ia. A le sa laku fai langa kore a foa i o le matou. A. Ia a lea la e taofia lana kore foa. Se kemi ia ona fofoga atu lea o le iuga o le na mataupu. Ia a lea e taofia lana kore a foa ua nofo nei ma fai leaga le tagata pepelo. Ia, pei o le tulaga, ioe, i le susuga ia Manioka. O lea la e, o le matua faaletonuga o le tagata. Ia, a o lea e i ai le talaaga atoa ai nuu, faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le alii faipule, le hero o le tatou polokalame, ia, mo le avanoa foi i lenei afiafi. Ua manaia foi le tatou talanoa e saga faamanatu pea ma faapupula ma faamanino le mamalu o le atunuu i lana faafogafoga. Ia, pepelo ia e pepelogia ai e le faigamalo o lo o tulai mai nei le mamalu o le atunuu, aemaise lava i le pili tau faaofi lea e finau ai nei. Manaia lava lau saunoaga ua faamalamalama atili faapena foi le Afioga i le Polofesa i le aso ananafi, fesoasoani mai foi a ua le talitonu foi i lau Afioga ma le Taitai Sili, ia a o lea e i ai le Polofesa o le tofa manino, ia a o le fomai foi o tamaoaiga na te faamaonia le ogaoga o nei foi pili tau faaofi lea e aumai. Na ou manatua lava lea, ai ua galo ia Toleafoa lana tala na ma talatalanoa ai foi i le isi aso e uiga lava i le tau faasese i pili nei. O pili lava nei lea na na tele na sese ai le mamalu o le atunuu ia te outou. O le pili foi lava lea lea ua toe faaofi atu nei latou te aveesea le vaega lea lea e tulai mai nei. Ou te masalo ua galo ia Toleafoa lana faamatalaga lea na manaia na malie na ou ata ai. Ia ae ui i lea, ia, e le Po pea se nuu. O le mea sili lava ua malamalama tagata uma, e le i faia e Tuilaepa ma le HRPP se mea na o Tuilaepa ma le HRPP na faia le Tulafono ina ia manuia uma ai tagata uma o le tatou atunuu o Samoa. Aemaise foi e i ai nai aiga ua Ua le toe oo lava i o latou foi tofi, ia ona o faaiuga o faamasinoga, a ua maua foi se avanoa e toe tapena ai foi ma toe avatu ni a latou talosaga. Ia pei lava la o le aiga lea a matou lea ou te tautala soo ai lau Afioga i le Hero. O le matou aiga moni lava si aiga. Ae na o atu e tuli atu le faamasinoga ua pa le pau o le latou taavale i le auala, e taunuu atu ua taape le faamasinoga. Ua i ai loa ma le faaiuga a le faamasinoga, e le, e le toe taua le aiga lea, e le au le aiga lea, e le, e le o se vaega o le matou aiga le aiga lea. E oo mai lava i le taimi lenei, ia o lo o taumafai lava le matou aiga ia toe aumai si matou au aiga lea. Afai foi o faalogologo mai, le iloa po ua faaulu se latou tagi i le mau tagi ia e ta te faalogologo atu ai nei. Ae faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le sui usufono. Maua pea lou onosai, maua lou malosi. Talitonu lava foi e te malosi lava, leaga lea e te lua feoai ma le Atua ma e faamoemoe i le Atua i taimi uma e oo mai ai taimi faigata. E kukusa lelei lava tāua, oo foi o lou faalogata foi ia ma ma pei e tiaa foi laka loto, ae ta te malosi lava pe a ta faalagolago foi i le i le Atua ma le Agaga Paia. Ia aua e le o ni tagata faa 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 foi faapepe i le lagi, o tagata finau. Ae finau la i le mea lelei pei o lau Afioga i le Hero. Manuia faiga malologa o lenei po Hero. Tuai mai foi le aso le aso 4 o Oketopa tatou te mafuta ai. Alofa atu foi i le faletua ma le aiga alii. Manuia lena vaiaso i ona fuafuaga fai. Ia avatu le avanoa e te faasoifua mai ai le mamalu o le atunuu ma tatou taumavae ai Hero. Faafetai i lau Afioga i le tausala mo le tatou, e le tau faafetaia foi le avanoa. Ia ae faafetai tele lava i le tatou mafutaga i lea vaiaso ma lea vaiaso. O le mea lava lea ua toe fia faamamafa i lenei afiafi i le tatou atunuu ma le faafofoga mai, o au nei lea o le a 20 tausaga i le Palemene. Malie la. Ia, o le tama taitai ua ova i le 40 tausaga, tagata pito umi lea. Ia faasolo aua pito umi lava lena pito Fiame. E uma loa Fiame Lauofo loa. A, Lauofo la lea pe na o le lua ma tasi, lua tausaga sili atu ia matou, na solo lea matou ia e pito i ai. O au o Sala, a, ia o ia Sala, ia o le pito la i o Laauli ma Olo. Pau nga matou ia, a, lau vaega ia sinia ia i totonu. O le uiga la o lau faamatalaga, Tulafono ia e talatalanoaina i le taimi lenei lea ua toe lotea. Malie la. E le i faa, o fia sefulu tausaga o tausi e matou matou aiga ma tautua Samoa. Tuilaepa lea ua 40 tausaga tautua le atunuu lenei. O lona uiga ea o le manatu o tagata nei, a, matou te faia ni Tulafono e afaina ai le siosiomaga o Samoa, aemaise ana measina ma ona fanua. A o le fesili lava lena e fesili muamua ai. A, o le a lo latou manatu? Ia, e fia ia, ia nuu ma aiga ia e sao ai ia le afioga ia, ia Tuilaepa. Suafa Neioti, Suafa Aiono, a. O faasaosao i aiga, fanua ma nuu. E leai la se mea o aiga ma nuu nei o afaina po o pisa i ni fanua ma ni mea. Matou, ua ou valu ou matai. O le uiga la lena o le faamatalaga. A lea ua matou nonofo ai nei e tausi mea a tatou aiga ma tatou nuu ma le atunuu. E leai se agaga e tasi, la e silasila le Atua, na o le faipule e fia oti vave, e sau e fai se Tulafono faaleaga ai le Malo ma afaina ai measina a le atunuu lenei. Na o le faipule e le fefe ma le matau i le Atua, na te faia ni mea faapea. O le mea la lena lea e matuai lilivau ai matou loto i tagata nei ma latou mea e fai mai. O pei o latou e manao e pele ia latou Samoa, ae faapefea matou? A na faapea la e pele ia latou Samoa, faamautu le faamasinoga lea. Faamautu le faamasinoga lea ma faatulaga, faamautu ia tolu faamasinoga, ia mautu measina a Samoa. Ave le aiatatau lea i alii ma faipule, e fesoasoani i pulega a alii ma faipule, o lea e malu ma manuia ai Samoa. Pe afai o le mea lea. Ia, ae ui i lea, ia, e sau aso. Mea faafetai. Aunuu, matou te le solomuli leaga o le aso lenei sa lauga le feau faatuatua. Ia, i Aposetolo, Paulo, Peteru ma latou na oti faamatulo. Kipilua, se i tulou, ae le mafai ona o ese ma le faatuatua ma le mea moni. O mea foi ai tatou. E leai se mea e fefe ai tatou se mea tasi. Pe solomuli e le mea lea. E leai. Leaga o lea tatou te talitonu mai, tatou te faamoemoe i le Atua. Leaga o isi tagata na o le pepese i le Atua, ae mamao lava o latou loto. Ioe. Ioe. Ia, na, o la e silasila mai le Atua i mea uma. E momoli atu ai le faafetai tele lava ia i latou o lo o tatalo ma tapuai aua le taumafaiga a le HRPP. Ma o lea matou te vaavaai, nofo ma vaavaai i le tulaga lea ua i ai. I totonu o le atunuu lenei, matou te le fai atu se tala. O la lava ua toe talanoa ma talitonu le atunuu lenei i le mea ua i ai le atunuu lenei. La ua toe talanoa latou. Ioe, e tatou vaavaai. Aua na o tala taufaasese ma tala taufaaleaga lea e avatu i fafo. Ioe. La e taumafai ia e faatele faapea, tagata ua le toe i ai se HRPP. Leai. Leaga o le fatu. O le fatu lea na toto. Na ona luluina ae le mafai. Na le atili ai ona malosi. O atili ona toe mauaa. Fatu lea. Leaga e moni ma faamaoni le alofa ia Samoa. Aisea? A le fua mai galuega. Lea ua fua galuega ma mea lelei e fai. A o le a le mea lea e fua mai? Ia ka Ia. Fua mai le kalapepelo. Ia, o le Aso Toonai nei, ia, manatua foi o le aso lea, o le Aso Pogisa, e faamanatu pea i tausaga uma. Talitonu pei ona saunoa le Tama Taitai, ia lea e faamanatu i le aso nei, le Aso Toonai. Leaga o le Aso Fa, o le Aso Lima e pau le Aso Sa. Ia, e fai foi si matou lotu faafetai ma manatua o le aso nei, ina ia tuu i le Atua aua, aua ne i toe tupu i totonu o Samoa le aso lea, na matou faalala i fafo, faalala i fafo, lalo le ulu ma puipuia mai e leoleo ma ua pei e Samoa o se atunuu le faavaea ma se atunuu. Ia, ae ui i lea, lea la e i ai le aso faamanatu lea, le aso 15 le aso Toonai nei, le vaiaso nei, ia lea matou te mafuta ai, le aso Toonai le aso 14, ia ma faafetai i le Atua i lea faamoemoe. Ia ma tapena ai loa e tatau ona maua atu i le vaiaso nei, i le faaiuga e uma le vaiaso nei, le aofai atoa le malaga e o atu. Faafetai. O le taimi nei e te le o i ai lava se faipule e o faapea e le alu atu. Ae se i tatou, o lea e taumafai faamautu i le vaiaso nei, ia o lea foi matou te tapena atu e faafaigofie foi le tou galuega. Ia ona o le tulaga lea e i ai i le tapenaga ma le faatali mai, ia tatou tuu ai i le Atua le faamoemoe, faamalo le faamalolosi ia te outou, ia ma le tatou mafutaga i ina, ia tatou taupuleola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faamoemoega uma o lenei vaiaso i faiva ma tiute, ia faamanuia le Atua i muaau muliau mea uma tatou te faia, ia faamanuia tele lava le faafofogaaga mai lenei po mai lava i tama ma tina matutua, aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma tupu ma tamalii o tatou maua mai le tatou faatalanoaga. Ia momoli atu alofaaga ma faamanuia le Atua i lenei po ma lenei vaiaso. Soifua ia. Soifua ia Hero. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei po ma lenei foi aso. Momoli atu ai le faafetai tele lava ia te outou le mafuta mai. Toe faamanatu atu foi le fonotaga a le afioaga o le Pea, a le afioaga o Lepa, ia fesootai ia le Afioga ia Tauaeletoa Pelepesite, ia po o le afioga foi, po o le susuga i le faafeagaiga ia Tuilaepa Sagale, ia Sagale Tuilaepa i le telefoni 0422 3155, 0422 3155, ia po o le 9628 67 61, 9628 6761 mo nisi faamatalaga, aemaise foi le Ia, ae ou te talitonu o le tatou polokalame lena lenei po. Faafetai i le api o Foliga faapea foi le YouTube, tusi faaaloalo mai, aemaise foi o outou finagalo faaalia i lenei po. Faamanuia le Atua. O e o lo o faigaluega timu auvaa Tito, ia manuia galuega o lenei aso, aemaise i latou o e o lo o galulue i lenei afiafi. Ia manuia foi faiga malologa Samoa i lenei po. Tala maua se malologa lelei, tatou taufai maua se aso fofou a taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua ma Lana puipuiga. Faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. E o te le fatukua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se uala e le i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali ou puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei taupipi alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le Fai a malie se i toe seu silasila Le hei tapipi e tautai lo tatou sa Le hei tapipi Alo ia i o faiva Ia faatamali'i ua e masani ai lava Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua O le a upega na e te tau ai o le taua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i ua e masani ai lava Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua O le a upega na e te tau ai o le taua.